Dewch efo ni i'r Ffair Aeaf rwan ar S4C sy'n cynnwys sylwebaeth Saesneg ar y botwm coch. English language commentary is available throughout this programme. Just press the red button if you're watching us on Sky Plus, Freeview or Virgin Media. And if you have a TiVo or Sky Q box, access settings and use the audio selection option. Any problems? Please contact our viewers hotline. Draw ni'n fyw felly at y criw yn Llanelwedd. Ydan wir, dan ni nôl ar faes y sioe yn Llanelwedd a dan ni ar dan I ddechrau'r cystadlu. Bore da, croeso cynnes iawn I chi gyd ato ni. Dyma'r digwyddiad fel y gwyddoch chi yn dda sy'n deitha ni fod yn adolyg yn agosau a da ni'n barod am ddeuddydd o ffair rwan a gobeithio cawn ni'ch cwmni chi gyd yma ar S4C. Sir Gaernarfon ydy'r sir nawdd eleni a dyma'r digwyddiad sy'n dod â'i teyrnasiad nhw wrth y lliw I ben a dwi'n siŵr fod John Owen, y llywydd a'i dîm yn benderfynol o gau pen y mwdl mewn steil. Mi gawson nhw ddechrau ardderchog neithiwr yn y gwasanaeth Carola ynghylch y gwartheg ac mi gawn ni flas rwan ar un o'r Carola draw yn Ninas Dafydd Frenin. Pobl Arfon, Dwyfor a Chonwy yn falch iawn o fod yn ôl yma yn Llanelwedd ar faes y sioe, achos mae gennyn nhw fel yn tîm ni le cynnes iawn yn calonna i'r Ffair Aeaf ac mae'n tîm ni yn barod amdano chi. Dyma nhw, mae fel calendar advent yn dydi pa ddrws agoron ni gynta. Ifan Jones Evans dwi'n meddwl ynghylch y gwartheg, bore da I ti? Bore da ni a croeso i'r drws le mae'r danteithion Melissa oll a gweud y gwir yma yn y cylch gwartheg a mae yna wledd o'n blaenau ni. Mae'r fridiau cyfandirol wrth gwrs yn mynd I sereni fel maen nhw bob blwyddyn yma yn y Ffair Aeaf, ond wrth gwrs y fridiau cynhenid, y gwartheg dion a'r heffrod dion Cymreig bydd yn y cylch peth cyntaf bore yma, ond mae yna gystadlu da I ddod drwy'r dydd wrth gwrs ar safon gorau yma yn y ffair bob blwyddyn. Diolch Ifan, o'r goran wen o glis I glis hefyd yma Meinir Hywels yng nghanol y defaid. Bore da I ti? Bore da ni bore cynta'r ffair. Ac I mi yn bersonol, be mae hwnna'n olygu? Bod paratoiadau'r Nadolig nawr yn gallu dechrau'n swyddogol. Mae yna gyffro rwyl ar hyd y lled y maes. Ac mae ddigon o gyffro fan hyn hefyd heddi yn y lled hefyd, lle bydda I ar gyfer y deuddydd. Mae rhyw 450 o beiri wedi ymgeisio I gystadlu ac mae'r lle dan I sag, dim lle ymragor o oen yma. Mae'r cota gwyn yn sgleinio, mae'r defed yn sgleinio a'r arddangoswyr a'r beirniad yn barod amdani. Ardderchog ydy, mae pawb yn barod amdani. Be fydd hanes Eiron Pyw oedd o'n dringo polion yn yr haf? Dipyn o action man. Be ti'n neud heddiw Eiron? Os a ddim dringo heddiw ni, yn sicr, ond mae ddigon o grwydro'n digwydd. Mae'r ffair mae fel sa'n tyfu, mae'r ceffylau gwedd di cyrraedd y Ffair Aeaf. Mae yna helgwn ma'n rhywle, mae'r ffermwyr ifanc yn brysur iawn. Ond fyddai'n mynd i'r shed foch am dipyn heddiw, fyd, achos dwi wedi clywed sy'n brydion. Bod yna gystadluedd newydd go arbennig yma heddiw, felly mae'n un gyffroes iawn. Gwni weld beth I gwyddu.
Ie, mi fyddwn ni'n glistiag yn llygad i gyd. A chi wedi clywed am driawd y buarth? Wel, mae yna 3 yn cadw golwg ar y cyfan ynghylch y ceffylau hefyd. Diolch yn iddi bore dawd. Helen, David a Hannah. Bore da, oedden ni'n fwmw yn fe me ac yn gwac. Pwy o pwy, sa'n siŵr. Ond braf iawn cael Hannah Pa gyda ni hefyd, achos wyt ti'n mynd i fod yn ei chanol hi'n dwyt ti. Ydw, fi fydd y cynta i gallu longyfarch yn enillwyr, a braint yw cael bod yma yn y Ffair Aeaf gyda chi'ch dwy. Gwych, braint i gael di hefyd. A David, mae hon yn agos at y galon di'n dwi'n Ffair Aeaf. Ond di, wedi holli fewn i dyddiadur, ac dyn ni yma'n cael darganfod ser y dyfodol, sy'n hyfryd. Gwych, diolch i ti, felly oedden ni'n barod. Pawb yn barod felly, ac wrth gwrs mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael ar yn rhaglenni ni. Diolch i Gareth Roberts ar tîm. Yes, English language commentary is available on Sky Plus, Freeview and Virgin Media. Just press the red button. If you have a TiVo or Sky Q box, go into settings and use the audio selection option. Well, it's great to be back at the Winter Ffair. This is where it all happens as far as the English language commentary is concerned. Don't forget, we're providing this service between 10 in the morning and 4 in the afternoon today and tomorrow. And if you're experiencing any problems whatsoever, then contact the S4C Viewers Hotline. The number's on the screen. It's also available on our website, and they are there to help you. Ie, dyna'n tîm ni yn y golwg yma ar S4C, ond wrth gwrs mae yna dîm arall gefn llwyfan fel petai sy'n sicrhau fod y cyfan yn mynd yn llyfn, yr olwyn yn troi o funud i funud, o awr i awr. Ond eleni mae yna un aelod o'n tîm ni ar goll, John Markham, sydd wedi arwain y criw sain ers 20 mlynedd a mwy yn y Ffair Aeaf, yn y sioe yn yr haf a holl ddigwyddiadau byw S4C. Da ni'n gweld i isio fo yn fawr, dio ddim wedi bod yn dda. Maen nhw'n deitha i, dy fod ti John yn gwylio ni, gobeithio wir fod hynny yn wir, yn cadw llygad arno ni fel y dyla ti yn wir. Da ni'n anfon yn cariad i gyd yn dymuno'n dda i ti ac yn dymuno gwellhad buan iawn i ti, John. Wel, yn blaena rwan ta, efo'r tywyd, yna un o gwestiynau cyntaf pawb pan maen nhw'n gyrraedd maes y sioe yma yn Llanelwedd. Mae'r un fath efo'r Ffair Aeaf hefyd. Felly beth ydy rhagolygon y tywyd? Mi gawn ni'r atebion i gyd rwan gan Branwen Gwyn. Helo na, bore da iawn i chi. Wel, mi fuodd hi yn bwrw yma yn Llanelwedd dros nos neithiwr a ben bore yma, ond mae'r glaw wedi peidio erbyn hyn ac mae'n argoeli i fod yn sych yma am weddill y diwrnod. Be fedrwn ni ddisgwyl weddill Cymru yn ystod y dydd felly? Wel, mi fydd na rei cawodydd mewn ardaloedd gorllewinol, ond yn gyffredinol cymysgedd o gymylau gwasgaredig ac ambell gip ar yr heulwen hefyd. Y tymeredd ar uchan 1 radd a 10, y gwynt yna yn chwythu'n ddigon main o gyfeiriad y gogledd. Mi fydd heno wedyn yn dechrau efo cymylau a chawodydd o gyfeiriad y gogledd. Y cawodydd yma yn gallu bod yn drwm ar brydia. Ond yna wrth i'r noson fynd yn ei blaen, mi fydd yr awyr yn clirio. Y tymheredd ar is yn rhyw 1 gradd Celsius. Y gwynt yna'n parhau chwythu'n ddigon ffres o gyfeiriad y gogledd hefyd. Yna bore fori yn dechrau efo ambell gawod unwaith yn rhagor yn yr ardaloedd gorllewinol, ond weddill y wlad weld diwrnod sych, braf a heulog prin yn gwmwl yn yr awyr. Y tymheredd ar uchan 10 Celsius, y gwynt na ychydig yn ysgafnach na heddiw. Na'r cyfan gen i am y tro, fyddai nôl efo'r diweddarau i chi nes mlaen. Wel, mae'r tywydd yma yn berffaith i grwydro maes y Ffair Aeaf a yna ddeuddydd llawn dyn dop o'n blaena ni o gystadlu a dathlu a chymdeithasu, blasu a dipyn o siop adolyg hefyd, ia, beth ydych chi'n dweud? Ond da ni'n mynd i ddechrau'n taith ni bore yma ynghylch y gwartheg efo Ifan. Wel, croeso ato ni yma i gylch y gwartheg ac dosbarth cyntaf yn Ffair Aeaf 2025 yw'r heffrod duon Cymreig a dwi'n cael cwmni Aled Roberts o fferm Garnedd Fowr, Geirwen Sir Fôn. Aled, bore da. Bore da. Mae'n braf bod nôl yma boes ar maes y sioe yn Llanelwedd ar gyfer y ffair. Buan iawn mynd o rownd da. Yndi fe. A brafiach byth gweld y gwartheg yma nawr, y dosbarth cyntaf yn cychwyn fan hyn, yr heffrod duon. A tair heffer o safon uchel gyda ni fan hyn. Oes, mae yna safon dda ofnadwy yma. Dwi wedi bod rownd y leins bore yma'n busnesu. Do fe wir. Gweld beth sy'n o gwmpas yna. Dim byd gyda tîm bersonol yn y ffair eleni, ond yma'n helpu dwi'n deall, wyt? Na, dim byd leni, ond eisiau dan o stai lo fori. Da iawn wir. Pob hwyl i ti gyda hynny, Aled. Ond yn ôl at y dosbarth cyntaf, mae defel wedi si tair heffer ddi Gymraeg gyda ni. Ac i ni'n gweld rhif 3 fan hyn nawr, teulu Williams, wrth gwrs o gwm tir mynach, Deo wrth i'n arwen mynach Gwenfair yn 90 yn pwyso bron iawn i 60 kilo ac yn heffer daclus iawn, Aled. Yndi, mae'n bwysau da am warthegyn du, yn wedig heffar.
Fel da chi'n gweld, mae'r bryd gwartheg ddiwrnod Cymreig wedi altro'n ofnadwy dros y blynyddoedd, wedi dechrau mynd yn fwy modern, magu dipyn bach o chwatar ôl, lly. Ac yn hyffer drwsiadus iawn, ac ni'n gweld Hugh yn y canol wedyn, Hugh Jones. Dyna hi, Hugh yn wyneb cyfarwydd yn y sioe haf, ac yma yn y Ffair Aeaf. Mae hon yn glamp o hyffer wedyn, mae yna gig fyna, does? Oes, mae yna gig da, eitha lle da ni hefyd chwarae teg, a mae Hugh yn gefnogwr da ar y sioe yma. Ydy. Hugh wedi cael pelen fyna. Ond mae fe'n oreit, ydy, mae fe'n iawn. A wedyn, ni'n gweld ar y pen pella wedyn, hyffer Elgan a Siwan Evans, Elgan Tinant o dal y bont. A mae hon yn glamp o hyffer fyd. Dwi yn lwco hon yn fawr iawn. Mae yna hyd dau ddifyd yn does ar llinell top na ar hyd y cefn. Oes, mae'r safon yn wych yma, fel mae pethau mynd yn ei blaenau dros y blynyddoedd dwytha, mae gwartheg wedi altro'n ofnadwy. Ac yn beirniadu mae Mr Mike Rowlands, eto yn ŵr profiadol, wedi bod yn cystadlu yma yn y Ffair Aeaf ers blynyddoedd lawer o fferm Dol Wen ym Mhywys. Fydd Mike yn chwilio am dipyn o gig a pŵer yn bydd. Bydd. Mynd yn ôl at gwartheg, mae di'n anos dros y blynyddoedd wastad efo cic da yn nhw a stylish. A dyna ni Mike yn mynd o gwmpas i waith ac dosbarth da iawn fan hyn ar ddechrau'r Ffair Aeaf. Tair hyffer Gymraeg o safon uchel iawn yma o flaen y beirniad. Ac edrychwn ni mlaen i weld le mae'r garden goch na mynd yn y man. Aled am y tro, diolch yn fawr i ti. Diolch.
Dyma ni, mae yn swyddogol. Mae cystadlaethau cynta yma yn y cylch ceffylau yn 2025 yn y Ffair Aeaf wedi dechrau. Ac ni'n dechrau gyda y ceffylau am merlod lliw. Wrth yn ochr i, fyddai fel hyn wrth o fe drwy gydol y ddeuddydd yma yn hongian ar bob gair sydd ti wedi hefyd. Wel, dosbarth prysur i ddechrau'r cystadlu heddiw, y ceffylau merlod lliw, ac yn glamp o ddosbarth i fod yn deg. So mae rhyw 4-15 yn cystadlu ac mae yna pob math o teipiau yma'n cystadlu. Ti'n gallu gweld, achos i ni'n gweld yr Shetland, ydyn ni, yng nghanol gwahanol ebolion ac ebolesi ag adferch yma. Oes, dyn ni'n gweld teipiau mwy o trwm, dyn ni'n gweld ar y sgrin yma ni rhai mwy o traddodiadol fydd yn deud, fatha'r antebygach ac yn cael dylamwg yn yr hen gypsy cobs. Hefyd mae yna rhai mwy o athletedd, a hyd yn oed miniature bach. Rwy'n miniature Shetland bach yn cystadlu yn y dosbarth yma hefyd. A pined bod ti yn y byd yma, neu mond wedi dod o ran diddordeb a chwilfrydedd, mae'n olygfa, mae'n wleddu'r llygad yn ogystal â'r rheini sydd yn deall i pethau? Yndi, achos maen nhw mor atyniadol, maen nhw mor del fatha'r lliwiau gwahanol. Wrth gwrs, mae yna y lliwiau gwahanol be maen nhw'n galw'r ysgwbold, y piebold, a hyd yn oed y lemon and white, lliw bach o wahanol bach yn ysgafnach. A mae pob un o'r rhain yn deilwng i gystadlu, a dio ddim yn rhan o taip y lliw sydd yn dynodi'r ar adran yma. I ni newydd weld yn y coch beirniad y gystadleuaeth yma, Emma Burrow. Dyma hi. Wedi dechrau ar ei gwaith yn barod. Emma Burrow yn brofiadol iawn, yn un sy'n gweithio yn hynod galed yn cynhyrchu ceffylau, a wedi cael gryn dipyn o lwyddiant dros y blynyddau. O Carlisle, Cumbria, yn gogledd Lloegr yn wreiddiol, ac mae wedi priodi i Gwr John erbyn hyn, ac yn byw efo cwn, misty, a ffog a peg. Ac wyt ti'n credu fydd hi'n hwylo am yr ceffyl sydd yn dal i llygad hi yn syth bin? Yn aml iawn i ni'n clywed yr quality drychwch arna i. Wel ie, a mae hynna'n bwysig. Os ydych chi'n beirniadu gwartheg neu debyg, mae rhai bod o'n dal llygad yn syth. Ac mae'n anodd i ddisgrifio neu roi eich bys arno fo, ond os ydych chi'n gweld, ydych chi'n gwybod. Y dosbarth yma i'r ebolesi, yr ebolion a'r adferch, wedi cael ei geni yn 2025. Wel ie, wrth gwrs, wedi cael ei eni yn y flwyddyn yma, ac dyn ni'n gweld fydd y dosbarth ar ôl hyn i'r rhai blwyddi rhai gethu eni llynedd. A dyna ni'r Shetland bach, o'n i'n cyfeirio at y gynnau. Wel, wedi dynnu fewn yn yr ail safle ar hyn o bryd. Neu mae'n debyg bod bob un bod nhw wedi cael ei dynnu fewn mewn wirionedd, mewn unrhyw drefn. Lly, braf gweld y cystadlu wedi dechrau yma yn llewyrchus iawn ar ddiwrnod cynta'r Ffair Aeaf a digon o waith o flaen y beirniad Emma Burrow. Mwyn gwylio holl gyffro'r Ffair Aeaf, ewch i'r wefan s4c.com/Ffair Aeaf, and English language commentary is also available. Mae yna glipio'r cystadlu i chi wylio ar alw a'r cyfan ar gael yn fyd-eang. A chofiwch y gystadleuaeth i ennill taled gwerth campyns yn eich siop fferm leol. Ewch amdani. Yn tanio'r cystadlu ni ar gyfer Ffair Aeaf 2025 yma ynghylch y defed yma adran y Croesfrydau. A bobl bach, dwi mewn cwmni da bore yma. Y ddau dderyn o Sir Benfro, y ddau Rhys mae'n digwydd, yma. Rhys Collet a Rhys Evans. Sa'n gwybod faint ohonoch chi welo Steddfod y Ffermwyr Ifanc yr wythnos diwetha, wel dyma chi ddau oedd yn syrenu yn sicr. A social media yn enwedig y cyfryngau cymdeithasol, Rhys. Ie, ni wedi gwneud argraff falle. Dwi'n meddwl gaethon ni biti, dros 50,000 trofod o views yn popeth so far. Pwy sy'n gwybod falle i ddim fwy, gobeithio ni. A ti wedi bod ei tipyn ar y cyfryngau cymdeithasol dros y blynydde, ond nawr mae ti partner yn crime newydd. Wel, mae hwn wedi dechrau tago long, os yw'n Dilyn ni gwrte dwi. O chi'n afr y chlydd ys blynyddoedd maith?
Lawer hir o deni. Dwi'n meddwl, 17 mlynedd nawr lenni, dwi'n meddwl ni, so lawer o hir. A fi'n abod hwn eitha Dafydd, ych mae wedi bod yn helpu ni gyda'r siadog. Drian arno chi. Dwi'n lwcus o hwnna yma, reit? Ond yma nawr, yn y cylch, mae da ni wyn sydd wedi cael ei croesi, y ddafad fynydd Gymreig, neu'r penfrith wedi cael ei chroesi wedyn gyda'r wyn, neu chwrdd cyfandirol. Ond maen nhw gyd, y rai sydd ar ôl yn y cylch, yn ddi neu'n ddi a gwyn. Wel, nhw'n joio Dutch, so maen nhw'n rhywbeth tebyg ar un i, ti di feddwl? Wel, fi'n gwybod Rhys o brofiad, fi'n gwybod bod dallu defed gytre o bob lliw a llyd, so wyt ti'n edrych am ti'n teimlo'n gyftrefol iawn yn y cylch ar yn o bryd, mae'n siŵr. Wel, mae fel ffoli ffarm, gyda ond ddim cweith y safon hwn da fi. Ond, ni'n gallu gweld bod dylanwad yr Dutch smotiog o'r iseldiroedd a bridiau tebyg, mae'r dylanwad yn grif yn un nawr, yn dweud, i gael y lliw yma, yn dweud. Oedden ni amlwg yn dyn nhw, a mae'n gallu gweld mae siap yr Dutch, mae'n dod trwyddo'n dda mas o ddafad Welsh'n. A rwy'n mynd dangos mae dyfodol i groesi pethau cyfandiroedd a treol pethau newydd, mae'n fryd weddol, newydd o wlad hon, really. Ond mae'r ddafad y fynydd Gymreig a'r penfrith, mae nhw'n fridiau pwysig iawn ar y mynyddoedd ni yn dywed nhw, Rhys? Di ma nhw, wel, mae'n rhywbeth sy'n gallu para trwy unrhyw amodau, chi'n modd, mae lot o'r bridiau continental ma, bydden nhw ddim yn copo un hinsawdd ni, chi'n modd? Mae'n reswm a phwrpas i bob dafad yn dweud ar bryd gwahanol. Wes, ma fe. Mae'n gallu bod yn ofnadw ar y mynyddoedd ar y degau. Fi siŵr eitha gwael awr gyda chi yn dweud, oedd e gyda'r holl eira? Wel, dwi'n o'r golwg am sawl diwrnod dwi'n ofni. Ond dwi'n eitha lwcus safio ni lliwchau, ond sei wedi dweud i gwynt, sei wedi bod yn eitha diflas. Mae'n eitha lwcus, dwi'n agosach i'r môr na'r mini, so wedi'n safio lot o'no yn iawn. Ond so ni wedi gweld eira tebyg ers blynyddoedd yn ni? Na, dyn, sa'n gyrru bod ni. Wel, dim bod fi'n cofio nhw, ond sai am weld y to chwaith i wedi gwisgo chi. Ond y defed yn iawn a gwartheg? O, nhw'n iawn, ond diwn gyn tachlu'n amser cwfa cadw seilage mas ydw. Lot fwy o waith yn diwedd. Ond mae bywyd y ffarmwr yn ddibynnol iawn ar y tywydd? Mae'n dwff iawn. Y drwbl i ni'n cael y bwys y môr, rai o'r gwynt i ni'n dalai yn wath. Os oes unrhyw beth yn dod, ni'n cael ei full pelt, so mae'n wath na'r eira i ni bron a fod. I ni ddibynnol iawn a rhywbeth i ni ffili reoli o gwbl. Ydy. Ond os nawn ni edrych nawr ar hyd y cylch, ni'n gweld bod y beirniad yn mynd trwy i bethau eitha cyflym fan hyn nawr. Mae'n rhoi tynnu rhyw rhestr fer mae'n gwneud, dwi'n meddwl. A wedyn bydd e yn rhoi'r rhibannau allan. Felly, mae'n tynnu dau mlaen ar hyn o bryd yn dweud Rhys? Oedden ni'n tynnu dau mlaen, mae nhw'n dau bar eithriadol. A mae nhw'n doi bar digon tebyg i'w gilydd sy'n ni'n feddwl. Ond mae'n amlwg y beirniad sy'n gwybod y gwneud nhw yn cael ei ddwylo yn eu canol nhw. Mae'r gwlan, mae'n lle gwato lot o pechodau a dwi'n siŵr bydd eich pigo lot o gwanaethau mas o trwy teimlo i'ch mewn nhw. Ond mae rhaid ni sefydlu hefyd yn gynnar fan hyn yn y ffair, Rhys. Mae chwilio yn y sioe frenhinol, mae'r bridiau, rhinweddau'r bryd yn bwysig iawn. Ond fan hyn nawr yn y ffair, cig sy'n bwysig a gorchudd o fraster siap y carcas. Ie, cig yn union. A chi ffili gweld dim byd, sim sefyll ar ochr y ring yn gallu gweud dim byd wrthoch chi. Mae rhaid, yr unig dyn sy'n gwybod heddi beth yw safon y stoc yw'r beirniad, achos fe sy'n mynd mewn a cyffwrdd nhw. Sim neb arall yn gallu gweud yn enwedig a defyd. Efe ffordd o ddod mas o fi'n gofyn i ti pwy rai sy'n mynd i ennill yw hwn? Efe esgus oedd hwnna? Achos dim gest y fi. So ni eisiau ddechrau dwpn o'r hynny? Esgus da oedd hwnna, i ddod allan o fi'n gofyn pwy sy'n mynd i fynd â hi. Sim syniad y fi. Na, ond dyna beth yw fan hyn. Dyw'r lliw a'r rhinweddau'r byd ddim yn bwysig. Mae rhaid i chi i drafod nhw'n dos e. A mae rhaid cael y par ar hyd. O ran debicrwydd, dwi'n gweld mae 6-5-2 fan hyn o flaen ni. Mae'r beirniad yn mynd mewn at nhw nawr. Wrth olwg, jyst o ran hyd a lled a'i uwchder, maen nhw weddol debyg. Siw fod i fi nawr, jyst yn edrych o fan hyn, dwi'n contradicto beth o dwi wedi gweud yn hollol, bod chi'n ffili gweud. Ond wrth olwg, nhw sy'n sefyll mas i fi o'r ddosbarth. Wel, nhw'n ni gael hoi fach o gylch y defed am ychydig. Ar hyn o bryd, Laura Jane o'r gogledd sydd yn y safle cyntaf a Daniel Jarman o Lanidloes sydd yn yr ail safle. Sgwni os mae nhw fydd ar y brig yn hwyrach mlaen. Wel, croeso nôl ato ni yma i gylch y gwartheg ar gyfer y dosbarth cyntaf yn y ffair eleni i'r heffrod dion Cymreig. A mae yna dair heffer arbennig iawn yma o flaen y beirniad Mike Rowlands o fferm Dolwen Powys.
Heffer o Gwm Tirmynach sydd yn arwen y llinell ar hyn o bryd. Hugh Jones wedyn yn yr ail safle ar hyn o bryd. Ac Elgan Tinant yn y trydydd safle. Mae wedi tynnu'r Heffer Elgan i fewn i'r safle cynta. Aled Roberts sydd gyda fi o Geirwen. Aled, dwi'n am syndod falle nag yw? Nac di, chwarae teg. Mae Elgan bob tro wastad efo anifal da, llawn cig. Fel da chi gweld yr Heffer hon gyno. A hi o digwydd bod o Heffer tryma yn y clas. Mae just dros 600 kilo, 604 kilo, felly mae'n pwyso'n dda fyd, yn dwi? Ne. Mae yna dair Heffer arbennig iawn, mae fydde'n gwneud buwchod magu da iawn yn bysyn nhw. Bysa mi fysa nhw. A Hugh Jones sydd yn yr ail safle ar hyn o bryd. Mae Crowlands jyst yn cael ei ddwylo arnyn nhw unwaith eto a jyst yn ei siŵr bod wedi wneud y peth cywir a bod wedi misio dim byd yn dyfeled. Ond dwi'n meddwl fydd dim byd heibio i Mike na neith. Na, dim llawer. Dim llawer heddiw ti. A Heffer o Gwm Tirmynach. Dwi'n cael chydig o drafferth yn ei setlo hi, ond mae'n anodd yn dwi'n mae'n awyrgylch holl o wahanol i'r gwartheg. Dwi'n flan y goleadau, o dan y goleadau, coflan yr holl bobl yma. Mae shed fel un o'n holl o wahanol i shed ffarm. Ydy, mae ar blawd llif sydd dan ni trad o'r yn y blaen. Mae'r holl beth yn wahanol. Ne. A war y teg, maen nhw'n gwneud gwaith gwych yn ei dangos mewn harwen nhw fan hyn. Dwi'n meddwl mai dyma fydd y canlyniad terfynol. Mike jyst yn mynd yn ôl unwaith eto. A mae e'n newid, dwi'n meddwl, Deo a Hugh o gwmpas. Ydy, yr Heffer o Gwm Tirmynach fyny i'r ail safle. Ella bod y mymryn bach twtch gwell o cyfar o fraster ar Heffer Gwm Tirmynach falle. Oes yna newid pellach am fod, tybed? Nag oes, mae Mike i weld yn hapus. Ydy, mae'n edrych draw at y stiwardied. Barod am y garden goch. A dyna ni, ysgwyd llaw. Elgan wedi cipio y garden goch. Carden goch gynta Ffair Aeaf 2025. Aled am y tro, diolch i ti am dy gwmni. Ac edrychwn ni mlaen nawr at y brydiau cyfandirol wrth gwrs yn dyma sy'n mynd ad y fryd di. Mae'r heffrod limbs a'r glas ac yn y blaen i ddod. Felly, digon o gyffro ar y ffordd yma yn y cylch gwartheg. Wel, Elgan, llogorchiadau ti allan. O, diolch o'r iawn ti, Iwan. Diolch o'r. Mi oedd hwnna ddosbarth cryf, ti'n bod. Mae dim ond tair Heffer oedd yma, mi oedd yna dair Heffer safonol iawn. Wel balans yna, tair o'n dda iawn. Beth yw hanes yr Heffer yma, bai? Wedi fagu yn tant. Mae eitha neis. Llydan, cigog, a'i dil y bwtcher. Ydy mae ac yn pwyso dda, dros 600 kilo. 604 gyda. Arbennig iawn. A siw deimlad yw ennill ma'n y Ffair, boi. Carden goch gynta'r dydd. Ras gynta'r dydd, yn gwrdd. Ydy, wrth gwrs bod e. Llongorchiadau. Diolch o'r. Os mwy o gystadlu i ddod? O, da i do, ond di do. Pob lwc i ti. Gwboi. Diolch.
Bore da i chi. A lle well i ddechrau fy ffair i, neu yn hanolbwynt y maes mewn ffordd, ardal y Ffermwyr Ifanc, achos y Ffermwyr Ifanc ydy calon y ffair i. A dwi wedi ffindio dynes sydd yn brysur iawn ac wastad y wyneb cyfarwydd yma yn y Ffermwyr Ifanc. Elliw Dafydd, ti'n o reit? Yn dda, diolch, sydd ti era? Iawn, diolch. Ti wedi codi cyn brecwast heddiw? Ydw, yn gynnar. Gynnar barod i'r dydd. Chwarae teg, a ti'n edrych yma, mae gen ti diwrnod pwysig iawn, da chi'n gyhoeddi llyfr go arbennig. Oes, ni'n gyffroes iawn i lawnsio ni sgwennu nawr. So mae fe'n lyfr sy'n gasgliad o straeon, storion byrion, adroddiadau digri o aelodau. So gathon ni gwrs sgwennu gyda Bethan Gwanas a Annie Llun. Nath nhw helpu yr aelodau i fentora nhw a datblygu sgwennu nhw. A mae fendigedig gweld ffrwyth y gwaith hynny yn dod i'r wyneb. Yes, so mae Bethan ac Annie mynd rownd y clybiau wedyn yn helpu nhw datblygu syniadau neu be oedd hi? Na, oedd ni galwad allan yn gofyn pwy oedd y diddordeb datblygu sgiliau nhw. A nathon ni 3 gweithdi gyda aelodau dros Gymru gyfan. So nathon ni un yn Tŷ Newydd, lan yn y gogledd, nathon ni un na Brystwyth. A pobl yn dod yn hyd a wedyn o'n nhw'n datblygu yn ystod y gweithdai a anfon gwaith at Annie a Bethan wedyn i gael adborth a datblygu. Diddorol, a beth yno, cerddi neu straeon byrion neu beth sy'n gen ti yna? Och, o beth. So mae adroddiadau digri wrth gwrs gyd i. Mae cerddi i gael, so mae enillydd y gader a'r goron llynedd ynddo fe, llwyth o bethau. Achos ni'n gwybod bod Clwb Ffermwyr Ifanc yn wych am pob math o sgwennu, sketches, dramau, so ni rili sy'n dal hwnna mewn llyfr. So na pam byddwn ni bach yn brywiad o bopeth. A ni'n sgwennu nawr ydy Welsh Whisperer yn ynglwm â hwn? Dim to, ond... Bydd os e'r hawl, dwi'n siŵr yn fydd. Pa'n gweud, dim fi nawr. Glywch chi ddim byd? Glywch chi'n byd, sori. Welsh, os ti'n gwrando, dim byd nid i fod ti. A dy rôl di e fewn y mudiad, be di dy swydd di? So swyddog datblygu'r Gymraeg ydw i, ar lefel Cyffi Cymru. So fi'n gweithredu gyda'r 12 sir i ddatblygu darpariaeth ni o'r Gymraeg, a'r safon y Gymraeg a dros Gymru. Yn cadw ti'n brysur? Odi, allan o rwbl. Gathon ni ddwrnod fo'n gilydd yn mynd rownd ysgolion, ynddo? Do, yn gwych. Lot o hwyl. Dal i fynd efo'r gwaith pwysig a mwynhau'r ffair a pob lwc efo'r lawnsiad. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch i ti. Wel, mae'r hosglymau a'r garden goch mas yn barod a braf gweld beirniadu eitha chwym i ddechrau David. Chwarae teg iddi, wrth gwrs, heb gosod nhw mewn i'w trefn, ond wedi tynnu nhw'n gyflym iawn ar ôl gweld nhw i gyd yn unigol. Tweed fell out of the ordinary, yn ddechnogau Sophia Chambers, lawr o'r Osir y Fynwy. Ac yn ail, mae Lynn Scott gyda The Showstopper. Ac wedi cadw i deip eitha dda, dwi'n meddwl bod yna cysondeb yn y beirniadu yn y dosbarth yma, Heledd. Well, Sophia Chambers, you're joining me as the first winner of the Royal Welsh Winter Ffair 2025. You've made that long journey all the way from just the other side of Bilf, but that short journey has very well been worthwhile. Oh, it absolutely has. The early morning was definitely worth it. Now, we usually see you in the ridden classes, but now you're doing in hand. What's the future for this one? His dad is by the very renowned Boston, who's produced a lot of stock for the ridden job, and I hope he'll follow in their footsteps. And he's got the most amazing temperament as well. Well, many congratulations and good luck in the championship. Da iawn, Sophia. Llongyfarchiadau. So, Sophia Chambers. Braf gweld gwobr cynta y Ffair Aeaf ynghylch y ceffylau. Llongyfarchiadau gwresog i Sophia Chambers yn berchen ac yn dangos Tweed fell out of the ordinary. Yn fuddugol, y nosbarth, yr ebolion, ebolesu a'r adfeirch gyda'r ceffylau a merlod llew. Ymunwch yn Hwyl y Ffair drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Instagram, X ac wrth gwrs TikTok. Ond os nad ych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylw, nodwch hynny yn eich neges. Ewch i s4c.cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Wwff! A dyna ni wedi cael enillydd cyntaf y Ffair Aeaf yn ynghylch y David. Rhys, ti'n nabod i dda. Laura Jim, mae hi wedi bod gweithio siarad o'r gyfyd. Do, be o'r ddau yn ei giliau am sbelfach. Safies i garto gwellti'r catches bach, so bod ni'n ano. Wara teg. Na, maen nhw'n gwneud yn dda iawn i gyrraedd y breg. Ti'n cytuno? Wel, mae'n dangos o dwi ddim yn sim lot o sens dy fi, achos beth wy'n ni'n meddwl o'r gore. Sa'n mo ble maen nhw nawr, ond dwi'n meddwl yn yr ail safle maen nhw, ond yn enwedig
y par gorau o'r dosbarth yn enwedig. Ie, wel, diolch yn fawr i chi'ch doi am y sgwrs. Nes mlaen, gweld chi nes mlaen. Ond yr enillwyr fan hyn, yn gyntaf mae Laura Jane Pritchard o'r gogledd, a wedyn Daniel Jarman o Lynedloes yn ail. Wel, Laura! Llawgwylchiadau? Diolch yn fawr. Tro cyntaf yn y ffair ac yn cardiau coch? Dwi'n meddwl gymaint o sioc, o'n i'n mynd i disgwyl hyn, mae'n rhaid bod beidio bach cerig ers mis Awst, a dwi wedi bod yn eich ymlaen i ddod yn nhw yma, gweld nhw'n gwella, a ddim yn coelio bod fi wedi cael cyntaf. A beth yw'r croesiad yn iawn? Blue Tixal Crossed Improved Welsh. A maen nhw yn sgleinio dati. Mae tipyn o waith yn mynd mewn i gael rhain yn iawn. Oes. A mae lled yn nhw, se? A lliw. Ond mae ffair brysur iawn dati. Beth sy'n mlaen dati gyd? Oes, am 11 gloch heddiw, mae fe seremoni Acri Academy. Dwi wedi bod yn ffodus iawn i gael bod ar rhan ohono. A fe bynnag di canlyniad dwi'n edrych ymlaen i gael dweud hwyl fawr pob a diolch am gael bod ar rhan ohono. Ti'n ferch brysur iawn. A llon gyfarchiadau ti. Diolch yn fawr ti, prawd iawn y ti. Mae cynhyrchwyr gorau Cymru yma yn y neuadd fwyd. Be gymwch chi rwan? Ydy mae'n amser i ni ddechrau meddwl am siopa nadolig efallai prynu anrhegion. Mae yna amrywiaeth, yr amrywiaeth arferol yma yn y neuadd fwyd. Mae yna rhyw 70 o stondina yma i gyd eleni. Mae gennych chi hufen iâ a chrempoga. Mae gennych ni bob math o bethau sawrus yma yna, selsig, seidr, cyddi. Bore da, shmaid, a chi'n iawn? A fo, mae'n weddol dawel yma ar hyn o bryd. Helo, wild Welsh meat yma yna, helo yna. Wedyn mae gennym ni'r fudge yma'n hyn. Lwch, mae'n dechrau prysuro fan barod. Ac yna olew o bob math a blasau gwahanol gan Pembrokeshire Gold yma'n hyn. Wedyn y Mountain Mead. Y mangor mae hwn yn cael ei gynhyrchu ac wedi ennill 5 gwobr aur yn Sbaen yn ddiweddar. Y Malaga, iechyd da? Mae gen nhw achos dathlu. Dwi'n cyfarfod Emma fan hyn, Emma Levandovic, sy'n gweithio i Cywain. Ac fe rwyt ti'n creu dy bodlediad produce dy hun, felly dyma dy nefoedd di am o'n i, ynddo? Ond ti roed i bod yn y neuadd fwyd o'r blaen? Na ddo, beth di bod yma o'r blaen. Be di dy argraffiadau di wrth grwydro? O, mae'n ffantastig. Mae yna gymaint o cynhyrchwyr dwi wedi gweithio yma gyda'n barod, a mae jyst really cyffroes i weld o bod brysur yma. Ac yn dy bodlediad, wyt ti'n rhoi cynghorion i ni ar sut i greu hamper, achos mae hwn yn rhywbeth amlwg poblogaidd at y Nadolig. Felly dyma'r daith i ni heddiw yma, i lenwi hamper. Lle ti'n mynd â fi i ddechrau? Wel, gyntaf o'n i i Welsh Homestead Smokery efo Chris a Claire. So, mae yna niferoedd o jamiau spicy, maen nhw'n mynd o mild i really boeth, a hefyd mae gennyn nhw smoked bacon jam, sef yn really poblogaidd, a a giftable sort of collection bach sydd gennyn nhw ar y top yma'n hyn. Perffaith ar gyfer dy hamper di, ynddi? Yndi. Hi Claire, where are you based? Hi, bore da. We're near Tregaron. Right, and where do you get your chilies? All from the UK. We don't fly any in, so different chili farmers basically, Oxfordshire, Cornwall, Bedfordshire, and they get them all hundreds of kilos to us every year. And who comes up with all these different tastes? That's me. And which is the best seller? The lemon drop, believe it or not, the yellow one, which you wouldn't think. You'd think people, if they're going to go for a chili jam, they'd go for a red one. Ti'n siŵr blasu'r lemon drop? Nes I syth fewn do. It's got a little bit of heat, but it's not too much. Some of them have got quite a lot of heat. This is the test. Yeah, a lemon drop, felly. I can't lie. And what about the bacon jam and the chorizo jam? Yeah, so the bacon jam we started making to use up the trim from our bacon. Yeah. And now we sell so much bacon jam, we make a lot of bacon just to make the bacon jam. So that's just launched into Ocado, so if anyone gets Ocado deliveries, look for that and the lemon drop one on Ocado. Arferchog. Hey Claire, I hope you have a good fair. Oh, diolch yn fawr. Perffaith ar gyfer yr hamper, os gael dweud yma. Yndi. A digon o ddewis hefyd ynddo? Yndi, ar gyfer cig diwrnod wedyn ar ôl diwrnod Nadolig, mae hwnna jyst yn ffantastig i roi cic bach. Yndi. So, be nesa? Chydig o sychad wan, cos da ni wedi cael llwyth o chili. So awn ni at Coffee Dre, Ceirwyn a Hayden, yn fan hyn. Ac oedden nhw yn y sioe yn yr ha. Helo Ceirwyn. Sut wyt ti? Ti'n iawn? Iawn, diolch yn fawr, sydd chi? Yn y Ffair Aeaf am y tro cynta? Yn y Ffair Aeaf am y tro cynta, ie. Oedden ni yn y sioe fawr am y tro cynta, Lenni a wedyn ni, yn y Ffair Aeaf am y tro cynta. Mae Emma fan hyn yn dipyn o fan ohonoch chi. Wel, y Coffee Dre felly. Wel, dwi'n diolchu hynny. Dwi'n gael coffis bob tro dwi'n gweld nhw'n rhywle.
beeline towards coffi dre. Y ffefryn fi ydy y Sygontiwm, achos dwi'n efo gormod o coffi, a mae hwn yn decaf really, really da. So, lot o actual decaf really da ar gael, so mae hwn yn staple. Mae'r decaf cael ei decaffeinatio efo dŵr mynydd sy'n specific i Mexico. Felly does ddim cemegion yn cael ei ddefnyddio i decaffeinatio fo. So mae'n cadw'r glas gwreiddiol y coffi. Mae'r brandio'n drawiadol iawn, a dyma rhan o be wyt ti'n neud, ynde? Yndi. Fi dod o Gaernarfon, mae Ceirwyn hefyd yn gael ei sefydlu busnes yn Gaernarfon, a mae'r lluniau yma i gyd yn really sort of, mae'n emotional tug i fi. Cos fi wedi byw yna ar holl bywyd i, so, yeah. Hai sy'n gwerthu ora, Ceirwyn? Porthraer, swn i ddweud, yr coffi fwy o poblogaidd. Mae hwnnw di'n premium espresso ni. Mae'n boblogaidd iawn. Coffi o Columbia, mae'n hitio'r noda fo lot o bobl. A faint o ffa coffi ti'n gobeithio mynd drwyddyn nhw mewn 2 ddiwrnod? Wel, da ni'n gobeithio mynd drwy dros 100 kilo, felly, fingers crossed. Wel, gymwn ni barod bach rwan, ia? Ie. A gegwyl fach, ond da ni'n parhau deithio am gyrchyniad ddwy, felly bydwch yn rhy bell. Diolch.
Wel, dyma i chi ddosbarth eithriadol o grif sy'n tu ôl i ni fan hyn ynghylch y gwartheg. Mae dan ni'r pedigrees, y gwartheg pedigri limousin nawr o'n blaenau ni. A'r heffrod wrth gwrs yn dyfesu fewn bore yma ar ddydd Llun y Ffair. A mae Aled Roberts o Garnedd Fawr Sir Fôn yma o hyd. Ac Aled, ti'n edrych ymlaen at y dosbarth yma bob blwyddyn yn dwyt ti? Ynddo, mae yna quality da ofnadwy yn dosbarth yma bob blwyddyn. A da ni wedi gweld ambell i flwyddyn lle mae'r pencampwr yn dod o dosbarth yma hefyd. Do, yn sicr. Gan i weld beth sy'n mynd ymlaen yma. Ac wrth gwrs, mae yna wartheg croesfryd yma yn y ffair wrth gwrs yn dyfe, ond mae rhaid ni atgoffa bobl, mae pedigri yw'r rhain nawr, heffrod limousin pur pedigri sydd gyda ni yn y dosbarth yma yn dyfe. A mae yna bedair heffer dda, dyna ni, Cai Edward sy'n ni'n gweld ar y chwyth fyna o Fetws Gwerfyl Goch a Glan Gwden Velvet, bron yn 600 kilo, beth am hon te, Aled? Ynddi, mae'n glamp o heffer dda. Gywir yn dwi. Ynddi, Cai di cael dipyn o'r llwyddiant yn ystod yr haf, oedd hi'n reserve champion yn y sioe'r ha yma, ac yn ddiweddar iawn cafodd o lwyddiant fyny yn Darlington. Do. Mae hon yn mynd i fod yn gystadleuol yn y ffair yma eleni, sy'n dwywaith amdani yn dwi. Ynddi, swn i'n feddwl mae'r heffer yn y ail safle gen teulu Pabo, mae hi'n heffer dda ofnadwy fel ydych chi'n gweld y fama wan. Sdim lot rhyngddyn nhw o ran pwysau rhwng rhain i gyd nag oes rhyw 7 kilo sydd rhwng y 4 yn y dosbarth yma. Falle ddim cweit mor llydan tu ôl, falle ond eto'n gywir eithriadol fel mae gwartheg Pabo bob tro yn dyfe. Yndi. O bob bach mae yna wartheg o safon gyda'r brydwyr ma'n does. Oes. Ac i ni'n gweld heffer o Gastell Newydd Emlyn o teulu James, Dyfan a Carol James a Violet yw enw hon yn y canol. Beth am hon te nawr, y trydydd un wrthon ni fan hyn nawr ar y sgrin, yr un yn y canol. Beth am hwnna? Eitha heffer. Fel ti'n gweld ar hyd y cefn, chydig bach o wacle ella ar ei llwyn y fyna, lle. Fydde ti'n hoffi gweld hwnna chydig yn llawnach? Llawnach, ie. Yn arwen ymlaen at yr ysgwydd flan. A wedyn ar y pen pella, heffer o Elfed, o eiddo Elfed a Sam Williams, epynt Vanessa. Hon yw'r un tryma yn y dosbarth, yn 605 kilo. Heffer dda iawn, edrych fel bod cyfar da ni. A Mike Rowlands, dyna ni yn ei siwt o fferm Dôl Wen ym Mhywys, sydd wrthi yn beirniadu'r heffrod ac yn gofyn nhw nawr i gerdded o gwmpas. A mae Cai yn arwen y gad ar hyn o bryd. Dyna ni te heffer Cai. Ac i bobl falle sydd yn gwylio'r Ffair Aeaf yma am y tro cynta. Mae Cai a'i deulu wedi cael llwyddiant ysgubol yma dros y blynyddoedd yn y Ffair Aeaf, wedi cipio y prif bencampwriaethau, Cil Wobrec yn y blaen ers blynyddoedd yn dod. Maen nhw wastad yn gystadleuol yn dyn nhw. A teulu Pabo eto hefyd yn adnabyddus iawn yn y cylchoedd cystadlu yn y sioe a'r Ffair Aeaf yma. A dyna hi Laura, gwraig Llyr yn arwen yr heffer o gwmpas. Le wyt ti'n meddwl, Aled, te mae Mike yn mynd i fynd fan hyn? Wrth gwrs, mae wastad yn well pan wyt ti'n gallu cael dy ddwylo ar y gwartheg yma. Yndi tad, yndi. Mae hon gyda Cai yn heffer dda ofnadwy, dwi'n meddwl. Mae'n stylish, mae'n cerdded y gywir. Mae hynny'n bwysig, bod anifel yn gallu cerdded y gywir. Wedi mewn sioe o'r fath fel hon. Tangan anifel cywir. Dwi'n meddwl falle mae heffer Cai sy'n mynd i fynd â hi. Mae falle jyst yn cario chydig bach ar y cwarter ôl na, yn dwi. Mae'r lled gyda ni o gwmpas y cwarter ôl na, lawr am waelod y goes fel petai yn does. Dyna ni, na chi, lun arbennig ohoni fyna nawr. Ac yn dangos sut mae'r cig yn cario ymlaen ar hyd y cefn, ar hyd y chwarter, un ymlaen am y lwyn, ymlaen am yr ysgwydd, yn dyfe. Mae'n glamp o heffer, ond mae Mike Rowlands yn edrych lawr y llinell, mae'n edrych ar heffer teulu Williams. A mae hon yn llawn cig hefyd, i ni'n gweld y cwarter ôl nawr. Bobl i da hon i fyna nawr yn dwi. Yndi, i fi chydig bach ar ei choesa ôl mai yn mynd o dani. Fel o'n i dweud yn gynharach, ti angen anifel sy'n cerdded yn dda, cario'r corff yn dda. Dwi'n meddwl falle bod Mike wedi wneud i benderfyniad oeddi mae'n edrych draw at y stiwardiad a'r garden goch. Yr un gyntaf o sawl un o bosib, Aled, i'r teulu yma yn y Ffair. Look out.
No gawt, maen nhw wedi cychwyn ar y droed iawn. Ynddi. Llongyfarchiadau Cai. Dyna ni'r garden goch felly mynd i Betws Gwerfyl Goch a mwy o gystadlu brwd i ddod. Wel, Cai, llongyfarchiadau, boi. Diolch yn iawn, boi. Ar y deimlad o deja vu fan hyn nawr, dos e fi a ti sgwrsio fan hyn ynghylch y gwartheg a carden goch yn y boced. O, dwi'n meddwl mae'n cychwyn da i ddiwrnod, yndi. Yndi. Mae'r effaith gorau dyn ni roed i gael, dwi'n meddwl. O, di ddi wir. Mae hwnna'n gweud rhywbeth. Yn y marn ni, ie. Be sy'n gredu mor arbennig? Mae'n special, ynddi. Dwi'n bo. Gwni weld Steve, beirniad cytuno fori, ond ie. Hon yw'r gobeith mawr i fynd yr holl ffordd i chi eleni mewn y ffair, ti'n meddwl? Does wbod, acwys. Does wbod. Ond, mae 6 gen i yma, hon di cyntaf fewn, so, ie. Ond oedd ennill y dosbarth yma yn dipyn o beth, achos oedd e'n ddosbarth cryf yn doedd, felly... Mae'n 4 yn y clas, ond mae'n 4 effaith dda. Dim ond 7 kilo rhwng y sgamna tro yma. Sy'n deu lot, mae pwysau handi, gobeithio. Wel, y byddes i, ai hon fydd y garden goch gynta o nifer. Cai be bynnag ddaw, llongfarchiadau, a falle gen i sgwrs eto. Cynta ar ôl awrach. Gewn ni weld. Diolch yn iawn. Diolch. Pan ydych chi'n dod i'r ffair ia, mae'n bwysig gwneud ticklist o bethau ydych chi eisiau weld. A dwi wedi ffindio'r ddau beth bwysica yn barod. Tractor bech melyn a Sean Corn. Helo, Sean Corn. Bore da, siwr wyt ti? Gathoch chi'n rhestr ei do ar gyfer dolyg? Do, ar ei teg sy'n gobeith y dileni a ddrwg fi, sy'n mwyn wedi bia fi o. Na ddiwedd o'n i canslo dolyg. John Lewis ydych chi o dan y masg, dwi'n meddwl. Chi'n o lew? O, dwi'n iawn, diolch yn fawr. Iawn, a mae gennych chi diwrnod prysur neu 2 diwrnod prysur a blaen yn hyrwyddo. Be sy'n mlaen ma? Codi pres ar ran Cancer Research Wales yn ei wneud. Blwyddyn nesaf nawr, ni wedi arddenio 2 tractor fach. Mae'r enwi a pethau rei ochr nhw. Sian yw hon, mae gyda ni Sean hefyd. A fi ddangos y map, os ydych chi draw i weld y map. Ni'n mynd i 2 tractor fach. O Castell Cynarfon, 1 lawr ar y de, a 1 lawr ochr hyn, a ni'n benni yn Castell Caerdydd. Codi arian i Cancer. Dew. A mae'r 2 tractor yn mynd yr un pryd wedyn? 2 tractor yn dechrau'r un pryd. 1 yn mynd lawr ar cost a 1 yn mynd lawr y canol fyna. A ni'n glwm gyda'r YFCs, so ni'n galw mewn y clwbiau YFCs. All right. Rha'r reswm ia heddi. Bydd ni'n mewn i'r clwbiau bach i gyd a codi pres. So bydd gyda ni link box bach ar y bac a cwbl o churns, a bydd dynion yn toli pres mewn dy fe wrth fod ni'n trefeili lawr trwy Gymru. A pryd mae hyn yn digwydd eto chi? Nawr, blwyddyn nesaf a diwedd June. Reit a diwedd mis June. Dych chi'n gobeithio am dywydd, siŵr, achos oedd ddim cab ar rhain. Chi sydd wedi bod yn gwneud hein fyny, te? Ni wedi cael rhain wedi cael ei noddi gyda 2 gwmni, Evans Cemabws, Massys a Bwysni lawr yn Ceredigion, a Gwili Peniel wedyn Gwili Jones wedi noddi i ail neud nhw lan i gyd i ni. A maen nhw werth i gweld, dyn nhw? Maen nhw, just i fi gael gweud, mae'r lliwiau nodi wahanol gancers i gyd. O, ie. A pob un o'r lliwiau mae'n nodi wahanol gancers. Yr un melyn yw'r un mwyaf achos hwnnw'n noddi i'r un cancer plant. Mae'n wych yn ydi o chwarae teg. Yn achos daf nad o. Ac os da chi eisiau roi pres, os gyda chi wefan hefyd? Mae gyda ni QR codes fan hyn i gael, a mae gyda ni'r pethau bach fan hyn i fi gydangos. Ti jyst yn galw fan hyn, a ni'n flasio'r gardian yn gros i hwnna, ac yn rhoi fain chi moyn at y cos. Reit, wel gwych iawn, pob lwc efo'r daith, beth nesaf dwi eisiau gwybod, di o'n tanio. Odi, mae'n tanio, jwmp y fenni to de. Ai mlaen te, effen. Watcha bod y breaks, mlaen. Mae'n gynnar... I fi a ti fan draw. Mae'n gynnar i godi nghoes mor uchel. Ie, gan bwyll nawr. Reit, te. Nawr e, hwpan i'r lifer mlaen, nawr e, straight mlaen, a dyna i gatanad. O, na, to di mynd job gael. Fyna. Reit. O, ma hi. Be sydd wedi digwydd ma? Pidach am mynd yn bell. Nes i'n dwtsia dim byd, John. Fi'n credu na hwn... Mae wedi sarni'n sport i gyd. Wedi sydd di. Na, so mae John... John, mi danio ddi y cyn, yn do? No, danodd hi'n iawn gyn di. Se ai dogol? Driwr i to. Na, neu ddim dy. Be am drio cerdded o Gaernarfon i Gaerdydd? Falle fi rhaid. Bydd i'r rhedeg yn berffaith ar fi ni. Do'n i'n ôl nes ymlaen, fydd i'n mynd fel watch. Fydd i'n mynd fel watch. Pob lwc efo'r daith, a diolch am y sgwrs. Diolch yn fawr o chi. Ai, Tom, de, typical. Cofiwch am yn cystadleuaeth, cyfle i ennill taleb gwerth campynt i wario yn eich siop fferm leol. Gwyliwch y fideo ar y wefan ac atebwch y cwestiwn yma. Am faint gwerthwyd Twilight, prif bencampwr y gwartheg yn y Ffair Aeaf llynedd? 4,500, 7,000 yn ta 8,500. Mae'r rheola ar y wefan ac mi fydd y gystadleuaeth yn cau brynhawn Mawrth y 15 am 4 o'r gloch.
A mi fyddwn ni'n cyhoeddi enw'r enillydd ar y rhaglen o uchafbwyntia nos Sul. Pob lwc i chi gyd. Bod hi'n oer tu allan, mae'r gres o fewn y Siedefer yn codi'n gyflym nawr gyda adran bwysig iawn yn y cylch, sef adran pwysau'r cigydd. A dwi'n ffodus iawn i gael cwmni arbenigraig, Sian Davies, cynta'r Heidr. Croeso to ni, Sian. Diolch. Nawr te, i ti yn arbenigraig yn y bridiau yma, ti'n cadw diadell arbennig o texels dy hunan, a dyna'r math o fridiau ni'n gweld yn y cefn nawr. Dylanwad texel, beltex, texel glas. Dyna beth sydd yn pwysau'r cigydd? Ie, mae'n... Mae'r safon sy'n yma heddi, ti'n gwybod, mae braster, mae'r cigydd yn edrych am hwnna i werthu yn y siop. So, a dyna beth yw adran pwysau'r cigydd, yn dy fe? Mae pwysau arbennig, ond ar ddiwedd y dydd, beth sy'n bwysig yw y siap a ansawdd y cig ar gyfer y cigydd. Wel, fel ti'n gallu gweld, mae siap ansawdd ar y defed yma bore yma. Mae nhw'n anhygoel. A ti'n gwybod, mae Sarah Gibbon, mae hi'n mynd i cael jobyn anodd iawn i bernadu rhain heddi. Ond, na un peth am Sarah Gibbons, mae'n gwybod be mae'n neud yn dwi? Odi, mae yn. Mae'n mynd fel Cathy Gythrel y bore yma? Odi, mae wedi, odi. A mae'n arfer fod yn dangos yn y rheng mae hunan wedi ennill faint o weithiau? 4 o weithiau? Pencampwriaeth. Pencampwriaeth y Ffair. Ol yn 2003, 2007, 15 a 18. Mae'n dipyn o gamster yn y job. Campraig arbennig a dim dim ond yn y defed, ond yn gwahanol o bethau eraill hefyd. A mae wastad pan ych chi'n mynd i gael sgwrs gyda Sarah pan mae'r ennill, mae'n wen o glist i glist, mae'n cyffroi i gyd, mae'n gret. Ydy, mae yn. Ond wedi just bwrw ar ddangos, trwy look a damwen oedd oedd wedi cael par a di meddwl, reit, fi'n mynd i ddangos yn y siow. So, brynodd i lyfr, gwelle a coler, a just dysgu hi ran a mynd ati. A nillodd hi yn ffair cynta hi. Mae'n ffantastig. Gadi'r bug yn fe. Do, Wel, unwaith ti'n cael y bug, con i off. Fadra hi, a mae wedi cael llwyddiant ysgubol. Ond mae hi'n mynd i fynd amdani man hyn bore yma, mae'n mynd i fynd gyda cribyn man, a mae'n mynd i timlo pob oen. Eglura wrthon ni de, ni'n gweld nhw gyd yn trin o thrafod. Be maen nhw yn neud? Be maen nhw'n chwilio amdano? Wel, braster, cefen, maen nhw'n licio gweld bod nhw yn bod ansawdd, bod nhw'n debyg i gilydd, yr un faint, fel par. Cymffon, mae hi'n fel ni'n gallu gweld bod hi gyda Will a Harry nawr yn teimlo'r oen, wrth gwrs beltex, cryf fyna. Chi'n gallu gweld y dylanwad na'n gryf, yn dweud? A'r teulu yma'n cael ei, mae'n cael ei tynnu mlaen. Maen nhw'n cael ei tynnu mlaen, wow. A be, Will Gitto's Bryndi enillodd prif bencampwriaeth y Ffair y llynedd. Felly, maen nhw'n chwarae, maen nhw'n neud yn dda, mae'n braf petai nhw'n Mae'n edrych yn dda bod nhw'n cael eu tynnu mlaen unwaith yn rhagor. Ydyn. Ond, na. A wedyn par o geredigion yw'r rhain, y rai dion yma? Rai. Llyr Ebenezer, rai di. So, pan mae'n rhoi llaw wedyn ar y goes ôl, be mae'n neud yw i gweld pa mor llawn yw'r goes ôl, yn dyfe? A di y cig yn llanw i llaw hi? Maen nhw'n moyn cig, a mae hi'n timlo am y cig dros y cefen, ar ysgwydd, nôl lawr i'r penol, really, dros y gymffon. A wedyn ymlaen at y par Dyfan Evans o Ddimbych. A Arwel y Tad hefyd, gyda Dyfan fyna. A mae gallu gweld na'r gwaniaeth rhwng y par di a'r par gwyn fan hyn. Mae'r par gwyn wedi cael ei drymio tipyn yn fwy caled, yn dweud. Gallu gweld y bledwch yn dweud chi. Gyda'r beltex a'r texels yma, maen nhw'n gallu trymio nhw. Mae'r gwlan bach yn wahanol falle, mae fe mwy mati, so maen nhw'n gallu neud fwy. Ond wrth gwrs, fi ddim yn siŵr pwy fath, beth yw'r rhain. Dim beltex, dim rai glas pur yw'r rhain. Fan hyn, na. Mae croesfridio yw'r rhan fwyaf o'r rhain yn dyfa yn y pwysau'r cigydd. A'n texels ych chi'n cadw adre? Texel Llwyngan? Texel Llwyngan. So mae gyda ni diadell o tua 40 adre. A wedyn ni'n gwerthu'r hwrddod yn Welsh Pool ni. Neswn ni ddim dod i'r NSA.
Ond... Chi wedi cael tipyn o lwyddiant dros y blynyddoedd? Ie, di cael tipyn o lwyddiant, wedi ennill rhywban coch sawl gwaith a pencampwr hefyd, so mae fe'n So fe'n rhwydd, ydw e? Dwi ddim yn rhwydd, Ond mae'n dda pan mae'n cyrraedd? Odi, mae yn. Wel, Pawb yn ei dro. ni'n gweld nawr y beiriad yn anfon rhai allan o'r cylch ac yn ail drefnu yma, a tra bod y ffair yn digwydd yn cylch y defed, nawn ni adael i am ychydig, ac fyddewn ni nôl i weld pwy fydd yn curo yn osbarth pwysau'r cigydd, pwysau 86 kilo i 90.5 kilo. Wel, mae'n dechrau carlamu mewn barod. Maen nhw'n dod mewn. Ware teg, yn wefan ar rhyw 2 ar 10 dwi'n credu yn y dosbarth yma i'r ebolion ebolesu neu'r adferch blwydd o'd, a ti'n gweld nhw ar eu prifiant yn dwi ti? Wel, mae'r rhain erbyn rhain fel plant yn ei arddegau eto. Ac dipyn o gystadlu yma eto, mae'r llwyth yn cystadlu ac yn y blynyddoedd diwetha, neu'n y gorffennol, mae'n rhaid dweud, bod nhw wedi splitio y ceffylau lliw i'r teipiau traddodiadol a teipiau mwy ar gyfer marchogaeth. Ond erbyn hyn, mae'n wedi dod at ei gilydd, a dwi'n meddwl bod yn gwneud i well cystadleuaeth. Mae yna mwy yn cystadlu ac mwy amrywiaeth i'r gynulleidfa ac i'r beirniaid cael dewis ohonyn nhw. Oedden anoddach i'r beirniaid i fynd ati i ddewis? Yndi, dwi'n meddwl bod o'n rhoi mwy o her iddyn nhw'n bendant. Ond mae rhai beirniaid yn ffafrio teip penodol, ond dwi'n meddwl bod beirniaid dda yn gallu gweld y gorau yn unrhyw fath o geffyl. O ti'n gweud nawr wrth i ni edrych ar 3 ar 10 sydd o'n blaen ni fan hyn, maen nhw wedi prifio, maen nhw fel, plant yn eu harddegau fel o ti'n gweud. Wyt ti hefyd yn dechrau gweld mwy o ddatblygiad o lun y ceffyl fydd yn y pen draw? Yn bendant. Mae yna hen ddywediad yn Saesneg, fools and foals, a mynd efo'i gilydd. So pawb yn hoff iawn o prynu swclyn neu magu swclyn a meddwl dyna'r un gorau sydd yn y byd. Ond erbyn hyn, ydych chi'n gweld bod nhw'n dechrau siapio, bod yna datblygiad yn mynd i ddod. Fel ydych chi'n deud, be fydden nhw'n wneud yn y dyfodol. Wyt ti wedyn ni yn gweld mwy o werthiant gyda'r adran a'r dosbarth yma o achos beth ti newydd dweud? Na, dwi'n meddwl, mae o'n oedran eitha... Ddim caled, ond... So, mae pawb wrth i bodd yn magu swclyn neu prynu swclyn, a wedyn mae yna gap wedyn nes bod nhw'n 3 mlwydd oed, achos dyna'r cyfnod allwch chi torri nhw fewn o dechrau gwaith efo nhw. So weithiau mae ebol blwydd neu ebol eboles 2 flwydd yn gallu fod yn eitha tricky i werthu, oherwydd bod yna cyfnod aros nes bod nhw'n barod i wneud swydd. Ac yn ei llawn dŵf. Dyma ni. Pob un ohonyn nhw yn cael y cyfle. So George Deller, dyn ni newydd gweld, reled Queen of Hearts. Dyma ni yr un nesaf, 2 Sarah Nelson McGuinness a Steph Glover yn dangos. Odin of Frisian Scotland. Dyma ni ar Sam Morris yn ddangos ar ran Gwenan Salt Jones gyda Mably Trefelyn Touch of Gold. Gwenan yn wreiddiol o'r honfa, di symud bellach, eisiau'r gair. Ac yma i ni yn cael y golwg agos iawn, gan bod nhw'n impasio ni fan hyn yn syth yn dos. Wrth y modd fan hyn yn y Ffair Aeaf gan bod ni'n gweld y ceffylau mor agos.
Mae'r neuaddwyd yn prysuro, dwi'n crwydro'r neuadd efo Emma Levandovic sy'n gweithio i Cywain, a fyddwn ni'n mynd draw i stondin Cywain yn nes ymlaen fan. Mae'r cynhyrchwyr newydd mewn gwirionedd, ynddo? Ie. Ond dwi'n cofio gweld the Pembrokeshire Chocolate Company ar stondin Cywain. O, yn ystod y rhan, dwi'n meddwl. Ie. A rwan mae gennym nhw i stondin eu hunan. Yes, which is exactly what we want to see. So mae gennym ni Ieuan yma. Hi, Ieuan. Hello, ti'n iawn? Hello, siamai. Wey, big boys one. So, mae gennym ni sawl flavours o blaen un. Mae gennym ni sea salt, salted caramel, Welsh cakes, sy'n rhywbeth dwi'n really excited i trio. Clementine crunch, mince pie, duck, salted caramel. Ond yr un dwi'n mwyaf excited am ydy'r seaweed chocolates. Os dwi'n darllen iawn, mae un di gael hein gan, so maen nhw'n gweithio efo Caramore. Business in Caramore. Whereabouts are they based? St David's they're based. St David's. So 15 miles away from us. We use their dulse seaweed, so it's all very, very local, but it's our newest flavour. Very nice. Mae'r pecynnu'n yn drawiadol iawn, dydy. Mae'n blaen, ond mae'r just lliw bob un yn just yn gweithio, dydy. Mae'n just flash o lliw, di angen i sort of dod dras, but hefyd y papur, the paper, like, it's all very sort of natural as well. Yeah, all very natural, handmade. So everything we have here is hand wrapped, hand labelled, all made. So my partner works for us, my sister works for us, and my mother-in-law. So it's a really small family business. Who's the taster? Oh, give you a taster if you want. Who does that? I'm the chief taster. Which is the favourite then? Oh, probably Clementine Crunch is the flavour. Okay. So that's Clementine, honeycomb. Give it a go. Oh, I love honeycomb. Milk chocolate. Nice. Good? Emma, beth ti'n mynd i gael? Dwi eisiau trio'r seaweed o Sky. Yeah. Can I try the seaweed? Give it a go. How would you describe that taste? Yeah, what am I seaweed, expecting so here? it's a little bit of a salty sort of bar. So there's halin, more coarse sea salt in it. And on top, we have that dulse seaweed. So you feel that sort of flavour coming through at the end. There's a lot of salt. But it's an umami flavour, I think we can call it. It's very different. It's a cut above the normal sort of sea salted chocolate, isn't it? Ieuan, mae'n rhaid i ni fynd, ond diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. A mae hwnna eto, da ni sôn am lenwi hamper. Yep. Edrych yn dda. Mae'n edrych yn dda. Dwi'n ni'n rhoi rhywbeth fel seaweed mewn hamper achos mae mor wahanol, mae mor diddorol. Ti'n creu podlediad yma, sydd ymateb wyt ti'n cael iddo fo, produce? Ti'n tafod bob math o gynnyrch dwi'n cymryd, wyt ti? Yndw. So, dwi'n trio siarad efo fel cynhyrchwyr bwyta diod bach neu mawr, pobl mewn bwytau neu yn coffee shops a pethau fel la, just i gael sort of rhagor o sort of experiences wahanol. Mae rhywun yn dod i'r neuaddwyd yn yr hag, yn y Ffair Aeaf hefyd, a mae'n syni ti gymaint o amrywiaeth sy'n na. Oes na fwlch o gwbl beth yw'r next best? Beth sy'n mynd i daro'r farchnad nesaf ti'n teimlo? Dwi'n meddwl mae yna lot o ran sort of the health foods, yn enwedig fel lion's mane mushrooms. So mae gennym ni ar stondin Cywain actually rhywun sy'n gwerthu powdr lion's mane fel alternatives i coffi. Dwi'n meddwl mae hwnna am explodio a pickled stuff hefyd, pethau naturiol, pethau fyw. Dyna di'r thing mwyaf cyffroes dwi'n gallu gweld yn y diwydiant. Diddorol, mae'n diddorol cael dy fewnwelediad i'r diwydiant yma. Da ni'n mynd i oedi fan hyn? Yep, Maggie's African Twist. So Maggie, mae'n sefydlu Pen y Groes, yn Gogledd Cymru, mae'n neud llwyth o sauces, rubs, a ar y funud mae gen i rhywbeth newydd o'r reis, really delicious hefyd. A mae'n brysur iawn hefyd, sy'n gret. Mae'n really brysur, o hyd. Ac yma am y tro cynta, helo. Ti'n brysur, Maggie? Busy? Yndi, dwi'n brysur iawn, a mae'n amser gael pres. Oce, na i ddim dorri ar draws a adael i Emma ddeud beth sy'n mae gyd. Mae yna lot o spices yma. Mae yna lot o spices, so mae'n eto fel Welsh homestead, mae yna wahanol sort of levels of spicy. Mae gen i fi y sweet and sour sauce atra, sef o sweet and hot lawr fanna, a wedyn maen nhw really, really delicious i sort of gewch chi marinade o fwyd mewn nhw, gewch chi ar yr ochr efo sort of chips and dips, so mae just yn really beth i'r gair, so an all-rounder, perffaith i hamper. You mentioned bringing a smile to us. Is that what the spice does? Indeed, it does. It does. It really brings a smile to people's faces. And if you try the hot ones, bring some colour as well. Which one would you recommend? I mean, where does one start? Well, okay, so jollof spice, which is our new one, is quintessential African, quintessential South Africa, West African. And we fight wars over jollof rice, so now we've made the jollof spice. So that is the one that I'm recommending today. But our customer's favourite is Jamaican curry. Which one's that?
So it's right here. And you might wonder Jamaican curry, but in Nigeria where I grew up, we like Jamaican curries which are fruity as opposed to Indian curries which you find in the shops here. Lovely. You've got rice as well. What's so special? I do. So it's from Malawi. It's called Malawi Kilombero rice. And it's the most fairly traded rice sold in the UK. But I love it because it's tasty. Sometimes I eat it on its own. It tastes like they've added butter to it without any butter. So yeah, it's great. Delicious. Ac mae un peth sy'n anharo fi, mae yna gwstad yma. Mae yna cwstad. Dwi'n cwstad arferol. Yeah, this is custard for the hair. Custard for the hair. Yes. Is it good? It is really good. So the reason I sell it is because my hair was breaking and I developed this, and I've never had hair this long. This is my natural hair. I've never had hair this long, but it stopped the breaking. It really conditions the hair and it encourages growth. So it's a sweet treat for the hair. Oh, hyfryd. Leave-in, gadlo mewn, ie? Leave-in, yeah. Ydy yn blasus hefyd? Dwi ddim di trio. So, dwi'n gwybod, but it's really good. But it only likes curly hair. Oh, I got it. It doesn't mean just my type. If your hair's curly, it'll love it. Your hair's straight, no. Mae'n cwstod i si felly. Maggie, gobeithio gei di ddwrnod da. Diolch am y sgwrs. Diolch yn fawr iawn. A diolch i ti dda am y tro. Da ni'n mynd nôl i Cywain nes ymlaen. Edrych ymlaen o pwy sy'n ar stondin Cywain heddiw. Edrych ymlaen i croesawu chi nôl. Brilliant. Diolch, Maggie. Wel, i ni'n troi'n sylw nôl at y brydiau cynhenid yma ynghylch y gwartheg. A mae'n bleser gyda ddweud fod Aled Roberts gyda fi o hyd, Aled o Geirwen, Sir Fôn ac Aled. I ni wedi gweld y gwartheg Limousin Pedigree, ond i ni'n ôl nawr gyda'r Burgorn. Ia, mae hyn dosbarth dda, hynny nhw Nel o Tri sydd yma. Tair heffer dda fan hyn yn dos e. Oes da iawn. A dyna ni nawr te Mike Rowlands, fferm Dwlwen sy'n beirniadu, i rhai hynny hynny chi sy'n ymuno. Ni wedi bod yn sôn eisoes am gampau Mike a'i brofiad yn y maes yma, wrth gwrs, yn ŵr hynod o brofiadol yn dwi. Yndi, Mike yn hen law ar ddanos gwarthaig ar hyd y blynyddoedd, ydy. Ac y tair heffer sydd gyda ni nawr yn y cylch. Mae Elliw Robert sydd yn y canol fyna. Wyt ti'n abod Elliw yn iawn? Mae'n siŵr yn ti o Sir Fôn yn wreiddiol. Mae'n byw bellach ddim ymhell o'r Trallwm. Ond a'n heffer neis yn y canol, a wedyn Mike, dwi'n meddwl yn y safle cynta, wedi mynd am heffer Tim Bodley. Heffer gre. Yn dwi, mae'n hyd da i'n does. Ac yn lan hefyd, heffer glan. Yn dwi. Ac i ni'n gweld fyna nawr y hyd a'r siap. Wrth gwrs, dyw hon ddim yn mynd i dŵr y Burgorn, ddim yn mynd i fod mor siapus ar gwartheg, wrth gwrs, Croesfryd a dy lims, ond wrth gwrs, ansawdd y cig yn maen nhw'n mynd i flasu maen nhw'n byta dda, dydy. Byta'n rhygol yn dyn nhw. Mae llawer un yn croesi nhw wan, efo y buchas megis, didas. Ac yn leithog, dawel i'w trin a'i handlo hefyd yn dyn nhw. Ac Tim Bodley felly, dyna gadarnhau y canlyniad yn y dosbarth yma i'r heffrod Burgorn. A llongfarchiadau Tim yn hawlio'r garden goch. Croeso nôl i chi at gylch y defed, a ni nawr yn nosbarth y pwysau. 86 kilo i 90.5 kilo yn adran pwysau'r cigyn ar y sian. Mae hon yn adran bwysig iawn. Ydy, mae'n adran bwysig iawn ofnadw oherwydd y pwysau a'r braster sydd arno nhw. Maen nhw wedi tynnu sawl un mas a maen nhw wedi dod lawr i 6 par a mae hi'n mynd amdani a cribyn man, mae'n jobyn anodd iawn iddi nawr. A ni'n gweud bod yn adran bwysig oherwydd mae'r adran yma wedi mynd mlaen ag ennill prif bencampwriaeth y ffair, tair allan o'r 5 mlynedd diwetha. Felly pwy bynnag sydd yn ennill yr adran yna, fi allan nhw fod yn bwerus y fori. Yn gwmws. A mae'r safon yn arbennig. I just i weld fan hyn, safon, y gorau yn y byd. Sa'n ni byth gofyn am dim byd well. Ar hyn o bryd, fel mae'n edrych, mae da ni Tirion Griffiths, tu Isla Dimbych yn y safle cyntaf, pwy a wyr os na i fel un mewn fod. Paul wedyn o Ger Llewelydd yn ail, a Taylor Gittos, Brindy, Powys yn drydydd. A i fel un mewn fod? Mae hi wedi mynd lan a mae wedi siglo llaw. So yes, nhw sydd wedi dod i'r breg, cyntaf i nhw.
Cynta i Tirion Griffiths, ti Isa Dimbych, chwarae teg iddo fe, mae'n ŵr ifanc sydd wedi bod wrth i nawr. Mond rhyw 2 blynedd, ond mae wedi gallu llwyddiant ysgubol. Ydyn, a maen nhw 90 kilo am ar ôl, so pwysau da fyna. A teulu'r Halls, wel, maen nhw wedi cael flwyddyn arbennig yn barod. Maen nhw wedi ennill y pencampwriaeth yn Ffair Aeaf Lloegr, Gogledd Ddwyrain Darlington. Fe enillon nhw prif pencampwriaeth Ffair Aeaf Cymru yn 2022 hefyd. Maen nhw'n wynebau cyfarwydd iawn yn y byd yma, ydyn nhw? Ie, yn gwmws. A mae jyst yn neis i weld bod nhw'n dod nôl flwyddyn ar ôl flwyddyn. Maen nhw wedi cael y bug a maen nhw wedi cael ail. A dyna ni, diolch o galon Sian. Diolch am y sgwrs. Nawr draw i weld Tirion Griffiths sydd wedi ennill pencampwriaeth yr adran yma y 2 flynedd diwetha. Pwy a wyr, falle bod e'n mynd am y trydydd. Sian, gwerthiadau Tirion. Waw, arbennig. Da iawn. Ti'n joio'r dosbarthiadau yma, ynddi ti? Ynddo. Ti'n gallu llwyddo yn ysgubor os y blynyddau? Wel, trio sticio fe, dwi'n gwybod. Ond ie. Ond llwt ti yn cael y cysondeb yna o flwyddyn i flwyddyn? Lot o gwaith caled, neu siŵr o cael cig cystal nhw yn gynnar a trio cadw nhw yn y lle wedyn i'r 3 sioe dwi'n neud dros y mis o yma. A Ynys Môn wedi bod yn ffair arbennig ti hefyd, ennill pencampwriaeth? Da iawn lenni, do. Pencampwriaeth da, is pencampwriaeth lenni, so da iawn. Pedwerydd tro yn y lynol? Ia. Be ti'n neud yr holl lysym yna? Wel, di'r graig yma'n licio os yma o dan y gwely. Gorfod o waith polisio. Sian gwerchiadau, ond mae'r arian siwr o fod yn dipyn o help. Mae'n help ni, diolch. Sian gwerchiadau.
Wel, mae yna dipyn o gynnwrf yn gynnar yma yn y shed foch. Y bobl wedi codi a wedi dechrau cystadlu ers dipyn, swn i'n deud. A dyn ni wedi cael gwestai arbennig iawn. Gwyneb cyfarwydd i fi. Ti wedi bod yn westai yn y gorffennol, chwarae teg. A ti'n gwybod dipyn mwy na fi am foch, mae'n deg i ddeud. Betsan Williams, ti'n o reid? Good, diolch yn fawr. Diolch. A mae'r cystadlu wedi cychwyn cystadlu brwd mae bore yma. A pa cystadleuaeth sydd gennym ni ar y gweill ar y funud? Dosbarth y sengl sy'n mynd ymlaen ar hyn o bryd. Maen nhw wedi cael y dosbarth y peiri, a ni ymlaen ar y dosbarth y sengl ar hyn o bryd. Mae'n braf gweld gymaint o foch yn troi allan ar gyfer y dosbarth yma. Mae'n niferoedd uchel un ni o rwy'n yn dweud? Wes, mae'n bleser i weld niferoedd y moch yn codi a gweld gymaint yn troi'r moch o safon ardderchog mas yn cysadlu unwaith eto lenni, felly a nifer o wynebau cyfarwydd a wynebau newydd hefyd sy'n neis i weld. Sôn am wynebau cyfarwydd, mae gennym ni beirniad rei cyfarwydd, Steve Loveless, mae wedi berniadu sawl gwaith yn y sioe yn yr haf ac yn y Ffair Aeaf, ydy o? Ydy, person profiadol iawn a mae'n weddol siapus yn neud i benderfyniadau. Mae'n gwybod beth mae moyn, ych chi'n gweld e'n edrych ar y moch. Mae'n cael cyfle nawr i weld nhw mas yn y dosbarth yn iawn. Dwi wastad yn meddwl yn y ffair, mae'n dipyn o job achos mae'n gallu mynd y reit fler man, dydy? Odi. O arddangos moch yn y gorffennol, mae'n tipyn o her, mae rai fi weid, i gadw nhw dan reolaeth, ond war y teg. Mae'n bleser i weld nhw. A wedyn y moch ifenc di, moch porc pwysau 55 i 70 kilogram di ein, felly? Ie, na chi. A maen nhw'n wahanol iawn achos dwi'n deud bob blwyddyn i gael esbonio. Yn yr haf, maen nhw'n foch magu er mwyn bridio. A mae hain ar gyfer y cigydd yn amlwg. Ie, maen nhw wedi pesgu nhw a troi nhw ar gyfer y cigydd. A bu nifer yn cael ei werthu prawn ar gyfer mynd i'r cigydd wedyn. Ie, fydd yr ocsiwn a fydd pob peth yn ei weld ar werth. Mwyafrif ohonyn nhw byddwn. Ambell un yn cael ei gadw ymlaen falle, ie? Falle. Wyt ti'n cystadlu Melanie Betsan? Na, dim Lenny. Roi cyfle rhywun arall? Ie. Ac o ti'n dweud athrawes wyt ti yn ôl dy swydd bob dydd, ac o ti'n dweud mae gen ti lwyth o blant yma fo ti heddiw? Wes, mae wedi 30 o ddisgyblion lan gyda ni heddi, so mae diddordeb gyda ni. Ni'n dysgu amaeth yn yr ysgol, felly y disgyblion eisiau dod. A mae'n ffordd o ddysgu, mae'n addysg i nhw i weld y gwaith sy'n mynd mewn i'r stoc a'r stondinau gwahanol hefyd. So mae'n addysgiadol iawn i nhw i ddod i'r Ffair Aeaf. A da ni'n gweld mwy a fwy o dripiau ysgol yn dod i'r ffair i weld. A mae'n gystal a bod mae'n stafell dosbarth. Mae'n cael dysgu am ei bwyd a sy'n meddwl bethau'n cael ei gynhyrchu. Ydyn. Betsan, o ti'n dweud bod o'n handi yn feirniadu, a mae o'n cymryd beth fwy amser tron yma. Odi, mae mwy yn y dosbarth yma, felly mae bach fwy o pen tost iddo. Wel, dwi ddim eisiau pen tost, nhw'n i adael oedd y fo, a nhw'n i adael am y tro. Diolch i chi am dy help. Problem, diolch. Does dim angen i chi adael y soffa i gael blas ar holl arlwyr Ffair Aeaf. Ymunwch efo ni am 10 y bore tan 4 bob dydd ar wasanaeth teledu S4C, S4C Click, iPlayer, Facebook a YouTube i wylio holl gyffro'r cystadlu. Mae'r cyfan ar gael yn fyd-eang. English language commentary and subtitles are available. A chofiwch am yr uchafbwyntiau yn ein rhaglenni nosweithiol ni am 9 hwyr. Am fwy o wybodaeth ewch i wefan s4c.cymru/Ffair Aeaf. Steddwch yn ôl a mwynhewch holl hwyl un o sioia stoc gora Ewrop. Y beirniad Emma Burrow wedi dod i ben ac edrych ar y ceffylen unigol yn y dosbarth yma i'r ebolion ebelesu adferch blwydd ddod gyda'r ceffylau lliw. A mae fel sy'n dechrau wneud i phenderfyniad, David. 2 dim 5 dim sydd yn gyntaf, Gracington Moonwalker. Yn cael ei ddangos gan Belcher Lee Harrington. Gan berchnogaeth Terry Gaiet a Lee Harrington. Ac anamal iawn i ni'n gweld newidiaeth yn y penderfyniad ar yr foment yma? Wel ie, mae'n rhaid bod nhw'n astudio, mae'n rhywbeth o'i le, sy'n ni'n deud, os yna rhywbeth yn digwydd, mae'n rhaid deud. Chi, yn gyntaf, wrth gwrs, fel ydyn ni, Gracington Moonwalker. Yn yr ail safle mae Lucy Dyer a Harry Blockley gyda Burr Wallace Hocus Pocus. A wy'n credu mae San Clair Candy Floss sy'n yn y drydydd safle, yn eiddo i Abigail O'Toole. Ac
Emma Burrow wedi bod yn eitha bendant yn ei benderfyniad. A aeth un o'r un a dy sylw di ar y dechrau? O'r taith mae hwn yn un lyflu. O'n i'n eitha licio un oedd yn yr ail sydd heb gyda ni ymlaen, ond nid fi sy'n beirniadu heddiw. Ond mae pawb o gwmpas y cylch yn feirniad fel ni'n gweud bob blwyddyn. Wrth gwrs, ac mae yna dipyn o brofiad ac mae Emma Burrow yn gwybod i pethau. Wyt ti hefyd yn dechrau gweld y datblygiad, gweld y dyfodol, lle i gyfrwy falle? A dyna yn union bydd Emma yn chwilio amdano fo, oherwydd mae hi wedi bod yn hynod llwyddiannus yn gynhyrchu ceffylau tan gyfrwy. Yn un o'r goreuon, mae'n neud yn distaw bach, mae'n dawel, sam lot o ffwdan efo'i, ond mae wedi bod yn llwyddiannus iawn, ac dwi'n siŵr bydd hi'n gweld y potensial yn y ceffylau yma. Lle dyma ni? Cressington Moonwalker yn y safle cynta. A fel Chile Harrington, maen nhw'n cael dipyn o lwyddiant wedi cael gyda'r adran ec yn y gorffennol hefyd. Wedi bod yn dangos dipyn ac erbyn hyn maen nhw'n i weld yn ymddiddori mwy yn y cyffylau lliw. Beth yw'r apel gyda'r cyffylau lliw? Dwi'n meddwl bod nhw'n atyniadol. Dwi'n gweld mae siap y ceffyl yma. Dwi'n jyst yn gweld rhywun ar y sgrin. Mae o'n stamp o geffyl fydd dwi'n meddwl yn cael dipyn o lwyddiant yn y dyfodol. Nath o symud yn hynod dda. Mae yna patrwm, mae yna ffrant. Asgwrn. Sbi ar bacsiwn, a mae yna dipyn o waith i gael y bacsiwn yna yn lan. Y siwrlen fel sy'n ni'n gweud, ie? Y blew ar y carnau. Lle dyna ni, yr hosglymau a'r cardiau yn parhau i gael eu dosbarthu yma yn y cylch ceffylau. Hello. Well, Belchilly Harrington, many congratulations. A Royal Welsh Winter Ffair winner. Did you think you would start your morning this way earlier on? No, we didn't, no. It's amazing. It's what we come trained for. And what else have you got coming up now? You've got a championship next, but have you got any more competing? No more competing today. Just a championship and that's us. So you've come with one. You've won your class. You've got a championship to come. We wish you the best of luck. Thank you very much. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Thank you. Emma's judging highlights include judging the colours at home. Nid ar chwarae bach mae cipio'r wobr gynta, ond dyma'r hyn nath Cressington Moonwalker newyddion da i'r perchnogion Terry Guyot a Belcher Lee Harrington. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Yn gynharach, fe gyflwynwyd gwobra ac ysgoloriaethau blynyddol Cymdeithas Amaethyddol Brenhinol Cymru. Ond eleni mae yna wobr newydd sy'n cael ei rhoi gan y Gymdeithas ac S4C, sef gwobr goffa Dai Jones Llanilar. Dai yn amaethwr, Dai yn ddarlledwr, ac felly mae hon yn wobr sy'n cael ei chynnig i bobl dan 10 ar 20 oed i gydweithio efo rhai o'r cwmnïau cynhyrchu sy'n creu cynnwys gwledig ar gyfer S4C. Roedd gofyn meddwl am syniad, datblygu'r syniad, ac fe fydd hwnnw maes o law yn cael ei ddarlledu ar blatfforma y sianel. Mae'n bryd i ni gyfarfod ag enillydd cyntaf gwobr goffa Dai Jones Llanilar. Gwobr goffa Dai Jones Llanilar. Mi gafodd y wobr i'w lansio yn ystod y sioe ha, a mae y waith ar y cyd rhwng y Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru ag S4C. Wedi chyflwyno cof am yr anwyl yr unigryw Dai Jones Llanilar. Roedd safon ceisiadau yn arbennig o uchel. And I know the judges had a difficult task to select a winner. But ladies and gentlemen, the winner of the Dai Jones Llanilar Memorial Award for 2025 is awarded to Ellen Gwen Williams. Mae Ellen Gwen yn wreiddiol o Ddyffryn Clwyd, ond mi ydyn ni wedi mabwysiadu hi yn Sir Fôn erbyn hyn, lle llongyfarchiadau mawr i Ellen Gwen. Mae hi yn derbyn, fel ydych chi wedi gweld, fi'n siŵr, ffon fugal a ddysysgrif.
Gwyn Williams ydw i. Dwi'n 29. Yn wreiddiol o Ddyffryn Clwyd efo yma. A di ymgartrefu yn Ynys Môn wan efo mhartnar Wain a 2 ferched fach. Calon Cefn Gwlad ydy'r enw'r eitem sydd yn ymwneud efo cnifio cyflym hiraethog sydd yma yn cael ei gynnal lawr yn Henllan yma. Rhywbeth personol iawn i fi nes i ddechrau i drefnu efo yng Nghriw nôl yn 2017 a di codi llawer o arian dros y blynyddoedd i bob math o elusennau. Ddim gymaint am y cnifio ei hun o'n i eisiau gwneud y rhaglen am, ond am y bobl sy'n trefnu, sy'n rhoi di amser ar gyfer cynnal digwyddiad fel hyn. Dwi'n gobeithio fydd yn eitem fydd yn gallu dangos pwysigrwydd cymuned, bod calon cymuned Cefn Gwlad yn dal i guro yr Cymreictod sydd o gwmpas ni, yr pobl sydd yn byw yn yr ardaloedd Cefn Gwlad yma, teuluoedd sydd tu ôl. Dwi eisiau dangos yr ysbryd yna, yn enwedig yn union dyna be o Dai Jones yn neud, oedd dangos ysbryd Cefn Gwlad ei hun, a dwi'n gobeithio dyna byddai'n gallu rhoi drosodd yn yr eitem yma. Wel, mae Dyffryn Clodfawr Clwyd tu ôl i mi a dwi ar fferm Ron Felen Hensan efo Bob Williams ar teulu. Ffodus iawn, dwi wedi cael nabod Dai Jones yn hun, wedi bod yma yn ffilmio nôl yn 2014, dwi'n meddwl ydi. Oedden ni'n ymarfer i rali ffermwyr ifanc efo dynnu rhaff, a dyma Dai a Dad yn cael y syniad i ni dynnu Dai ar y tractor ffyrgu bach. Hei, dych chi'n barod? Dai efo'i droed ar y brec, ac oedden ni ddim yn symud, a dyna lle oedd o chwerthin hapus braf ar y ffyrgu bach, a pawb arall yn chwerthin yn y pennau ni hefyd. A dyna oedd cymeriad Dai, oedd o'n cael yr hwyl allan o bawb yn dod, oedd o'n gweld ei gyfle. Dwi'n gobeithio fyddai'n gallu gwneud y bobl, y teulu a ffrindiau, a bobl sy'n nabod Dai yn prowd iawn o'r rhaglen yma. A fel ddudodd Dai unwaith, pobl arbennig di pobl Cefn Gwlad, a diolch i'r nefoedd am gael fod yn un ohonyn nhw. Gwobr, Dai, Llanilar ac Elen, llongyfarchiadau calonog i ti. Mae yna fwy na thys dysgrif yn does. Mae'r ffon fugail hefyd. Oedd, o'n i ddim yn disgwyl y ffon fugail o gwbl, ond yndi, rhywbeth i gofio a rhywbeth i roed fyny gobeithio. Wel, da ni'n sefyll yma rwan. Gwartheg Duon Cymreig tu nôl i, da ni'n edrych o sgylch y gwartheg a faint o weithio welson ni Dai yn pwyso ar ei ffon fan hyn. Mae o'n, i fel bod y gwobr yma i'r cof am Dai, mae o'n rhywbeth special iawn. A yndi, cof am Dai, mae o, i fi yn bersonol, dwi'n ffodus iawn. Ti'n gofio fo'n dod acw? I wneud Cefn Gwlad? Ers wneud y prosiect yma, da ni wedi bod yn siarad amdano atgofion a balli, a Dad yn dod fyny efo straeon am Dai. Ond jyst gymaint o hwyl efo fo'n doedd, a dwi'n cofio ambell waith hefyd o gysadlu'n Eisteddfod ffermwyr ifanc, oedd o wastad cefn llwyfan efo rhyw comment i ddweud cyn i fynd ar y llwyfan. Oedd o'n... A di'r teulu efo chdi heddiw, mae'n siŵr gen i? Be oedd gen Dad i ddweud pan welodd o'r ffon, ta? O'n nes i ddweud fi biau, achos fel arfer sef o'n dwy ni. O'n i'n gafel yn y ffon yn wrong, so rhaid i fi roed fel un. Felly Dad yn dweud, ie? Ie. Ond does am cyd-efaid yn dod efo'r ffon? Na, nes i ddweud yna, na. Ond mae'r ffon a'r wobr ei hun yn special iawn, di. Dwi'n dal yn disyncio fewn iawn, ond yn dod, hapus iawn. Ti'n Sir Fôn erbyn hyn? Dros y bont yn dod, dros y bont. Ie. A be ydy dy hanes di rwan ta? Ti'n di bod yn gwneud, mae bod yn llwybr eitha troellog yn dydi? Yndi. Gwneud amryw o bethau? Dwi wedi bod ffodus dros y blynyddoedd yng nghyn-gwaith efo DPJ o gael yr cyfle i bod ar radio a dwi'n siarad coeddus am y ffermwyr ifanc rhywbeth am rwsiadau. Dwi'n lwcus iawn efo y profiad dwi wedi gael fan'na. Wedyn, ia, wrach bod fi'n siarad gormod, ond cael bod ar y radio Cymru a Cymru bob cyfle hefyd o fi'n gallu. A dwi wrth y modd yn adrodd straeon am pwysig sydd am Cefn Gwlad Cymru ynde, ac amaethyddiaeth. Felly, hond y prosiect nesa, dwi'n edrych ymlaen yn ofnadwy yn neud o. Felly, pan welis i fod y wobr goffa yma'n dod, a mae'n gyfuniad perffaith pan ni'n meddwl am Dai y darlledwr a'r amaethwr, ynde, ti'n bod, cyfuno'r ddau beth yna wyt ti isio wneud felly? Gobeithio. Dwi eisiau dangos cefndir Dai, oedd o mor dda efo bobl, oedd o'n cymryd, dwi'n meddwl nôl am y rhaglen Johnny Moch na, o sut oedd o'n cadw, os o'n i jyst i chwerth, oedd o'n jyst yn cadw'r proffesiynol na hefyd, ond ia, yn ffordd o'n disgyn dros y ffens, o falle, dyna o Dai, dyna sydd dwi'n cofio Dai, ond jyst y hwyl oedd o'n gael allan o bobl hefyd, oedd o'n, oedd. Dyn pobl go iawn. Dyn pobl, oedd. A dwi'n gweld yma heddiw, a mae yna bobl yn heidio dy gwmpas titha hefyd i dy longyfarch. Di sut wedi di
Falle fori fi di'n edrych yn ôl ac yn meddwl, sut diwrnod oedd o'i? Mae'n diwrnod i gofio, sicr. Diwrnod i gofio, yndi, a chod, mae o'n rhywbeth y teulu bach gen i adre, mae o'n rhywbeth ffodus iawn, a fel oedd y boi o Edwys y Conwy'n deud, yn pasio'r arwennau yn ôl i'w hogyn da, a pa mor pwysig di o i gadw cefn gwlad amaethyddiaeth Cymru fyw yn da'r iaith Gymraeg, a dwi'n gobeithio allai basio hwnna lawr i'r ferched sydd gen i, a yndi, mae o'n, da ni yn y Ffair Aeaf, da ni'n dathlu, wel, Cymreictod, Cymru, cefn gwlad a amaethyddiaeth, a yndi. Mae'n rhywbeth pwysig iawn. Elen, diolch am y sgwrs. Llongyfarchiadau calonog, a dwi'n edrych ymlaen at glywed a gweld llawer iawn mwy ohona ti. Do, dwi'n edrych ymlaen i do. Diolch yn fawr am hynny, diolch yn fawr iawn. Arferchog. Trysor ar hein wan. A dal dafal yn hwn. Gadw nhw'n saff. Wel, braf iawn i'w gweld gwartheg nôl yn y cylch cystadlu, a braf hefyd i'w cael cwmni newydd fan hyn i wylio'r dosbarth nesaf yma, sef yr heffrod glas, neu heffrod allan o darw glas Prydeinig, a Martha Sawro Bortwysiad wyt ti, eddi Martha? Diolch, ni'n dda. Nes i weld, ti'n cael ffair dda? Ydw, so far, traffig yn dod mewn, ond fi wedi cyrraedd, a mae'n edrych yn llawn yma, mae'n lot o bobl wedi troi lan lein i to. Mae yna dorf dda, mae Sonia chydig bach am yr hyn sydd gyda chi adre ar y ffarm, te Martha, a'r system sydd gyda chi.
Wel, ni'n godro gwartheg British Frisian fwyaf, a wedyn ni magu fiches siamas limosans, gwerthu tarwod i ffermwyr lleol wedyn, bach o, wel, mae lot o ffermwyr godro rhwng bwys ni, so mae lot o mynd i ffermwyr godro. Lot o alw am y teirw ifanc lym na wedyn yn yr ardal. Os, mae fe wedi pigo lan lot leni, a mae ni, wel, ni ffili cadw lan y demand, mae gymaint o bobl yn wylo am tarw, mae'n neud gwaith lot yn rwyddach na. Watch o boi AI yn dod nôl ymlaen. Yn union, mae'r tarw yna nos a bore. Mae'n neud y job yn rwydd. Di, mae fe'n sicr. A fel ydych chi, ni'n edrych nawr ar y dosbarth, mae Martha i heffrod allan o darw glas Prydeinig, a mae yna 2 heffer arbennig iawn fan hyn yn does yn y dosbarth yma. O gwmpas, wel, maen nhw'n pwyso te'r ysgafna yn rhyw 455, I ni'n gweld fyna Sally Lloyd yn arwen heffer oedd o Joseph Burnett, a wedyn heffer y teulu Penny efo Wendy Morgan yn ei arwen hi. Pepsi yw enw hon, rhif 23, mae'n 582 kilo, mae hon yn heffer dda yn dwi. Beth wyt ti'n meddwl o'r heffer yma, te? Mae wedi cael ei thynnu fewn i'r safle cyntaf, Martha? Wel, mae ddi'n llaw, mae'n buwch, mae fel hirgylch, chi'n gael, cylinder olwyd trwyddo. O, di, mae fe. Mae lot o maint yn di, mae'n llydan, mae'n hir, mae popeth ydi, mae tym bach o combination o'r y ddoi yn sefyll dau o tri fyna. Ni'n gweld y cwarteri ôl yna. Mae'n sefyll yn smart iawn, bos yn pob cornel. Diwy'n heffer dda, fel ti'n gweud, y goes ond y cwarter ôl na fyd, y siap, y dymder sydd i'r cwarteri ôl na, drycha, ni'n gweld yma nawr. Mae lot o paratoi di mynd mewn i gael ddilanu standard sydd mae o flaen i heddi. O, swir. A wedyn ar y pen, ni'n gweld y beirniad nawr, gyda heffer teulu Edwards, Tudur Edwards a That I'll Do yw enw honno. Ond yw'r un dryman y dosbarth o gilon unig. A Mike Edwards, Mikey Rowlands mae'n ddrwg da fi, o ardal Llanidloes ym Mhywys, fe sydd yn beirniadu. A dyna fe jyst yn cael ei ddwylo ar heffer y teulu Edwards. Hon yn heffer dda fe, da i, ond i yn meddwl falle bydde fe'n newid nhw o gwmpas yn fe yn tynnu honna fyny i'r ail safle, ond dwi'n meddwl bod e'n mynd i newid i feddwl am yr un sy'n y safle cyntaf we, Martha? Bydde ni ddim yn, ond fi'n credu bod i'n outstanding. Dyna chi lun da honni unwaith eto fyna'n sefyll yn smart ac yn bert fyna. A'r pwer na'r lled tu ôl wrth gwrs. Y garden goch felly mynd i'r teulu Penny yn y dosbarth cyntaf. Mae i heffrod allan o darw glas Prydeinig am na ddosbarthiadau'r heffrod glas i ddod hefyd. Felly mae'r pwysau'n cynyddu yn llythrenol ar cyffro hefyd. Wel, Wendy, llongyfarchiadau, ti'n ennill y dosbarth na i heffrod allan o darw glas, a mae'n heffer sbesial. Odi, mae'n heffer neis, ond trenu bod i pallu biafio yn y fe, sioe cynta, mae'n stepen mawr i nhw. A beth yw hanes hon? Mae'n allan o fiwch pyr limousine a tarw pyr glas. Felly, Pepsi yw un o'i, so dwi'n brawd iawn o'n ni. Mae'n smart yn dwi ac yn cario ei hunan y dda. Mae'n siowi yn dwi. Mae'n very siowi, a gobeithio, bydd i mewn fori nawr, bydd i biafio bach yn well. Fi'n siŵr bydd i. Pob lwc fori, allan gorchiadau. Diolch yn fawr iawn, diolch. Wel, wedi ffindio nghornel yma yn y shed foch, a mae yna dipyn o gynnwrf yn cystadlu wedi hen gychwyn. Betsan Williams yn cadw cwmni fi, wyneb cyfarwydd yn y cilch moch na. Ti'n o'n lew heddiw? Wel, diolch yn fawr. Wel, diolch yn fawr ata eto i gerdded ben ffordd efo'r moch yma. Ac esboniad pa gystadleuaeth sydd ymlaen fan hyn ar y funud? Cystadleuaeth y sengl sy'n ymlaen fan hyn ar hyn o bryd, a mae'r beirniad wedi wneud i benderfyniad. Steve Loveless o Dorset sy'n berniadu. A mod i bod wrthi esbel yn craffu ar y moch yma. Ryw ar y teg, mae'n ddosbarth enfawr o sengle fan hyn. A dwi yn trio gweld lle mae'r wobr gynta wedi mynd. Wobr cynta wedi mynd i'r rhif 1-2-1-1. 1-2-1-1 iddo Andrew Davies. Dwi ddim yn gyfarwydd iawn. Efo hwnnw ar ail wobr wedyn yn dod at yn ochr ni fan hyn. Ydy. Dipyn o job cadw golwg ar beth yma Betsan. Ydy, mae fe. Mae dipyn yma ymlaen yn y dosbarth yma, ond os dwi wedi fi, gawn ni olwg ar beth sydd gennym ni. Gei di ddeithau pam bod y mwchyn buddigol yn serenu? Wel, mae'r mwch fan hyn ar gyfer y cigydd. So chi'n chwilo am rhywbeth sydd yn llawn trwy gydol yr hyd
dyfnder yn y corff hefyd, a wrth gwrs y part nôl yn yr hams. Chi moyn bod yn siapus, achos yn wahanol i'r sioe yn yr haf, ar gyfer y bachyn mae'r moch yma yn mynd ar gyfer cig. Felly mae'n siapus tu hwnt y mochyn yma. A be fysa hwnna'n cael ei ladd ar gyfer wedyn? Pa fath o ddarnau? Wel, gwahanol ddarnau ar gyfer y golwythion, ar gyfer chops a'r joints gwahanol hefyd. Dwi'n gweld. Etan, dwi'n credu bod nhw'n clirio'r cilch yn barod am y gystadleuaeth nesaf, felly diolch i chi am y tro. Iawn, dim ond. Felly, dwi'n ffordd dwi'n meddwl, ni fyddwn ni o dan y moch yma. Gwylio holl gyffro'r Ffair Aeaf, ewch i'r wefan s4c.cymru/Ffair Aeaf, and English language commentary is also available. Mae yna glipio'r cystadlu i chi wylio ar alw ar cyfan ar gael yn fyd-eang. A chofiwch y gystadleuaeth i ennill taleb gwerth campynt yn eich siop fferm leol. Ewch amdani. Croeso nôl i chi at gylch y defed, a ni nawr yn adran y croes frydiau ac yn nosbarth yr ŵyn gyda dim gwad cyfandirol. Nawr te, y ddau Rhys yn braid a fi. Y beina dwi'n meddwl ar fi'n gwneud i benderfyniad, lle mae am fynd? Dwi'n meddwl eithaf mae Suffolk Cross Mules ar y pen. Ond mae'n anodd i weid wrth edrych ar nhw, ond dwi'n meddwl mae wedi pigo'r peiri gorau mas o'r bwnsyn wedi i ddechrau banta. A mae'n cael tasg anodd iawn yn dweud? O, di, mae gwmynt o gwahaniaeth rhywun pob par o ddefe fan hyn. Ti'n modd gweud, jyst wrth edrych, prin yw'r gorau, chi'n modd? A wrth edrych lan y llinell, ti'n gweld nawr 1, 2, 3, 5 par. Nawr, o'n i ddim yn siŵr iawn beth oedd y bryd yma, ond basiam. Basiam, o'n i. Wel, dwi'n credu bydden nhw yn amlwg yn ennill y cystadleuaeth wlan. Oes, mae Cotto wlan, mae'n weddol dwy, mae'n i we, siwr o... A safon o wlan, edrych ti ar y crimp hwnna, yn dy fe? Odi. Sio mae hwnna wedi cael ei wneud, mae hwnna yn safonol tu hwnt. Ond mae rai bo'r gwlan hwnna'n gwato lot. Mae'n anodd i byrniadu wrth na'n edrych. A mae'n anoddach fyth, mae'n siŵr, i baratoi nhw'r gyfer y sioe. Mae gwaith golchi na. A cael y gwair ar gwell mas o'r glan, yn dy fe? Eisiau mwy na head and shoulders arni, no? A fi'n meddwl, fi wedi clywed hefyd, Rhys, bod ti'n dipyn o iodlwr. Ti'n rhoi dro arni? O, diolch. Mae'n ei fore yma. I ddweud, tra bod ni'n aros i'r beirniad i orffen ar, o iodl fach i ni, dim an? A na gyd i chi'n cael. Chi'n lwcus cael gwynt yna. Cymerwch i'r ffeifr o braif nawr. Hei, os nid y camera troi at nhw unwaith to i ni gael un iodl fach arall, fi'n credu fydde fe werth e. Dim an nawr i, sy'n arall. Dim an. Arbennig, Rhys, da iawn ti. Mae rhaid i ni werthyn yn dosau. Mae cael sport wrth o Mae rhaid cael sport. Bo fi ddim gwarta clats nhw. Sorti. Clats? Clats. Ie, clash, fe? Wel, na, clats. Dwp. A beth ti'n galw bwcedi? Pail. A peile? Achos hwnna lot o confusion i ni, ond oedd e? Oedd e'n, pan oedd e'n helpu ni triadog, oedd e'n gweud, reit, ai ôl y peiled, e fe? O, dwi'n... A beth yw peiled, e? Peil, bwced, gleid, o, dim syniad yn fi. Iawn, reit, mae'r beirniad wrth i nawr yn cyffwrdd trin a thrafod y trydydd par. So, da ni Ilan Evans, Llechwedd y Gair Conwy. Yn ail ar hyn o bryd, Hill Farm Swydd Gaerloyw, a wedyn Price a Pari Pendra Powys sydd ar frig y rhestr ar hyn o bryd. A dwi'n mynd i gadw nhw fel hyn? Wel, i fod yn ffwrs, sa'n siŵr, mae power, ni'n gweld yn y rei cynta, mae power yn y ddoi ddafod yma. A hyd, a just chwch ar lled y corff, dwi'n meddwl neu siŵr fod y rei lled... O, mae ar fi'n neud i... Mae'r i galw mae'r i banau? Nawr yn de, odi. Mae fe siŵr o fod yn cadw nhw fel ma nhw? Odi, wedyn ni. A beth yw'r rai cyntaf yma yw Suffolk Croes Miwlen. Mae'r Suffolk, mae dylanwr y Suffolk wedi bod yn gref iawn yn ein diadelloedd ni yma yng Nghymru ers blynyddoedd. Un o'n brydiau cynhenid hynaf ni yn y Deyrnas Unedig, y Suffolk. Odi, wel, i ni bod ni'n wrth tybed nhw'n un... Felly, maen nhw'n versatile iawn, llwch chi groes nhw unrhyw beth, a chi'n mynd i gael good wyn mas ohonyn nhw, sy'n ni feddwl. Odi, sy'n mwyn beth chi'n cael, chi wastad yn cael y hyd a'r lled na'r pwyr trwy'r corff i gyd. Mae wastad a lot o gig ar y garcas. A thyfiant, maen nhw'n tyfu'n gyflym yn dyn Suffolk. A maen nhw'n twai yn David. Odi. Y bach yn awddach i wyna yn y textiles fyd. Pendyn o bach yn llai o seis. Fi'n cytuno na ti fyna. A fi'n credu ar ôl i Rhys i fod yn siadog, mae fe'n cytuno hefyd. O, siwr o fod. E cael gres i drad fanna. O,
Ei na, oedd y cadw amser oedd yn ei Cysgu gwell dy rhan fwy'r amser? Na, John. Dyn ni stopo siarad. Se na, dwi'n cael cysgu'n gwell. Dwi'n lwcus. Nawr te. Mae'r beirniad dal i gwneud i benderfyniad. Mae fe'n tynnu y par cyntaf nawr ymlaen. Felly, ddim yn siŵr eto. Mae sawl par pwerus arall ma. Oedd e wedi galw am yr Ibana. O'n i'n meddwl bod e sel i fendith ar y drefn, ond drodd e ddim. Mae e Sion pwslo to wedyn ni. Ydy. Ond mae'n cadw'r cyntaf ar ail yr un peth. Odi. Odin. Ond wedyn mae da ni 2 gwdwen ar y trydydd mynd yn nawr. Ond sa'n gweld bod nhw yn bar mor cyson ar safle cyntaf ar ail. Maen nhw'n dwt os bydden ni i wso gair cyffredin. Maen nhw jyst yn wedi cymaru'r cyntaf ar ail. Maen nhw jyst bach yn llai o seis, bach llai o led yn nhw, bach yn fyrrach a llai o drwnder corff. Mae e wedi tynnu nawr y pedwerydd ymlaen. Odi. Yn lle yr un oedd yn drydydd. Felly oedd eisiau newid rhywbeth, oedd e ddim yn hapus hollol hapus gyda'i benderfyniad. Na, ond wedyn ni bod e mwy saff o'i bethau nawr, ond mae jobyn anodd iawn da ge. Anodd iawn ydw e. Ond mae'r ffaith bod e'n cymryd i amser yn dangos bod rhoi amser i bob un par ac yn mynd trwyddo nhw'n ofalus iawn er mwyn bod yn rhoi... A nhw'n credu bod yn adlewyrched o'r safon o stoc sy'n ma heddi. Se ddim y safon gystel, falle byddai'n gallu pigo'r mas yn haws. Ond mae'r safon mor uchel, mae'n gwneud mwy o jobyn oedd fe bigo'r gore. Fel ambell i gystadleuau stoc, dwi'n chi'n mwyn chi'n gwneud ambell i beth chi'n cael 4 anifel. A maen nhw'n hawdd iawn i farnu. Diolch yn fawr iawn i chi'ch doi ac am y iodl. Diolch yn fawr Rhys. A dyna ni, enillwyr, Price and Parry, Pendre, Powys. Wel, llongyfarchiadau, congratulations. Thank you very much. Well, I thought you'd had it, and then I think he wanted to change his mind. Yeah, a bit nerve-wracking, but over the moon a bit. Were you shaking? Yeah, a little bit, but But what does it mean to you? Oh, yeah, we've been doing this class for a few years, so it's quite nice to have a red in the end, so just keep them. Yeah, thank you very much. Cheers, thank you. Edyn, mae'r holl gylchoedd cystadlu, defaid y gwartheg a ceffyla, moch a chystadlaethau'r bloda, coginio a chreffta hefyd yn mynd i'n cadw ni'n brysur iawn yn y ffair drwy'r dydd. Ond sut fydd y tywydd yn bahafyd? Dewch yn mynd draw at Branwen Gwyn i gael yr rhagolygon. Diolch ni a wel mae yna chydig o law man yma yn Llanelwedd ar hyn o bryd ond yn gyffredinol mae'n ddiwrnod digon cymylog mae yna ambell gip ar yr awyr las yma Cacw. Dewch ni gael golwg ar y map felly a pnawn fydd yn gymysgedd o gymyla gwasgaredig, ambell gyfnod braf ac ambell gawod drom yn enwedig mewn ardaloedd gorllewinol sy o'n blaenau ni pnawn yma. Tymeredd ar uchan 1 radd ar 10, y gwynt na yn parhau chwythu'n ddigon ffres o gyfeiriad y gogledd. Heno wedyn yn dechrau fa ambell gawod drom o gyfeiriad y gogledd yn enwedig yn yr ardaloedd gorllewinol unwaith yn rhagor ond yna. Wrth i'r noson fynd yn ei blaen, mi fydd yr awyr na yn clirio awyr glir i'r mwyafrif ohono ni. Ac o dan yr awyr glir na, y tymheredd ar isan 1 radd Celsius. Y tymheredd yn amrywio rhwng 1 a 7 Celsius, felly noson oer i nifer fawr ohono ni. Fori wedyn, ar wahân i ambell gawod drom yn yr ardaloedd gorllewinol yn y bore, diwrnod sych, braf a heilog. Dim ond ambell gwmwl yn yr awyr y tymheredd ar ei ucha yn 10 gradd Celsius. Pethau troi ychydig yn fwy ansefydlog wedyn fydd mercher band o law trwm yn cyrraedd ni yn y bore o'r gorllewin, ond y glawna'n cilio i fod yn gywodydd erbyn y pnawn 10 gradd ar ei ucha. Fel na, pa pethau'n edrych ar hyn o bryd, ia? Ferchog. Dyna's tywydd ag yn barel, dim yn argoeli'n dda, ond rhyw law man, dio fel ti'n dweud. Law man, ia. Fydd yma'n para'n hir iawn. Na fo, mae'n yn ddigon hapus efo hynny, achos mae'n braf crwydro. Gyd i gyfle i grwydro rwan, siopa? Yn sicr, edrych dwi'n mynd bod i unman eto, felly dwi am fynd amdani a fyddai nôl nes ymlaen. Mae'r neu fwyd na'n lle da, ac mi fyddwn ni'n mynd ar ôl y bloda a'r creffta hefyd yn nes ymlaen. Yna ddigon ni'n cadw ni gyd yn brysur yma rhwng y cylchoedd cystadlu i gyd hefyd. Diolch i ti Branwen. Da ni'n mynd i gael rhyw egwyl ferwan y newyddion ddaw nesa ar S4C. Dwch yn ôl ato ni.
Pnawn da i chi. Mae'r Unol Daleithiau ac Wcrain yn dweud bod y trafodaethau diweddara i ddod â'r rhyfel i ben gyda Rwsia wedi bod yn gynhyrchiol iawn. Ond yn ôl yr arlywydd Zelensky, rhoi tiriogaeth i Rwsia yw'r prif broblem. Mae llefarydd y Kremlin wedi dweud nad yw Moscow wedi derbyn unrhyw wybodaeth am y trafodaethau a gafodd eu cynnal yn Genefa ddoe. Mae undeb yr NFU wedi rhybuddio nad oes modd gorbwysleisio o pryder ymhlith ffermwyr dofednod ynghylch lledaeniad ffliwadar. Bu'n rhaid i difadegau o filoedd o dwrgwn a chywion yn ystod yr wythnosau diwetha, yn dilyn nifer o chosion ar draws Cymru. Mae rheolau mewn lle sy'n golygu bod unrhyw un sy'n cadw dros 100% o ddofednod yng Nghymru yn gorfod i cadw dan do. Mae cyfarfod cyhoeddus yn cael ei gynnal heno yn Hendi Gwynarth Daf i drafod y llifogydd diweddar wnaeth achosi gymaint o ddifrod a phroblemau yn yr ardal. Bu'n rhaid i nifer o bobl adael eu cartrefi a sawl busnes lleol gau ar ôl i llifogydd daro'r dref yn ddechrau'r mis. Nod y cyfarfod yw rhoi'r cyfle i drigolion leisio i pryderon. Mae cymaint ag 1 o bob 6 o bobl hŷn yng Nghymru bellach yn byw mewn clodi yn ôl adroddiad newydd gan Gomisiynydd Pobl Hŷn Cymru. Mae'r adroddiad yn galw am gefnogaeth gan Lywodraethau San Steffan ac y Mae Caerdydd. Yn ôl Llywodraeth Cymru, mae'n benderfynol o helpu rhai sydd angen y gefnogaeth fwyaf. Ac yn ôl Llywodraeth y Deyrnas Unedig, mae cefnogi pensiynwyr ar frig i hagenda nhw. Mae gwyddonydd cyfrifiadurol o Gymru nath helpu greu'r dechnoleg ar gyfer chat GBT yn dweud bod yn rhaid i Deyrnas Unedig fod yn ddewr yn ei ymgys i ddod o hyd i dechnoleg newydd. Roedd Lleon Jones yn rhan o dîm Google a ddatblygodd y dechnoleg i adeiladu robotiaid i weithio fel pobl. Mae'n dweud y dylai llywodraethau a phrifysgolion ganolbwyntio ar syniadau arloesol. Os ydw i eisiau deud i Cymru beth dylsyn nhw'n wneud, mod o prifysgolion a'r busnesau, paid a trio wneud yr un peth y be mae America neu China wneud, a trio creu yr AI mwyaf, neu mwyaf pwerus, neu just cymryd y technoleg ar y funud a trio wneud o mor bwerus y fedri ti. Edrych am rhywbeth newydd, wneud rhywbeth gwahanol. A dyna'r penawdau i chi am 12, bydd ein bwletin nesaf ni am 2 o'r gloch. Tan hynny felly, hwyl fawr.
Dechrau arbennig I Ffair Aeaf 2025, agorwyd y bore yma gan Ieuan a Siôn Edwards, y tad a'r mab o busnes Edwards o Gonwy. Mae hi wastad yn bore da ar gychwyn wythnos y Ffair Aeaf. Mae fraint cael bod yma heddiw, yn enwedig wrth ochr yn haf. Dwi'n hyderus fod yna ddyfodol y ddawol iawn i'n diwydiant, gyda'n cynnyrch Cymreig ymysg y goreuon yn y byd. Ac ar ran y ddau ohonom, mae'n fraint gennym gyhoeddi bod y Ffair Aeaf 2025 ar agor. Croeso cynnes iawn I chi yn ôl ato ni I faes y Ffair Aeaf. Ffair Aeaf 2025, deuddydd o ffair, ac mae'n braf iawn cael bod yn ôl yma yng nghanol cefn gwlad canolbarth Cymru. Mae yna ddigon yn digwydd ar y maes yma yn Llanelwedd, coeliwch I fi, ond da ni'n canolbwyntio ar yr arddangosfa wych sydd yna o dda byw, a dyma fydd yn mynd yn sylw ni nesaf. Cyn bo hir, cipolwg ar adran y defaid. Adran pwysau'r cigydd fydd yn hawlio'r sylw yn y fan honno. Draw ynghylch y ceffyla, a phencampwriaeth y ceffyla a merlod lliw fydd yn denu'n sylw ni. Ac yn y man, heffrod y limbs fydd yn mynd o flaen y beirniaid y gwartheg. Daw fyddawr hanesion o bob cwr o'r maes yma. Dyma ni yn golwg ni ar y byd yma yn Llanelwedd. Dowch ni fynd draw at Meinir a'r dwytha ni fynd i'r fan honno. Oedd hi'n brysur yn iodlo. Ti dal I iodlo, Meinir? Fi yn iodlo? Na. Byddai'n sicr o fwrw glaws o'n i'n dechrau canu neu iodlo. Ond gyda ni ddipyn o hwyl yng nghwmni'r ddau'r rhys o Sir Benfro. Mae dyfodol disglair o'i blaen nhw. A hefyd, edrychwch o gwmpas y cylchoedd yma. Trwy'r bore, ni wedi gymaint o bobl ifanc yn cystadlu ac yn ennill yn cyrraedd y brig, chymod? Felly mae dyfodol amaethyddiaeth yn sicr yn ddiogel yn ei dwylo nhw. Arferchog, mi fydd Meinir yn brysur drwy'r pnawn. Beth am Eiron Pyw, be fydd I hanes o? Ti'n mwyn hwylio reit dda, Eiron? Dwi'n mynd I bod yn iodlo bore yma. Dwi angen chydig ymyl dweud cyn fydda i'n iodlo yn sicr. Ond dwi wedi cael bore prysur iawn. Mae'r ffermwyr ifanc wrthi'n ddiwyd yn cystadlu yn yr ardal draw yna. A mae yna gymaint, dwi'n siŵr bod y maes mae'n tyfu, mae'r ffair yn mynd yn fwy, mae'r ceffylau gwedd yn un gornel, a'r moch, a'r cwn hela. Lot I gadw fi'n gynnes, a lot o grwydron eto cyn diwedd y dydd yn sicr. O'r gora, Eiron a Mir wedi'n siomi ni feddi iodle, hi-hw, dowch ni fynd draw i'r cylch gwartheg rwan ta yn led yr hosens at Ifan Jones Evans. Wel, mae yna ddosbarth cystadleuol iawn o'n blaenau ni fan hyn nawr yn y cylch gwartheg I heffrod allan o darw glas Prydeinig. 5 peffer o safon o'n blaenau ni, a mae Martha Sawro o Borth Tywyn gyda fi'n gwmnio hyd limosans wrth gwrs yw'r ffefryn I chi adre, wrth gwrs y gyd ar fiches odron wrth gwrs. Wyt ti yn gallu gwerthfawrogi safon y heffrod yma nawr yn dwi ti a... Ydw. A pa mor dda maen nhw'n edrych? Mae Belgian Blues nawr, maen nhw jyst mor fel poblogaidd ar limbs nag yn nhw'n well fwy yn rai. Wedi gyda ffeiriau geia, mae'r croes na, mae'r cros na, dwi efo'r glas, mae e jyst yn gweithio, dwi e. Mae'r bwtwr yn hoff o fyd, so mae fe'n lot fwy poblogaidd allan y Ffair Aeaf neu unrhyw lle arall. Fi'n credu bod hi'n ddadl deg I gael, falle bod y cig ddim yn blasu cystal bob tro a maen nhw o'r brydiau cynhenid fel y burgor gwartheg diod ar henffordd ac yn y blaen, ond beth wyt ti'n galw'r pwysau yna, dy fe? Tybod, heb os nac oni bai, wyt ti yn cael y pwysau a'r ansawdd na. A digon o'r cig, wel, fwy o gwerthfawr wedyn ni, efe. Yn union. A pan mor chi'n neud yn bach fwy o'r bichus naw yna, wella, un henffordd. A mae yna 5 peffer fel wedi sy'n hyn nawr. Mike Rowlands yn beirniadu'r heffrod yn y Ffair Aeaf, eleni, dyna ni Mike. Fel arfer yn ei gotwen yn arddangos yma, ond wedi cael yr anrhydedd o beirniadu'r heffrod eleni ac yn ei gwaith gwych bore yma, chwarae teg. Mae da ni bwysau fan hyn nawr, ni'n sôn am ryw bwysau Martha o ryw 631 kilo, fyny 662. Felly does na'm lot o bwysau rhwng y 5 yma, nagos, rhyw 30 kilo rhwng ddyn nhw I gyd yn o wahaniaeth yn y 5. Ond mae nhw yn dipyn yn drwmach na'r enillydd y dosbarth diwetha wedyn ni, ond I weld os maen nhw wedi creu y cahyr yna trwy'r ffordd fel yn debyg I fi, oedd hi'n sefyll mas I fi wedyn. Mae hon, bobl bach, mae hon yn glamp o heffer fyd ti'n ni'n gweld,
O'n blaen ni fan hyn nawr, mae'n heffer ragorol, war y teg. Digon o hyd yn dydi. Fes gros y loen yn y cefn yna. Lit fach fwy yn y lleill. Mae hi'n dwi, ond ni'n gweld y hyd fyna fyd, yn ni yn y llun, mae yna stretch yn perthyn i hon yn does. Mike yn gofyn nhw gerdded o gwmpas nawr. Dyna fydd y sialens a Michael Kirby a hands-on sydd yn arwen y llinell o gwmpas dyna ni. Yn 631 kilo hon. A Blair Dufton sy'n nesa. A Fizzy Lizzy yn 632 kilo. Dyna hi fyna. Mae hon yn heffer dda hefyd. Mae rhai gweud bobl bach. Mae cwarter ôl di yn un arbennig. Colin Harris, gwyneb cyfarwydd arall wedyn yw'r trydydd yn y llinell. Dyna ni Colin. A boes bach mae yna safon yn y dosbarth yma. Wedyn Teulu Owens, Glantre. A dwi'n meddwl mae heffer Glantre sydd wedi cael ei thynnu fyny'r safle cyntaf. Boes bach. A dim ond nawr ni'n cael cyfle i weld hon yn iawn, Martha, ynddo fe. O, mae hon yn heffer arbennig yn dwi war y teg. Glantre Eco. Wedi magu adre mae hon, felly. 637 kilo. Richard Whitfield oedd y llall yn y dosbarth yma ar y pen pella erbyn hyn. Derin ni drafod mwy ar hon. Beth wyt ti'n feddwl am hon, Martha? Wel, mae lot fwy llydan ar un oedd gynt yn lan yn safle gyntaf wedyn ni. Cha'r llinell na ar hyd y top. A mae'n llawn ag iddi. Mae'n sy'n dent yn dydi, mae'n gweud ys e. Waw, mae hon yn heffer arbennig. Ac yn edo'r hyd na. I ni'n gweld i drws nesa un Michael Kirby. Mae'r ddwy, mae yna stretch yn perthyn i'r ddwy yn dys e. Os. Dyna ni'r heffer fi o'n i'n drafod yn gynharach. A fydd na newid i'r penderfyniad tybed. Dwi'n meddwl bydd e. Lot fwy uchder fyd yn y cwarter ôl, felly jyst yn bach sy'n pwysio ddim mlaen o'r ail safle. Dosbarth arbennig, safon gwych yma yn Ffair Aeaf 2025 a gewn ni weld le mae'r garden goch na'n mynd felly yn y man. Mae sylwebeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentary is available on Sky Plus, Freeview and Virgin Media. Please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please go into settings and use the audio selection option. Subtitles are also available. Any problems, please contact our viewers hotline. Ni pencampwriaeth cynta yma yn y cylch ceffyle yn digwydd nawr, i'r ceffyle ar merlod lliw. A beth yw wych fan hyn yw mae e'n adlewyrchu safon y dosbarthiadau sydd wedi dechrau yma yn y cylch ceffyle. Yn bendant, wrth gwrs, ni'n gweld bod yna 4 yn cystadlu yn fan hyn. Y gyntaf a'r ail o'r naill dosbarth yn deilwng i gystadlu. A bob un ohonyn nhw ddigon o siawns i cipio wobr fan hyn yn y bencampwriaeth. Odi yn digwydd nawr ac yn y man bod yr ail yn ei chipio hi pan maen nhw'n dod nôl i'r bencampwriaeth? Mae yna gwahaniaeth mewn barn efo beirniaid. Mae rhai beirniaid yn dweud, wel na, ddylse hynna ddim digwydd. O'n i bai bych chi wedi cael yn wrong yn y dosbarth. Ond eto, mae rhai beirniaid yn dweud, na, mae o'n gystadleuaeth ar wahân. Mi all rhywbeth digwydd fel bod y ceffyl enillodd y dosbarth ddim yn symud neu ddim yn behafio neu ddim yn mynd cystal, a bod yr un sydd yn ail wedyn a wneud job dda ohoni. A falle bod nhw'n agos iawn bod yna drwch blewyn yn y dosbarth a dyna sydd wedi wneud. So mae'n bosib i'r un sydd yn ail cipio'r bencampwriaeth neu curo'r un enillodd y dosbarth. Mae'r stori yn parhau o'n blaen ni. Gewn ni'r diweddglo yn y man. Ond o edrych ar y 4 sy'n o'n blaen ni, os na un wyt ti'n credu? Falle paid yn meddwl am Emma, ond meddwl am ti dinan. Dwi'n licio'r 4 sydd yma i fod yn deg, a dwi'n meddwl bod o ran y math o geffil mae Emma wedi, y teip mae wedi dewis. Mae yna patrwm yma. Dwi'n licio'r ebol blwydd yn fawr iawn, a dwi'n licio'r ebol efo Sophia Chambers, ond i fi falle, sy'n ni'n mynd am yr ebol blwydd. Fyset? Pam? Mae'r pictiwr yn edrych yna, mae yna asgwrn, y siwrle, mae ffrant dda yna fo, achos o bryd i bryd, gyda'r rhai mwy o trwm, dyn ni jyst yn colli'r ffrant na, mwy cwrs, ddim gymaint o quality, ond mae hwn yn un dda iawn, ac yn symud yn rhwydd hefyd, ac yn syth. I fi, falle, yr ebol blwydd eitha hi. Ti'n credu fydd Emma yn gweld yr un ffordd? Wel, gawn ni weld, dim ond hi sydd yn gwybod
i feddwl hi, ond hefyd mae'r ebol gyda Sophia Chambers yn illodd y dosbarth i'r swclawd cystal ebol, ac falle dyna eith ei llyged hi. Fel amser a ddengis. O wy'n edrych fel se di wneud i meddwl. Y trafod arferol gyda'r stiwardiaid sydd, fel ni'n gweud bob blwyddyn, yn wneud gwaith penny gamp yma yn y cylch yn cadw trefen ac yn cydweithio'n arbennig o dda. Wel, yr ebol blwydd sydd yn mynd â hi. Llongyfechiadau David Oliver. Well, so, when you know, you know. Emma is on several judging panels. Well, Shelley Harrington, you've bought one horse. You won your class, and now you are the first champion of the Royal Welsh Winter Ffair. How are you feeling? I feel amazing. His dad was champion back in the summer, so it's nice to bring one of his kids to the Young Stock Show and do the same, so amazing. Well, fantastic. Now, I'm sure you had said to me earlier, we've bought one, we're doing one class and we're going home. Well, you can't go home now. You've got a Supreme Championship tomorrow. We're going to have to try and find somewhere to stay. I'm sure someone will put you up. Well, many congratulations from us all. A phob lwc am fori, pob lwc. Thank you. Diolch. Pencampwriaeth cynta'r Ffair Aeaf eleni yn cael ei wobrio i Gracington Moonwalker a'r perchnogion Terry Gaiet a Belcher Lee Harrington ar ben i digon. Croeso nôl i chi at Gylch y Defed. Yn ni nawr nôl yn adran pwyser cigyd. Sian Davies, nawr llwyn cwta. Mae newidiadau yn mynd i dolad i bob fan hyn nawr. Er beirniad wedi aildrefnu y dosbarth, a mae dipyn o gyffrod i bod yma. Os, ie. Cystadlu cyffroes iawn. Mae hi ddim wedi gallu tynnu dim allan. Mae dal yr un faint o gystadleirwyr mewn. Mae Sophie a Kai o Bonsenni yn y blaen ar hyn o bryd. Ar hyn o bryd. Ie. A dyn nhw'n eithaf aros o'r air cwestiwn? Ie, fi ddim gwybod. Mae Daniel wedyn yn ail safle ar hyn o bryd. Daniel Jarman o'r Anidloes? Ie. A fel ni'n gweld Kai nawr a Sophie yn y safle cyntaf ar hyn o bryd, nawr maen nhw wedi cael blwyddyn arbennig leni, gathon nhw 20,000 am oen hwrt Excel yn arwerthiant yr NSA. Recod i'r arwerthiant hefyd? Ie, recod a just yn ffantastig i nhw, par ifanc wedi dechrau lan yn gwerthu'r textiles yma ar ôl i dad a'i fam, a mae fe just neis yn gweld nhw'n dod fan hyn nawr a cystadlu yn y Ffair Aeaf hefyd. Diadell Taylor Textiles. Taylor Textiles, ie. A chwarae teg, mae'n braf i weld nhw'n ar hyn o bryd yn y safle cynta. Yn dosbarth wedyn pwysau 97.1 i 110 kilo. Bach yn drwm o bosib i'r pwysau'r cigydd fel mae'r marchnad isa? Odi, mae yn bach yn drwm. Mae 45 kilo yn neis iawn, ond maen nhw wedi cael Kai a Sophie Davies o Bonsenni yn safle cyntaf, wedyn Daniel Jarman o Lenidloes yn yr ail safle. A mae'r par gyntaf yma, maen nhw wedi cael ei trimo yn dda iawn, maen nhw'n galed ydyn nhw. Ydy, a maen nhw'n edrych yn anhygol gyda nhw, chwarae teg iddyn nhw. Maen nhw wedi troi nhw mas yn dda iawn, a maen nhw'n aros yn sgwar, a ti'n gallu gweld y cig ar y pen ôl. Right, diolch yn fawr Sian, a sgwrs gyda Kai. Oedd Kai yn gymydog i fi flynyddoedd yn ôl. Fi'n cofio fe yn grwtyn bach. Mae Kai, llong gwerchiadau. Da iawn, boi. An you, well done, Tony. Da iawn chi. Y ddoi nhw ddyn. Y ddoi, ie. It's a team. Well, actually, trio chi. Ie, mae'r un fach jyst ar y corner fyna. O, yn joio gyda'r war. Ie, digon o babysitters meddi. Mae peder yn yma i edrych ar ôl un bach. O, briliant. A mae'n joio siwt. Ie, gyd yn joio. Ond am flwyddyn i chi'n cael? Ie, mae llyn yn o'r i ni ar fynnyd. Ie, rhwng y job un ar NSA, ni dim ond yn delio mewn cardio coch i'r pwynt hyn. Cadw fe fynd? Ie, na, mae'n am ni fod am osod o'n. Ie. A wedi Sophie ti'n brysyd ar coginio, ar canu a popeth arall? Ie, fi wedi gwneud mince pies a sausage rolls heddi am cwpl o stondin, so ie, fi bach o fysi. Dyna rai draw yn un ysmlaen. Fi wedi blasu nhw o'r blaen, mae'n lyflu. Diolch gwachiadau. Diolch chi. I ni dal yma wrth i'n gwylio y dosbarth rhif 7 i heffrod o darw glas Prydeinig. A Mike Rowlands y beirniad nôl gyda'r heffer. Mae wedi roed yn y safle cyntaf hyn o bryd, a mae Martha Sawro gyda fi o hyd hefyd yn gwmni.
Mae wedi symud yr un oedd yn y 5 safle lan i'r trydydd safle. So Blue Bell fyny'r trydydd safle erbyn hyn nawr, dyna hi. A yw ni newid yr un sydd yn gyntaf yn ail ar hyn o bryd, Martha. Beth ti'n meddwl? Trisiad sy'n pwyso fwyaf yw'r Richard Whitfield Blue Bell. Hwna'n 662 kilo, un ni'n gweld ar y dde fyna nawr. Boes bach, mae hwnna'n heffer a hanner fyd. Bobl bach. A mae fe'n nôl gyda heffer Glantre. A odi na, mae fe'n hapus y garden goch. Wedi mynd i'r heffer. Dwi'n meddwl bod Glantre yng Ngheredigion. Mae fe'n agos i'r ffin rhwng Ceredigion a Sir Gar, ond wedwn ni mae Cardiw ar y pwynt yma. Ond llonddorchiadau i'r teulu Owens. A diolch i ti hefyd, Martha, am y gwmni. Ydwch ni mlaen at y lims sydd ar y ffordd. Dyma ni, Andrew. Llonddorchiadau ti. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Tipyn o gystadleuaeth oedd o ddosbarth anodd. Oedd hi'n clas galed hwnna, dim ffair. Beth yw hanes hon? Wedes i bod wedi magu gatre, dwi'n meddwl bod fi'n iawn i weid yn Glantre. Ie, wedi magu hon i'n wneud, so na hon yw'r, wel, unig siow gaeaf wedi siow eleni, so over the moon i gael cyntaf yn glas. Ac iddo mas o'r dosbarth yma efo'r garden goch, mae hwnna'n gweud lot am yr un sy'n gyda ti fyna. O, credu. A ti'n gwybod, ar ei magu, fel helo bonus. Wedes i hefyd yn y pwynt sylwebu bod Glantre yn Ceredigion, ond i'n iawn, mae fe'n agos i ffrin Sir Gar. O'n i Ceredigion i ni, ie. O'n i'n iawn. Diolch yn iawn. Garden goch arall i Ceredigion. Diolch yn fawr. Llonddorchiadau boi, a pob lwc i ti fori. Diolch chi. Diolch i fan.
Wel, mae'r cystadlu'n parhau yma yn y cylch moch, a da ni wedi cyrraedd dosbarth 145 wan, y moch cyfoes pyr sy'n cael y sylw heddiw, a'r baconers, y moch tryma sy'n cael y sylw erbyn hyn. A mae gennau gwmni arbennig fel arfer Betsan Williams, ti'n o reit? Gwyd, diolch yn fawr. Iawn. Ni wedi gweld dipyn o gystadlu a da ni wedi cyrraedd pen llanw ar y pwysau tryma mewn ffordd. Ie, na beth sydd gyda ni fan hyn, y baconers fan hyn, sef y pwysau tryma sydd yn y Ffair Aeaf eleni. Felly, na, mae werth gweld odyn. Maen nhw'n moch o maint. A mae'r cliw, maen nhw'n galw nhw'n boch pwysau bacon, baconers. Mae hain yn mynd i fod yn mynd, mwyafrif o hain yn mynd ar gyfer bacon. Ydy, na chi, ie, dyna beth mae'r diben y moch yma da, ar gyfer bacwn. Mae'r mwy o'r hyd gyda chi fan hyn ar dyfnder y corff hefyd, ar gyfer y math yma o foch. Oeddwn ni'n sôn yn gynharach bod chi'n cadw moch yn yr ysgol mwyn annog y plant ifanc yma i gael diddordeb, ond mae gennym ni hen stager ar y pen draw, Cofynco, wedi dechrau dangos moch, dwi'n siŵr beth i hanes Mari. Ie, war y teg iddi, mae'n rhoi tro arni. Mae'n braf gweld yr plant ifanc hefyd yn cymryd rhan yn yr arddangos a cadw'r traddodiad i fynd. A dyna'r bwriad da ni'n yr ysgol i gadw diddordeb yn y diwydiant. O ran y moch, da ni'n gweld yn y sioe yn yr haf, mae'r moch allan yn y cylch a maen nhw dan reole. Di hain yn cael ei handlo lawer, so mae'n dipyn o beth i'r moch gofod o doflaen y bobl yma hefyd. Odi, mae'n dipyn o sioc iddyn nhw, a fel chi'n gweud na, dyn nhw ddim yn cael ei handlo gwmynt, ond mae'n dipyn o her i arddangos nhw, a chi'n gweld mod y bord ar y pren gyda'r arddangoswyr i helpu nhw gyda'r arddangos wedyn. Chos wyt ti'n gallu ffrenio bistach neu heffer neu ddafad i fynd ar denyn o'n moch. Mae gen nhw frens i hynny, does neu meddwl i hynny. Yn enwedig pan mae rai sy'n gallu gweld, mae'r bryd Cymreig, mae'r clusten tueddi fynd dros y llyged, so dyn nhw ddim yn gallu gweld gymaint, ond mae rai y petrain falle, mae'r clusten ddim gymaint ar y llyged, maen nhw'n gweld mwy wedyn, so maen nhw'n mynd pan maen nhw'n gallu. Ie. So fyw ti'n ffafrio dy hunan te? So ti'n mynd am y moch Cymreig? Cymreig, ie, moch Cymreig bydden ni'n ffafrio. Maen nhw'n boblogaidd iawn, a dyn ni'n gweld nhw'n cael lot o lwyddiant yn y ffair ac yn y sioe. A mae'r siap na, maen nhw'n all-rounder o ran ar gyfer cig a o ran magi hefyd. Na'r moch Cymreig bydden ni'n ffafrio. Faint o groesi sy'n digwydd ar fochyn Nehwch Gymreig? Oes yna groesiadau o gri? Mae rai fel y petrain gallech chi fod yn rhoi er mwyn sicrhau bod ddim gormod o fraster ar y cig wedyn. So chi'n gallu gwneud groesiadau gwahanol i gael mwy o hyd os ydych chi moyn bryd penodol arall wedyn. Wel, sa ddim lot o foch yn y gylch ar y funud, ond mae Mr Loveless yn pendronni o aro draw yna. Ydy naw, ar y teg mae her weddol gyda fe fan hyn ar ei dwylo. Diolch am y tro, gwn i weld beth i gwydydd. Iawn, dim problem. Ia, Betsan. Does dim angen i chi adael y soffa i gael blas ar holl arlwyr Ffair Aeaf. Ymunwch efo ni am 10 y bore tan 4 bob dydd ar wasanaeth teledu S4C, S4C Click, iPlayer, Facebook a YouTube i wylio holl gyffro'r cystadlu. Mae'r cyfan ar gael yn fyd-eang. English language commentary and subtitles are available. A chofiwch am yr uchafbwyntiau yn ein rhaglenni nosweithiol ni am 9 yr hwyr. Am fwy o wybodaeth, ewch i wefan s4c.cymru/Ffair Aeaf. Steddwch yn ôl a mwynhewch holl hwyl un o'r sioia stoc gora Ewrop. Croeso yn o lato ni, lle mae David a fi yn ymgartrefi'n braf yn ein cartre newydd, yndyn ni? Yndyn, mae'r ffens, mae'n rei ffansi, dydi o? Mae e. Ti'n gweddi'n berffaith mewn iddo fe hefyd ysgewyd. Iawn te, yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig, yw'r adran nesaf gael ei ferniadu yn dechrau gyda'r ebolion, y dosbarth cynta. A ydych chi'n gweld yn barod faint o gynulleidfa sydd wedi ddod yma i wylio. So mae yna dipyn o ddyluniant i'r Brydau Cymreig wrth gwrs gan bod ni yn Llanelwedd hefyd, ond mae'r adran a'n boblogydd iawn yn beirniad wrth gwrs o'r isildiroedd. Harold Zoot, ac mae'r teulu y Zoot wedi bod yn anglwm ar Brydau Cymreig ers blynydde. Mae wedi beirniadu mewn sawl sioe ar draws y byd, Moscow, yr Unol Daleithiau, ond mae wir yn crybwyll bod y Ffair Aeaf yn freuddwyd iddo fe bod wedi gwireddu.
A mae hynny'n jyst yn dangos faint mae beirniadu yma i'r gymdeithas yn ei olygu i bobl. Oedd na 37 wedi nodi y bydden nhw yn cystadlu, mae yna 15 wedi dod yma heddi, llai na hanner. Beth yw resymau am ni? Achos fi'n gwybod bod yna sawl reswm ar y gael. Oes yn bendant. So, dyn ni gyd yn dyfnu swclod gan bwriadu i ddangos nhw neu i wneud rhywbeth gyda nhw. Ond weithiau eto, mae o'n adeg eitha stressful i'r swclod. Falle dyn nhw ddim yn bwydo neu ddim yn ultra cystal ag oeddech chi'n disgwyl. Falle bod nhw ddim cweit yn barod. Neu hefyd, pan mae'r entries yn cau, falle bod y tywydd chydig bach yn well hefyd. Ac dwi'n bendant ddim eisiau codi'n bore pan mae o'n dywyll ac yn oer tu allan i fynd i ddangos ceffyl. A maen nhw yn cau yn eitha cynnar, yn dyn nhw? Yndyn, achos wrth gwrs mae yna dipyn o waith blynyddol gen y gymdeithas i roi catalog at ei gilydd i sicrhau bod popeth yn iawn. Ac felly mae'n rhaid gael cyfrestru gystadlu yn gynnar. Dyma ni Dora Jones-Evans. Yn dangos Islyn Winchester. Pob un ohonyn nhw yn cael tro bach i ddangos yr argraff cynta. Rhys Taylor gyda phleiden ystyr wrth y march Ceilan Caleb ac allan y phleiden ysbryd byw. A dyma ni nesa. Dyma ni, yr amryliw. A Lyned Rainbow Wild fan hyn. Graham Roberts wrth gwrs o Coed Poeth, ger Wrexham. Ac yn chwedlonol ac yn enwog am ei wisg amryliw bob blwyddyn. Lle mae ni ar ddechrau y dosbarth yma i ebolion, gyda adran hynod o boblogaeth fel ych chi'n gweld gyda'r criw sydd wedi ymgynnull o gwmpas y cylch yma yn y ceffylau ac ni'n edrych ymlaen i gadw llygad craff ar y dosbarth cynta yma. Rhaglen fwyd a diod Cymru, Llywodraeth Cymru ydi Cywain, a mae'r gornel yma na neuadd fwyd yn rhoi cyfle i gwmnïau llai profiadol i arddangos i nhw. Ti'n gweithio i Cywain, da ni wedi bod am dro amgylch y neuadd fwyd. Ond beth yw'r pleser ti'n gael o weithio efo'r cwmnïau yma sydd yn arbrofi mewn gwirionedd? Wel, so dwi'n gweithio i'r tîm marchnata dylunio, felly dwi'n cael siarad efo'r cynhyrchwyr lot a gwneud o peth ar social media. So mae'n mae'n pleser mawr i gweld y cwmnïau yma yn tyfu ac yn ffynnu yn y diwydiant fwyd a diod. A mae hwn yn llwyfan gwych yn dydi? Pwy sydd yn arddangos i cynnyrch heddiw? Floff? Floff, ie, mae gennym ni floff vanilla vodka heddiw. So y cwmni ei hun, maen nhw wedi ennill llwyth o wopra am eu spirits nhw. Floff vodka di rhywbeth newydd maen nhw'n treialu fan hyn yn y sioe. A dwi ddim am cymryd shots. Na, neu fyddi di'n flofft. Ie, yn union. O Borth Cawl, ie? Borth Cawl, ie, mae'n brysur fan hyn. Ti'n sôn bod sawsia a rybs ma'n boblogaidd, a dyma beth sydd yma, de? Mae sawsia a rybs yma nhw yn, achos weithiau mae pobl maen nhw'n cyrraedd etra as little effort as possible. Maen nhw'n gallu grapio rhyw sauces neu rybs, just i sort of creu bwyd really flasus. Wel, mae Kate Ellis yn yma sy'n bwysig efo'r Sir Nawdd Gaernarfon. Da chi wedi bod yn trio, mae'r camera tu nôl i chi ddara, Kate, ylwch. A fo. Da chi mor brysur o'n i'n meddwl gyda chi amser i siopa? Wedyn ni'n mynd o gwmpas bore yma i gael gweld be welwn ni a dod yn ôl i siopa heno de. A dwi newydd dysto. Ar un? Y smash cow sauce. O, mae fe'n fendigedig. Ydy o? O, mae o fendigedig. Smash cow sauce, ti wedi trio hwn? Do, dwi wedi, ond dwi eisiau trio nhw eto. Maen nhw'n ardderchog yn dyn. Da, de. A blas mwy yn y fe. Reit. Smash cow sauce amdani te? Ie. Ie? Ie. A fo, rhywbeth arall ti eisiau dweud am y stondin yma? Wel, maen nhw wedi sefydlu yn Llanrug, yn Gogledd Cymru, busnes eitha newydd fyd. Maen nhw'n neud yn arbennig o dda yn barod, a mae'r brandio'n ardderchog. Mae Cywain, dwi'n meddwl, yn neud mwy o les i gynhyrchian bwyd yn Nghymru na dim byd. Sgynna fi dim ond cymoliaeth. Dwi wedi bod trwy'r drefn ac dwi yn meddwl mae o'n gyfle. Da ni mor ffodus yng Nghymru i gael nhw. Maen nhw'n gefen i chi, maen nhw'n rhoi, dwi'n gwybod, maen nhw'n rhoi ysbrydoliaeth iddo chi i greu busnes. A dwi wedi bod na, dwi wedi gwybod bod fi wedi gwerthu busnes ac bod fi wedi brysur, ond mae Cywain,
cymerwch bob cyfle gewch chi, mae o'n werth chwaith. Wel, dyna'r hysbysau bora wedi chi gael. Diolch yn fawr iawn. A chitha hefyd. Diolch yn fawr. Cool bits. Pickle bits. So eto, cwmni eitha newydd, fel na 2 fis, neu beth maen nhw wedi bod yn bodoli. So mae gennym ni fermented foods, pickles, so fel nes i sôn gyna, mae hwn on the up and up. Da ni am gweld lot mwy o fermented foods. Pethau sy'n da i'r gut. A mae'r fel dilynwyr fyd, mae'r branding, dwi'n in love gyda'r branding yma. Ac o lle mae rhain yn dod? Y cwmni, sorry, hiya, where are you based? Pontypool. Pontypool, felly Yeah. Port Cawl, Llanrug, Pontypool. A wedyn, Wrexham. Yeah. So mae gennym ni Tired Mums Coffee, so speciality coffees wedi sefydlu yn Wrexham yn Gogledd Cymru. Maen nhw'n brand eto fel ceirwyn o coffi dre, maen nhw'n gwneud decaf arbennig o dda, sy'n rhywbeth really anodd i ffeindio weithiau, ond Gogledd Cymru y cynhyrchwyr. What's your name? Laura, what a brilliant name. Tired Mums Coffee, I love it. You can guess where the inspiration came from. Yeah, I'm sure. Yeah. How many children have you got? 3. Yeah. So, you've got kind of little packages as well here today, haven't you? Yeah, so we've launched these, so it's an opportunity so you can try the different coffees that we've got. So you can try our 2 caffeine blends, our decaf and our hot chocolate. Nice gifting idea, or if you just want to explore and see which ones you like. I drink decaf and I like the name on this one. Do you? Yeah. Are you sure? I'm definitely sure, yeah. So why have you called it this? We just found that a lot of coffees that were decaf didn't taste that great. They were maybe a bit wishy-washy, but that really tastes like proper coffee, a real treat. So that was the idea behind it. Yeah. Are you sure this is decaf? I'm definitely sure. All the best today. Thank you so I love it. Wow, mae hwn yn wych. A fel gyda'r kids, da chi'n gwneud gwaith arferchog. Diolch yn fawr iawn i ti. Ie, hwnna'n just amazing. Totally unprompted. Mi oedd o'n Nes di llawn dyn ni, a ti'n di bod yn eniad fwyd o'r blaen, felly beth ti'n meddwl o lle yma? Mae just yn amazing, mae'n anhygoel. Dwi just in awe o cynhyrchu'r bwyd a diod. Maen nhw'n gwneud job gymaint andros anodd a gymaint o dda. Diolch i ti am dy gwmni a mwynhad ddiwrnod yn y ffair. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch.
Wel, i ni'n symud ymlaen nawr at ddosbarth eithriadol o gryf, a gweud y gwir dosbarthiadau cryf, achos mae yna bron i 20 o heffrod allan o darw limousin yn y Ffair Aeaf eleni, a mae'r dosbarth cyntaf y tu ôl i ni, a dwi'n cael cwmni Enion Williams o Fferm Ceinog. Gerhythyn, siwr wyt ti Enion? Do, iawn, diolch. Ac yn cystadlu yn y Ffair eleni hefyd, dwi'n deall? Wedi dod â gwartheg lawr fa? Do, mae gennym ni 2 fustach, wyrach ymlaen prawn ma fy nhw thi, ie, maen nhw'n classes o bystych trom un net, fath all yn yr o'n bred. Do dda, ac yn hapus efo sut maen nhw'n edrych? Den, maen nhw'n edrych ar ei gorau, yn llun mwy na hynny, so, ie. Ond yn godro erbyn hyn, dwi'n deall adre ar y ffarm yn Ceinog? Den, godro rhyw 170, o, es rhyw 5 mlynedd o'n. Ie. A wedyn... Ac yn cadw gwartheg beef o hyd, wrth gwrs. Wedi cadw am beth i ffefryn, do? Do, ni'n meddwl, well i gadw am beth i ffefryn. Ar gyfer y ffeiriau? Ie, yn chi, ie. Ffeiriau gaeaf, ar y sioe haf ac yn y blaen, ie. Oedd un beth, o'n i'n dweud, o'n i ddim yn stopio wneud pan ni'n gwerthu'r syrclas o danos, so... Da iawn. Ac i chi wedi cael crynlwyddiant dros y blynyddoedd hefyd, Enion? Do, mam a dad i cael hwyl dda iawn o'n i, a wedyn mae'n chwiorydd a fi wan yn dal ymlaen a gael llwyddiant rei da llynedd a ie, neis cael rhyw gardyn coch weithiau, ond di rhywun i'n mynd o am y cardau coch i na chdi, mae'n neis weithiau, ond... Wrth gwrs bod e, ac yn rhoi hyder i rhywun bod nhw'n neud y peth iawn, ynddo fe? Yndi, hollol, ond mae'r just y teulu danos mae'r rwsyd, ni'n gymdeithas yn hynny, mae'n neis, yndi, pob yn helpu gilydd a... Wrth gwrs, yn union. Ond at y dosbarth cyntaf mae Enion nawr te, i'r heffrod allan o deirw limousin, a dyma fydd yr heffrod ysgafna allan o darw lim yn y ffair, achos mi fydd y dosbarthiadau sydd yn dilyn, wrth gwrs, mi fydd y gwartheg hynny yn trymhau wrth i'r dosbarthiadau fynd yn ei blaenau, wrth gwrs. I ni sôn am bwysau fyny nawr o rhyw 443 fyny rhyw 538. Ond fydd eithaf ti, mae yna safon aruthrol, i ni gweld heffer Ifan Phillips fyny nawr, 44. Oes bach mae hon yn heffer dda, yn dywi? O, dwi'n chofio, mae Ifan yn diolch o fwy am droi nhw allan chwarae teg. Ie, gwartheg mae di bod allan drwy'r hag yna fo, a hwn ydy'r pinnacle iddyn nhw'n de. Na, chwarae teg i'r arddangoswyr, maen nhw'n edrych yn anhygoel, dy gwir, chwarae teg iddyn nhw. O'i flaen e wedyn, rhif 42, i ni'n gweld e'n pasio heibio ni fyna o'n blaenau ni. Mae da ni Will Davies, Will Brynglas, Red Lady. Mae hon yn bwyso 500 kilo war y teg. Yndyn chi o Aberystwyth fan o. I ardal Ponterwyd. Ie, chi, yndyn na, ffermau siarad. Wedi magu allan ar frwyn yn unig. Ie. Lan yn y topiau gan Ren Will. O, mae'n edrych yn dda war y teg. Will bob amser yn gefnogol i'r sioe. Fel mae Dylan ar ei bwysau fyna nawr. Ie, yndyn. Wel, o'n i Dylan Davies. Mae'n effer dda dy Will war y teg. Mae'n edrych yn gret. A Dylan, wrth gwrs, drws nesau fe, ochr draw iddo fe wedyn. Dylan a Ellen Davies. Blaen Cwm Vienna. Beth am hon? Ie, na chi. A mae led ar uthrol hon chi'n does a... Na, mae'n steil yn ei ddyd yn dod, mae'n... A di throi allan i'r ei gorau, ynddo. Deri ni sôn hefyd wedyn os allwn ni am heffer 64, a dwi'n meddwl bod hi o'n blaenau ni fan hyn. Ynddi, na chi. Mae Mike Rowlands y beirniad, oedd e jyst tu ôl iddi fyna ameiliad, Olfords. Ynddi. Na, mae hon yn heffer go special. Mae'n o heffer mor ifanc i gael i'r bwysau maen nhw wedi. Mae'n a steil, ynddo, a'r lled. Mae'n dda iawn ar y lwyn o heffer mor ifanc o thai. Fel sy'n 526 kilo i gael i'r pwysau na mor ifanc. Mae'n rhyfeddol. Ynddi, chwarae teg yn glod ydyn nhw. O, dyna chi, lun da honni fyna nawr. Mae'r bawd i fyny a mae wedi wneud i. Arbennig. Llongwarchiadau felly i'r teulu Olford. Heiddiannol iawn, chwarae teg. Heiddiannol iawn, yn union. Wastad a stoc da allan. Enion fel wedes i, mae yna ddosbarth cryf iawn fan hyn nawr i'r heffrod le. Mae yna ddosbarthiadau eithriadol o dda i ddod hefyd. A mae rhywun yn edrych ar yr hyn sydd i ddod hefyd. Ac yn amau falle mae yn fyny daw, falle brif stori yn dyfe yn y ffair eleni, pwy a wyr. Digon bosib. Aros gen i os neud i. Ie, nai. Ac edrychwn i mlaen at yr hyn sydd i ddod.
Wel, mae'r cystadlu'n parhau yma yn y shed foch. Betsan Williams yn cadw cwmni. Dyn ni wedi bod yn cadw golwg o drychar hyn. Wel. Da iawn. Mae'r rhai bod wedi talu'r beirniad, Betsan. Mari. Am y tro cynta. Mari ni wedi bod yn helpu Myrddin James i ddangos. A wedi gweld y garden goch. Beginners luck go iawn. Fantastic. Da iawn. A'r ail wobr yn mynd i fferm Penlan Ceredigion. A'r dryden wobr hefyd yn mynd i Ceredigion. Ond y wobr gyntaf hefyd yn Ceredigion ni, Doliron Myrddin James, ond Mari sy'n cymryd y clod i gyd. Mae'n mwynhau'r clod. O, fi'n ddim stop pan i wan. Na, chwarae teg, mae'n heri i wneud yma tro cynta hefyd. Da iawn. Betsan, diolch i ti yn adru am dy gwmni a dy help a roi fi ar ben ffordd. Hwn i drew i weld beth sy'n gen Mari i ddeud. Iawn, dim problem. Be oedd hynna? Beginners luck go iawn, ie? Wel, dwi wedi cael cot special lwcus Myrddin. Mae gen i fawr sbon 14 oed. Dal yn ffitio. A mae'n lwcus yn amlwg. Mae'n lwcus. Eid iawn adre. Ta be? Mae Myrddin yn trio cael fi mynd ar mochyn adre. O, mi rai ti wan, fi. Ella fyddai'n y sioe, wan. Yn dangos. Fori mae'r opsiwn, gyd i byrnu o fori. Watch this space, Eiron. Watch this space. Dwi wedi dal y bug gwan. Sbiad yn siwtio fi. O, coch ti'n y bethau, dyn dwi? Dwi'n byrsian, sti. Wel dda'n Mari. Dwi'n brawd ohona ti. Diolch yn fawr. Ymunwch yn Hwyl y Ffair drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Instagram, X ac wrth gwrs TikTok. Ond os nad ych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylw, nodwch hynny yn eich neges. Ewch i s4c.cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Wwff! Croeso nôl i chi at Gylch y Defed yn nosbarth adran pwyser cigedd a Sian Davies. Llwy'n cwta redr dal wrth moch o'r ein joio'r ledd o gystadlu sydd yma. Mae yn arbennig yn dweud, wel y safon o gig a charcasau arwyn sydd yma. Ie, yn gwmws. Ie, mae'n safon arbennig a trwy'r bore mae popeth wedi cael ei troi allan yn arbennig. A mae'n dangos i ni bod y Cymru yn gwybod siwrd mae rhoi gledd o dloniant hefyd o flaen y gynulleidfa sydd wedi dod ynghyd i wylio. Ie, yn gwmws, ie. Na fi'n credu, fe mae'n edrych ar hyn o bryd, Cai a Sophie Davies ar frig yr rhestr. Odyn, maen nhw newydd ennill y gystadleuaeth diwetha a con nhw off eto. Wel, dyma nhw! Mae Sara ddim yn hongian man bore yma, mae ddi'n mynd trwy'r rhain gyda cribyn man a mae hi'n mynd fel bom rownd nhw gyd. Ydy glei, mae'n gwybod beth yn chwilio amdano. O'n i yn osbarth y rai sydd heb i trimio dan 110 kilo. A, wel, am flwyddyn mae Cai a Sophie'n cael. Ie, anhygoel i nhw. A ti'n gwybod, ti'n edrych ar y par sydd gyda nhw, mae hyd a lled da gyda nhw, a safon arbennig, chwarae teg iddyn nhw. 20,000 am oen hwrdd Texel o ddiadau teilo yn yr NSA, a nawr yn cael 2 garden goch yn y sioe. Ie, arbennig. Look out fori yn y pencampwriaeth. A mae'n braf i weld yna ifanc yma'n cyrraedd y brig hefyd. Odi, mae yn. Wel, diolch o galon i chi, Sian. Cai, cyn bore yn diflannu trwy'r gate. Be sy'n bod, Cai? Sa'n ni'n gweld i shift mor ffast eriod? O'n i'n gweld ti'n dod, ta? O, ie. Waw! Mae'n rhaid, yw e? O, reit. 2 ar 2. To beth yw e? Mae rhyw batrwm yn dod fan hyn nawr, os e? Ble mae dad heddi? Ie, mae'n gytre, to. A ble oedd pan ti'n gwerthu'r y sioe gyda'r oen hwrdd? Oedd e gytre pryn ni, fyd. Ie, so dad dos ti gwylio gytre, mae'n meddwl yn aros gytre. Sa gytre. Sa gwerchiadau fawr, da iawn chi. Harold Zoot, y gŵr o'r Iseldirodd. Dyna'r un sydd wedi bod wrth y lliw a dyna fe yn yr het a'r siwt lwyd yn beirniadu yr adran A ar ddornod cynta'r Ffair Aeaf yma yn Llanelwedd. Dyma'r dosbarth cynta i ebolion a man y newidiaeth wedi bod yn yr eiliadau diwetha. Do, ar y brig ar hyn o bryd yma Iowan Jones Evans yn dangos o ran Megan Howe o Awstralia, Islyn Tarian. Ac mae o dal yn camu'r llinell, dal i fod yn rhoi a newid rhyw drefn a mae'r het wedi diosg. Allan nhw anadlu. Wel, Iowan Jones Evans yn ennill gyda Islyn Tarian. Fi'n siŵr bydd Megan Howe yn Awstralia yn gwachod y rhaglen gobeithio a gweld bod yr ebol mae hi wedi prynu
yn ennill y Ffair Aeaf. Gwych. Yn yr ail safle, wrth gwrs, Four Oaks the Ringmaster, ac yn drydydd Braidy yn fanna, yn dangos ar anidad Chris Cobley, gyda Camel Sorrento yn drydydd, Adam Fletcher yn bedwerydd, ac Harold Zwl Sebeiniad yn cyflwyno'r rhosglymau i'r rhai sydd yn buddigol yn y dosbarth yma i ebolion yn yr adran A. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i ti, Iowan Jones Evans o draws fynydd ar ran eich teulu chi Islin wedi magu, ond dim yn berchen yr ebol yma rhagor. Gath o'i werth i Australia, be oedd o pan oedd chydig o fisoedd oed, so reit neis, really. Dechrau da i'r 2 diwrnod? Definite, see how it goes ar. Os da chi'n agor i gystadlu? Na, just ein, so... O, bendant dechrau da? Yeah, definite. Wel, pob lwc yn y pencampwriaeth a pob lwc gyda gweddill y sioe. Diolch yn fawr, thank you. Diolch. Iowan Jones Evans yn dangos Islin Tarian a Riore yn cipio'r wobr gynta a'r ebol adran A yn sicr yn plesio'r dorf.
Croeso nôl ato ni I gylch cystadlu'r gwartheg yma yn y Ffair Aeaf ac dwi'n cael cwmni Enion Williams o fferm Ceinog Gerrithin o hyd ar gyfer yr ail ddosbarth nawr i'r heffrod allan o darw limosan. Enion, mae'r pwysau'n cynyddu nawr yn y gwartheg yma sydd o'n blaen enni dyn nhw? Ynddi, ydych chi'n gweld gwartheg bach mwy eiddfed yma ma wan a bach mwy o gyfer yn nhw. Ie, chwarae teg, maen nhw'n clas arall o safon uchel ofnadwy. Dyna chi, Mike Rowlands, yn ei chanol I yn llythrenol, y mynd o gwmpas I bethau. Mae wedi mynd lawr nawr at y heffer Lynn Colcraft sy'n neud o hon wrth gwrs. Vogue, yn 565 kilo, bobl bach, mae hwnna'n heffer dda, yn yr un ddi nawr yn y lluniau fyna. Ynddi, ydych chi'n dechrau mynd i'r pwysau, delfrydol o'n chi'n ddechrau meddwl o'r classes nesaf yma. A heffer goch ar y pen pellach o heffer Elfad a Sam Williams, Lady in Red, hon yn 592 kilo ac bobl bach, mae hon yn heffer gryf. Mae'n arbennig iawn, mae rhai gweud yn dwi. Ynddi, ac yn cael ei danos gan Neil yma. A wedyn, yr ail un wrthon ni fan hyn nawr, mae heffer Ble Dyfton, Special K wenw hon. Mae hon yn dod yma ar ôl Carden Goch yn yr Agri Expo chydig wythnos yn ôl Enion. A mae rhywun yn gallu gweld pam. Mae hi yn special iawn. Special K yn special iawn. Special K go iawn, yndi. A Ble Dyfton wrthi estalwm dydi. Mae'n gwybod beth mae'n neud, mae'n gwybod beth mae'n edrych am. Trai nhw allan yn... Kai Edward sydd ar ei bwysau wedyn yn y safle cynta'r hyn o bryd. Kai wrth gwrs wedi cael Carden Goch eddi'n barod. Wyt ti'n nabod Kai ar teulu'n dda? Ynddo, nabod Kai a Dion a Gwyn a teulu'n dda iawn. Na, wastad yn troi gwartheg allan I safon anhygol. Mae hon y fath, chi'n dod i'n llawn cig, mae'n cario un y dda, mae'n chwarae teg. Star quality wenw hon a mae'n dipyn o seren ac offa nhw'n awr yn cerdded o gwmpas. A mae rhaid I ni gamol y beirniad Mike Rowlands o Lanidloes o fferm Dolwen. Mae wedi gwneud gwaith arbennig bore yma yn barod. Dwi'n wedi gwastraffu dim amser, ond mae wedi bod yn drwyadol iawn hefyd. Yndi, hollol. Chi'n gwybod, dim profiadol iawn. Di fod yn danos ac yn prynu a es blynyddoedd maith. Mae'n gwybod iawn be mae'n sbio am sy'n ni fel. Dyna, mae fewn â nhw i'r ring a teimlo nhw un waith ar rownd â nhw. Mae'n wneud y job, mae Dyn sy'n gwybod beth mae eisiau? Yndi, hollol. A mae e'n tynnu Kai unwaith eto. I'r safle cynta. Dyma hi. Ble'r Dyfton I fewn i'r ail. Mae Lynn Colcraft yn dod i'r trydydd safle. Wedyn mae da ni heffer Elfed, Elfed yn y pedwerydd a heffer Gwion Jones Howells, Lily Wen wedyn yn y pumed safle ar y pen pella, ond mae chi frwydr nawr am y Garden Goch te. Diddorol gweld be'n eitho yma. Mae'r rhail heffer yn glamp o heffer ddafyd. Yndi, mae'n cael mor gywir, ynddo fi? Yndi. Dwi'n gweld y cwarteri ôl na'r un cael nawr. At ffordd mae'n sefyll yn fe, mae'n cario'r I phwysau yn wych. Yndi, ddiawch o rownd yn I chi'n dod, gigog o nadwy chi'n dod. Ti lun da honni fyna nawr, ynddo fe. Part ôl na fel o'n i'n sôn. A just ar y pwynt yma, fel rhywun Enion sydd yn gyfarwydd â bod yn y cylch, ti just eisiau nhw I setlo nawr yn y ti? Oes, os yn byd gwaith a pan maen nhw'n cael eu moments a cael sefyll yn llonydd, chi just trio'ch gorau yn byd a chi cael eis yn sefyll oedd o babis a lleill yn cael sefyll llonydd o gwbl. Fel y mai. Mae yn ôl unwaith eto. Yndi. Ac yn hapus. Mae wedi rhoi y nod. Wel, gola Kai, yr ail Garden Goch hynny. Na, maen nhw troi stoc o safon uchel o nadwy allan chwarae teg. Llongyfarchiadau Kai ar teulu unwaith eto. Fy nhw wrth I bole. Ac Enion, ni'n edrych ymlaen at mwy o'r gwartheg lim, yr heffrod lim sydd ar y ffordd. Felly am y tro, diolch I ti. Wel, dwi'n ôl yng nghanolfan y ffimr ifanc, a sori os dwi'n dechrau glyfoerian, mae yna fwyd bendigedig ar lle yma, dwi eisiau fwyd braidd. Gan cadw cwmni fi, mae yna ddynes a teitl pwysig iawn. Gefig eisiau o'n cadeirydd, is-gadeirydd marchnata a
Be oedd y llall? Digwyddiadau marchnata. Ie. Gesian hollol o'n Caryl Morris wyt ti, de? Ti'n gwybod gymaint o hynny. O, no'n dipyn o swydd, yndi? Odi, mae digon i wneud, a gan bod Cyrfi Cymru'n dathlu 90 flwyddyn nesaf, so mae lot o bethau yn y gweill sy'n mynd i gael ei gyhoeddi cyn bo hir wedyn, yn blwyddyn prysur iawn o'n blaen ni. Sgen ti'n exclusives yn i fan hyn, wan? Dim cweit. Na. Watch this space, da ma'n dweud, ie? Yn gymwys. Wel, nôl at heddiw te, mae yna gystadleuaeth go ffansi mlaen. Be sy ar y gweill, mae dweud? So, decorating yw log o'r gystadleuaeth sy arno gyda ni ar y funud. So, mae awr gyda'r cystadleuwyr hyn i addurno boncyff nadolig. Dim hawl dyn nhw'n dod â dim addurniadau sydd wedi cael ei wneud o flaen llaw. So, mae oni bai am icing. So, mae popeth i chi'n gweld yr addurniadau mas o icing a pethau fel la i gyd yn cael ei wneud ar y diwrnod wedyn. So, lot o sgil gyda nhw, mae rhaid gweud. Mae o'n rhywbeth arall yn y catalog mawr o sgiliau sydd gen ffermwyr ifanc modern, yn dydi? Oes. Sa'n siŵr sut fydden ni ar gystadleuaeth yma, mae rhaid gweud. So, hats off to them. Maen nhw'n gwneud jobyn bach eitha da. So, fi'n edrych mlaen i weld y final item sydd dan nhw. Awr sydd gen nhw. Ie. Mae'n bron, mae gorffen, sy'n ni'n feddwl, rhain yn nhw, dyn nhw? Do, fi'n credu ni 40 munud, 45 munud nawr trwy ddweud. Dim lot o amser ar ôl dan nhw, so rush nawr am y diwedd siwr o fod gyda lot o nhw. So, mae'n mynd i berniadau i'r gystadleuaeth yma. Mae yna jams am bell i geged, siwr oes? Ar ôl beirniadu falle, Eiron, ar ôl ni falle. Fi di am mynd yn rhy bell. Be arall gen ti ar y gweill, wyt ti'n brysur iawn yn y ffair yma? Odw, so eitha busi heddi, fel rhannol rôl digwyddiadau marchnata, ni sy'n tynnu'r lluniau o'r rhannol gystadlaethau sy'n mlaen. So mae lot mlaen ar rota heddi. Mae siwr gymaint o gystadlaethau mlaen heddi da'r ffermwyr ifanc. Mae rhaid ni'n neud siŵr bod ni'n dyla pob un o'n nhw. I neud siŵr bod pawb yn gweld nhw. Neu caled ar y ffermwyr ifanc, mae hwnna'n anhygoel ar y Steddfod wythnos diwetha. Oedd ti'n brysur y fanna siŵr tynnu lluniau? Do, ie. So na, mae'n anodd cadw lan y popeth sy'n mlaen, ond wouldn't have it any other way, mae rhaid gweud. Neu well bod yn brysur, yndi? Odi, yn gymwys. A rydyn ti'n cael rhyw ffwl fel fi'n cadw ti'n ôl o dy waith, felly ni adael ti fynd, Caryl. Diolch. Diolch am y sgwrs. Tara. Tara. Cofiwch am yn cystadleuaeth, cyfle i ennill taleb gwerth campynt i wario yn eich siop fferm leol. Gwyliwch y fideo ar y wefan ac atebwch y cwestiwn yma. Am faint gwerthwyd Twilight, prif bencampwr y gwartheg yn y Ffair Aeaf llynedd? 4,500, 7,000, yn ta 8,500. Mae'r rheola ar y wefan ac mi fydd y gystadleuaeth yn cau brynhawn Mawrth y 15 am 4 o'r gloch. A mi fyddwn ni'n cyhoeddi enw'r enillydd ar yr rhaglen o uchafbwyntiau nos Sul. Pob lwc i chi gyd. Croeso nôl i chi at Gylch y Defed, ac yn y cylch ar hyn o bryd mae adran yr Iseldir. Yr defed ni fel arfer yn gweld yn pori ar ein llawr gwlad ni. Ac yma wrth fy ochr i'n harwen ni drwy'r cystadlu mae Gito Ifan Lewis o Pendre Llanon Ceredigion. Gito, croeso ato ni. Diolch. Nawr ti'n gwisgo sawl hat yn dweud ti'n gweld beirniadu defed, nymrw i sioe, beirniadu stop y clwb yr ifeg, a ti hefyd yn unawdydd, ac wedi ennill fel unawdydd. Rw, mae tipyn o beth ymlaen, a hefyd nis cadeirydd sio Aberystwyth a Sir Ceredigion, a newid cael ei ethol fel sysorydd y clwb defed Dorset fan hyn. Felly, yn addas iawn bod ni hapno fod yn osbarth y Dorset ar hyn o bryd. Oeddi wy'n hapus iawn i fod yn y gylch yma. Dyna pam o ti'n tynnu fi mewn yn gogloi i'r gylch nawr, yma. Deall y tric yn iawn. Na ti. O sut bryd yw'r Dorset? Wel, fel chi'n gallu gweld, mae'r ddafad yma, mae'n agos iawn i fy ngalon, gan fod i'n cynhyrchu oen o'r safon gorau posib, yn twlu braster ac yn twlu'r maint a'r pwysau ar diwedd y dydd sydd yn talu'r ffarmwr. Mae'n twlu tamer o siap, ond i gofio gan fod i'n ddafad sy'n gallu siwto'r ffarmwr cyffredin, mae'n gallu croesi i wneud oen tew arbennig. Mae ffram o se i'r ddafad yma. Mae'n twlu pwysau, wel, dwi'n wyna, Dorset yn una, yn aml mae rwy'n yn barod i fynd pryd maen nhw'n 3 mis ode. A chod, fel ma pethau nawr, y ddadl amdano fod yn gynaliadwy ag ati, wel y cynhara mae rwy'n mae'n gallu gadael y ffarm, y gorau o ran hynny hefyd, ynddo fe? Ie, yn sicr, a enwedig gyda hyd yn oed edrych ar yr defnydd o antibiotics a pethau. Chwod, maen nhw'n cael ei wyna'n gynnar, os dim llynger na dim byd, so maen nhw jyst yn mynd bant heb cael lot o ffys o gwbl. A fel mae'n digwydd, ti'n sôn am
defnydd o wrthio tegau. Yn amlwg mae yna bwysau mawr ar sawl diwydiant i leihau i defnydd. A mae'r diwydiant amaethyddol yma yn y Deyrnas Unedig wedi lleihau 59% ers 2014. O, dwi'n credu bod rhaid ni ymfalchio fod yr sector amaethyddol yn dechrau agor eich gyd lan a yn mynd gan fod y costau mynd trwy to. Mae rhaid edrych ar ffyrdd gyda'r porfa a pob beth i lleihau'r ddefnydd na trwy roed y herbalaise ma a pob beth. Fi'n credu bod ni'n cydwybodol iawn ar hyn o bryd. A dyna beth mae'r diwydiant amaethyddol yn dda am wneud yn dyfe, i newid ag addasu yn gyflym iawn i mateb i'r gofynion sydd yn dyfe, fel chwyd yr ochr bod yn gynaliadwy. Wel, mae cig coch, cig oen, cig beef yma yng Nghymru, mae'n cael ei gynhyrchu mewn modd cynaliadwy iawn. Mae ydych chi'r statws dynodiad feirddol gwarchodedig yna sydd yn dangos o roi hyder i'r gwsmer yn dyfe bod yn gynaliadwy, bod e'n feithlon, bod wedi cael ei gynhyrchu gyda safonau iechyd a lles uchel. Odi, ar mae'r byd yn gwybod yna. Mae'r oen Cymraeg yn mynd bob man yn Ffrainc, yn yr Eidal yn enwedig, ac hefyd o be wy'n deall fod e'n mynd mas i Saudi Arabia ac yn fwy hefyd. So yn sicr mae bobl yn dechrau agor eich lan ar gyfer yr wyn yma. Wel, ar y nodyn yna, gawn ni hoi fach o gylchadefed am ychydig. Ni yn nosbarth dorset ar hyn o bryd ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig ym mhen dim.
Wel, croeso nôl ato ni I gylch y gwartheg ac I ni dal gyda'r heffrod allan o darw limousin Enion Williams o fferm Ceinog Gerrithin gyda fi'n gwmni o hyd. I ni'n joio fan hyn yn dyn ni Enion, ni'n cael gledd yn dyn ni? Den wir, gledd o. Anhygoel yr safon sydd yn y cylch ma. Maen nhw'n dal I ddod. Maen nhw'n dal I ddod a mae'r pwysau mynd am I fyny hefyd. Yndi. Bedair heffer, wel, bwerus iawn fan hyn yn y dosbarth yma. Dosbarth 8.4 wrth gwrs. Lynn Colcraft, I ni'n gweld nawr Mike Rowlands y beirniad yn cael ei ddwylo ar hon. Top tier a mae yn top tier hon. Yndi gwir, yndi. Na, heffer. Gigog iawn dyri. Na, maen nhw'n... Lynn, diolch o fwy am droi peth allan chi a... Na, fydd hon yn berig yn clas mas ni fo. Yn pwyso 628 kilo. A dyma chi stori fach hyfryd fan hyn yn y Ffair Aeaf. I ni'n gweld Megan fach fan hyn nawr te yn arwen Pepsi. Megan Davies yn arwen ac yn cystadlu yn y Ffair Aeaf o dan enw I hun am y tro cynta. Dipyn o stori ac mor braf I weld y to ifanc yma yn cymryd yr awenau llythrenol. Mae'n bwysig bod yr ifanc mae'n dal I ddod I ddanos a dyws ni yn annog greu I ddod I brynu wbeth os beth o'n meddwl sy'n digon da o triwch o, neu os ydych chi'n meddwl bod chi wbeth digon da adre triwch a... Yn union, dyma hi Megan I chi unwaith eto. Megan fach yn I Ffair gynta. A dyma waith da mae'n neud hefyd. Mae'n ni fod yn cystadlu yn y Young Handlers ysmlaen yn y trenwyr ifanc. Yndi, siwr, yndi. Ond yn ferch yn wyres dylen I weid I Denley Jenkins oedd yn lywydd ar y ffair a'r sioi pan oedd Ceredigion yn Sir Nawdd. Teulus bod maen nhw'n dros y gefnogol i'r sioi chi'n dyn nhw dangos esblynyddoedd a grafiad o dan I belt. Maen nhw'n dod â gwartheg anhygoel allan o un chwarae teg. A mam nawr te Megan, os wneith y dyn camera troi i'r dded, mae hi'n steward yma ac yn cerdded cohif yn go. Yndi. Teleri yn un o'r brif stewardiad yn y Ffair Aeaf ynghylch y gwartheg ac yn cohid yna hi ac yn fam hynod o falch a prowd iawn ar hyn o bryd, dwi'n siŵr. Yndi, ac yn fod o teg mor driw i'r cylch gwartheg ma'n y Ffair Aeaf. Mae'n neud job dda o stiwad yn y ring o chwarae teg yn cadw pethau fynd. Ond deri ni sôn nawr te am yr heffer goch, achos dwi'n deall bod ti'n abod y teulu ma, mae'r heffer yn dod o ardal Rhuthun. Yndi. Am ac yn glamp o heffer. Yndi, mai, chwarae teg. Yndi, na, mae'n reil, stylish o heffer chi'n dyri. Gen Hyw Bryndy fan'na. Chi'n gwych ohoni fyna nawr. Da di Hyw, meddwl. Hyw hefyd yn driw i'n Ffair Aeaf yma. Di cael llwyddiant mawr yn ffeirio Dolig Gruffin a yndi, chwarae teg. Hyw Evans, chwarae teg, yn gwneud gwaith gwych efo Marmi. A'r un tryma wedyn, tryma yn y dosbarth yma. Wylwn ni gibolwg o honi'n gynharach. Yr efferddi Marmi Girl yw enw hon yn 632 kilo. Yr un ddi ar y diwedd, cohif yna nawr. Yna chi. Mae hon yn llawn cig hefyd fel Marmi. Yndi, mai, yndi. Mae Darian Dif yn hyn yn mynd yn iawn. Wel, mae beth i'r hif 30 yn edrych y dda iawn yn mynd rownd yn blaenau ni fama wan dyri. Ydy, mae heffer Lynn Calcraft top tier mai. A jyst y lled yn y tu ôl a'r pwer yn gweld i'n cael ei annog ymlaen. Ond to be, mae heffer dda efo Hyw hefyd. Oes. A mae Megan yn ei gwaith. To be, mae'n ddosbarth eithriadol o gryf. Yndi. Mae wedi tynnu Megan mewn i'r safle gynta. Yndi. Boes, mae beth yw eiliad anhygoel. I Megan fach a'r teulu yma Teleri bron yn ei dagren barod. Yndi. Yn stiward yma, mae bron yn ei dagren Teleri. Yndi. Ydy, dwi'n meddwl bod i'n methu credu. Chi'n gweld i'n fanau wan, mae'n lanw, mae'n ochr dda ni chi'n dod. A Megan, fel wedon ni nawr, jyst i atgoffa chi'n cystadlu yma am y tro cynta gyda Pepsi. A mae Pepsi yn, wel, yn neud y job ar hyn o bryd. Yndi. A Mike nôl nawr, jyst yn edrych unwaith eto. Cael y look colan cael ei ddwylo arni. Un beth wedau am hon, ti'n gallu gweld bod hi'n gywir eithriadol. Yndi. Mae'n cario'r pwysau yn dda iawn yn dwi. Yndi. Cerdded yn dda.
gweld ochr a mae'n stretch yn un does. Oes. A mae'n cario un y dda o heffer mor hir wych chi'n de. A Mike yn mynd ôl at Ffair Aeaf. Mae hwnna'n glamp o heffer dda. Ynddi. Goch na'n y canol. Ynddi, mi mai. Ynddi. A hon yn heffer eithriadol o dda fyd. Maen nhw gyd yn dda, ynddi ni. Ynddi nhw, ni'n gweud yn bob blwyddyn. Maen nhw gyd yn wartheg o safon. Dyna hi. Mae wedi mynd â hi! Wel. Dwi'n siŵr bod hi over the moon. Arbennig. Y tyleriwr di bod. Briliant. Megan fach. Wedi wneud i. Ynddi. Wel, bach i stori a hanner. Fi gofith hyn am flynyddoedd. Am byth yn gweithio. Am byth. Meddwl gymaint i teulu chi'n dyri. Bydd rhaid mi fewn am sgwrs. Enion am y tro. Aros liw i ti ddoi nôl at y tîn y fan. Diolch i ti boi. Wi wedi bod llefen ydi dan. Tyleri llongyfarchiadau, ond llongyfarchiadau mwyaf, yn mynd i ti beth gan fath. Diolch yn fawr. So ti'n teimlo gwyd? O, fi'n mor prawd o fi. Ti wir? Beth mae'n meddwl i ennill fan hyn gwyd? O, meddwl y byd. Meddwl y byd. A ffair gynta ti? Clas gynta fi mewn. Oedd e'n sioc? Siwt o ti'n teimlo pan nath e weid wrth tynnu ti mewn? O, fi ffili credu ni. O'n i honestly ffili credu. Siwt oedd y nerfs te? O, nhw lam yn un. A to be? Mae mwy o gystadlu i ddod nawr. Byddi di nôl fori? Ie, a wedyn. A beth yw hanes hon? Cadw fi gyda fi cael ni. Wedi magu adre neu? Na, pwrna ni ddim mewn yn brec yn Februari. Yn mis bach. A anreg i Megan. A digwydd bod oedd y teledu na yn neud interview a popeth yn byd. So mae'n stori fach neis. A wedi troi ddi allan yn anhygoel. Da iawn ti. Pob lwc yn y Young Handlers y Trynwyr Ifeg. A llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. Da iawn, boys. Ar stondin Cywain a hefyd yn y neuadd fwyd, mae Madarch Cymru, yr ardd fadarch. Mae Jenny, a Mari fan hyn, yn wen o glis i glis, yn edrych yn dda iawn yn eich pink, os gael ei ddeud. Felly beth di hanes y Madarch Cymru yma? Wel, mae Madarch Cymru wedi bod o gwmpas am spel. Oedd Cynan Jones wedi sefydlu'r cwmni blynyddoedd nôl. A nawr ni'n gweithio fel yn partneriaeth gyda Cynan. So Trim Tees ni'n gweithio gyda hefyd, o Trimsaran. So ni'n tyfu y Madarch i Cynan, Trimsaran, Bethesda ac Penparce. A fath o fadarch da chi'n dyfu? So mae hwn yn Madarch Mwng Llew, Lion's Mane Mushroom. Ond edrych o dda het! Gai gyffwrdd o? Ie. Mae'n... Mae'n galed. Ydy, ond... Dwi'n am rhywbeth wneud eswyth amdano fo'n does, fel ffwr. Ie. Mae'n neis. So ni hefyd yn tyfu shiitake a wood oysters. A mae yna becynna fan hyn, tyfwch eich madarch eich hun? Mae lot o bobl nawr gyda diddordeb y madarch. Mae nhw'n tyfu yn lot yn wedi codi fel madarch. Na, mae hynna'n wir. Pam hynny ta? Mae nhw'n rili dda. So ni'n gwneud lot o ymchwil gyda Prifysgol Aberystwyth a edrych mewn i sut i gwella tyfu nhw. So ni'n tyfu nhw gyda LEDs, so mae lot o vitamin D mewn hwnna, B vitamins, fibre. So os ti'n cael nhw ffresh neu fel powder, chi'n rhoi popeth dda mewn y bwyd hefyd. Rwan ta, y powdr sydd fan hyn, felly cera fi drwy'r holl wahanol fatha sydd gennych chi. So ni'n tyfu nhw a sychu nhw a powdro nhw yng Nghymru. A mae Madarch Mwng Llew yn gwyntos mewn bach fel chocolate ar ôl sychu. Ond mae hwnna'n dda. Mae ydy. Mewn coffi? Ie, mae lot o bobl yn rhoi nhw mewn coffi. Ni'n neud te mas nhw hefyd. Ti'n gallu ychwanegu at fwydydd eraill? Ti'n gallu rhoi e mewn uwd a smoothies. Mae lot o bobl yn just addo fe mewn i unrhyw beth maen nhw'n gyginio. Mwyn i y lles mae o'n... Ie. Achos mae'n helpu gyda cof. Iechyd meddwl. Mae'n gwella'r receptacles yn ymynedd. Mae lot o ymchwil yn mynd mewn i'r Madarch Mwng Llew ar hyn o bryd i wneud gyda'r ymynedd. Wel, felly mae hwnna werth i gael i bawb os ni'n dweud. A beth yw'r gwahanol fathau eraill ta? So mae rein yn fwy savoury. So mae wood oyster herb shroom. Mae hwnna'n dda yn pethau fel pasta, cawl, unrhyw beth chi'n moyn coginio a cael mwy o blas a'r y vitamins a minerals mae Madarch yn rhoi mewn i nhw hefyd.
A'r umami, da ni fwy cyfarwydd â hwnna, dydan? Ie, so mae umami, mae'r blas na'n dod o'r shiitakes. Mae shiitake yn eitha umami yn y lle cyntaf. Wedyn ni'n rhoi halen môn a gwymon mewn i hwnna hefyd. Mae shiitake fan'na, beth i hwnna? Wedyn da ni'n ôl efo'r mwng y llew lle dechreuon ni. So mae hwnna'n edrych yn neis iawn, mae di pecynnu yn hyfryd. A da chi'n cael diwrnod da yn y ffair hyd yn hyn? Ie, lyflu, a mae'n da i cwrdd â busnesau lleol a hefyd. So ni'n gweithio gyda y cwmni coffi, gobeithio bydd ni'n gallu gwneud coffi mwng llew. Roi lonydd i chi gario ymlaen i wneud i wneud taro'r fargen yna. Pobl i chi heddiw, diolch Mari. Diolch yn fawr iawn. Wel, mae pethau'n poethi nôl am Anghylch y Defa nawr yn nosbarth yr Wyn Dorset. Geto, fi'n credu bod y beirniad ar fi'n gwneud i benderfyniad. Oeddi, wy'n credu bod e wedi, wel, mae wedi cael ei chyged ar y ddau. Chi'n gallu gweld yn y cyntaf ail wedi fi oedd e'n edrych yn ôl amlaen arno nhw, ond wy'n credu bod e wedi wneud y benderfyniad. Fel ni'n gallu gweld, mae nhw'n beiri, trwyddi draw, mae nhw'n beiri bendigedig. A beth yw'r cystadlaeth yma fe, dau oen sydd yn debyg yn ei maint a bob beth. Mohamed Hanif Jaffer o Swydd Garloiw sy'n beirniadu ac yn penodi
Daniel Daman o Rhyw Bron Gelli, Llanidloes yn gyntaf, gyda'r corniog. Na Ie. esbonio'r gwaniaeth I fi gyto. Wel, maen nhw rhan o'r un teulu yn y fe, ond dim lot o bobl yn cadw rai cornio'r rhagor, ond rheini oedd y rai cynta, y rai gwreiddiol. So falle fydde rhai bobl sy'n cadw rheini yn credu tam nhw sydd gyda'r superior mas o'r bryd. Ond mae Daniel yn neud yn go dda, achos mae'r ennill y goron dripping nawr, y trydydd tro mae'r ennill y dorset yn y Ffair Aeaf. Odi, mae fe'n arddangoswr profiadol iawn. Diolch yn fawr iawn I ti, a gael sgwrs gyda Daniel nawr. Daniel Daman yn enillydd arbennig. Congratulations. Thank you very much. Third year in a row. Yeah, third year in a row. Wow. How did you do it then? I don't know, just keep the same type of lamb all the time and keep feeding them how we like them. And when I saw you late last night, you had another two to prepare for the show. You were quite last minute, but you turned them out amazingly. Yeah, you've got to be last minute with them. Why is that? Well, if you trim them too soon, you've got to trim them again. They're quite fresh then? Yeah. Well, you can't have much fresher than that, can you? No, I know, no. So you've got a lot to come again? We've got one more pair of lambs left, so we've had a good day. It's been a hard week for you. Yeah. But Mum is watching and she's proud down, I'm sure. Very proud of you. Well done, you. All right. Llanwyddiadau. Ac yma, wrth ochr I ar hyn o bryd, mae y beirniad anrydeddus sydd wedi bod yn beirniadu yn brysur iawn drwy gydol y diwrnod. You understood every word I said there, didn't you? Yes, I did. Have you had a wonderful time? Lovely day, thank you very much. Yeah. Very, very good. You've had a busy day. Yes, enjoyed it very much. And what do you think of the standard of the Welsh lamb? Second to none. Excellent. You should be proud of that. Well, I think Welsh lamb should be the number one in the world. You know, all the Welsh farmers doing an excellent job. You know, and they spend a lot of time on the livestock. You know, Welsh people should be proud of it. You know, we should tell our government to listen up. You know, we need to listen. The government needs to listen. That this is the only industry left in England, in the UK. So I think if we keep on going, what we're doing now, you know, you've seen the lambs today. They spent hours and hours at the lambs, you know, time, effort. You know, we should be all proud of it. Well, we are grateful for your time. Thank you very much. For doing all the judging. Thank you very much. And I hope you have a good lunch. I think you deserve it. Thank you very much. Llongyfarchiadau. Da iawn chi. Diolch yn fawr. Mwyn gwylio holl gyffro'r Ffair Aeaf, ewch i'r wefan s4c.cymru/Ffair Aeaf, and English language commentary is also available. Mae yna glipio'r cystadlu I chi wylio ar alw ar cyfan ar gael yn fyd-eang, a chofiwch y gystadleuaeth I ennill taleb gwerth campynt yn eich siop fferm leol. Ewch amdani. Os oes ffilm yn llwyddiannus, mae yna ail ffilm yn dos, a mewn ffordd mae wedi bod yn ddwy ran gyda'r dosbarth arbennig yma ar adran A. Yndi, dyn ni'n gweld, mae wedi cael ei rhannu yn ddau, achos mae yna gymaint yn gystadlu yma ar y rhai ebolesu neu adferch, ac dyn ni'n gweld rwan mae'r 6 gorau o'r naill dosbarth, y 12 gorau trwy'r holl gystadlu yma I gael gweld pwy sy'n mynd ar wobr gyntaf. A mae'n ychwanegu at y cyffro yr adeiladwaith, achos mae yna ran un, mae yna ail ran, a wedyn ni mae'r trydydd mewn gwirionedd pan maen nhw'n dod yn ôl at ei gilydd, a mae'n dipyn o olygfa a gwledd i'r gynulleidfa sydd wedi dod mewn. Yndi, wrth gwrs, a mae o'n cael I ni fel gynulleidfa, ac hefyd I Harold Zwt y beirniad, yn gallu cael gweld nhw yn erbyn ei gilydd erbyn hyn, I gweld os oes na, oedd na un rhan yn gryfach na'r llall, oedd na pun i'r gorau allan o'r rhai mae wedi pigo. Felly, dwi'n edrych mlaen I weld sut fydd o'n beirniadu'r rhan yma o'r dosbarth. Ie, a gweld I broses a'i feddwl Wel, dau un... Ie, Gleb Dale Audrey. Yn eiddo I Kitty Bodley. Dyma ni Rhys Freeman o fan hyn, Peniel Sydney Rose. Wrth y march Hoi Coast Empire ac allan y Peniel Savannah. A'r cyfle cynta iddo fe weld y 12 o'i flanau mae wedi ddewis yn y ddwy adran. Dyma ni David Morgan, ffynon bach, Bramwen Wilson I yn fan ni, ond Tracy Jones sydd yn fan hyn. Gyda Nant Fforchog Dei Lili. Allan o'r march Centennial Ramos a'r gaseg Nant Fforchog Anatholia. Thomas Jones yn dangos ffraieli Rosyn Hedd.
Freddie Deacon. Freddie Deacon yn fan hyn. Yn arwen ac yn sicr yn seren ddisglair y myd y trinwyr. A'i dasg e heddi yw dangos pennell Esther May. Yn eiddo i Patricia Gibbons. Mae Gareth Lapin sydd yn dangos yn fan hyn ar rhan Jennifer da Llafar. Dua Lipa yw'r un ola i fynd allan o flaen y beirniad. A'r gwaith yn parhau. Wel, maen nhw'n dweud yn aml iawn bod y Ffair Aeaf yn ffenau siop i amaethyddiaeth, a dwi'n meddwl bod hi'n ffenau siop i ffermwyr ifanc hefyd, achos mae'r sgiliau sydd ar ddangos gan y ffermwyr ifanc yn y Ffair Aeaf yn anhygoel. A un sy'n gwybod y cyfan am y gystadleuaeth yma, di angharad am pyn o lew heddiw. Very good, siwr i chi, Ron, chi iawn? Iawn, diolch yn fawr. Da iawn. Wan te mae hon, dyn ni wedi gweld y ffermwyr ifanc yn addurno cacennau bethau, mae hwn yn beth newydd i fi. Beth sy'n mlaen yma? So, ni ar y cystadleuaeth torri cywiar ar hyn o bryd, Ron. So, cystadleuaeth poblogaidd iawn nawr o fewn y mudiad, so mae'n codi'n poblogrwydd pob blwyddyn, a sy'n braf i weld. A so, y nod y dasg yw i torri cywiar lan i 8 darn. Right. So, mae'n chi'r y doi chicken supreme, mae'n chi y gliniau, mae'n chi tynnu asgon allan o'r gliniau, right. Y doi aden ac wedyn y coesau wedyn. Ac mae gofyn wedyn i'r gystadleuwyr i gosod rhain mewn tin ac arddangos nhw, so fel bod yn barod i mynd i werthu da. O, reit, ie, neu roed yn yr rhewgell. Yn yr rhewgell, ie. Mae'n dipyn o drefo, sut bod rhain wedi dod ati i wneud y job yma? Dyn nhw wedi cael ei hyfforddi ar gyfer y dasg, tybed? Ie, so mae lot o nhw falle wedi mynd ati bwsieriau lleol, neu mae gyda nhw rhywun o fewn y gymuned sy'n falle'n hen law ar gystadleuaeth ar y mynd hyn. Ond ie, so mae lot o nhw, falle tro cyntaf yn y neud neu falle 34 waith. Fi wedi bod yn digon ffodus, fi wedi ennill y gystadleuaeth ar 2 achlysur, so yma'n Lefer Cymru. A ie, so mae Megan wedyn ti o Geredigion law fyna, yn y trydydd safle fyna. Mae hi wedi dod yn ail yn drydydd fi cwbl o weithau, so mae hi'n siŵr faith o falch lenni bod ddim yn cysadlu. Ti wedi camu ar ffordd wan, rhoi cyfle rai eraill. Cyfle rai ifanc. Ti wedi bod yn hyfforddi chydig ar y job? Do, so nes i hyfforddi 2 aelodau o hen clwb fi am y droelyn, ond erbyn lenni fi'n y gredif sir, so aros i neutral y boys, o fe. Mae'n bod yn gadeirydd ar sir fel Ceredigion, mae'n dipyn o her, so ni feddwl. Beth yw, ni'n gystadleuol iawn, fel chi'n siŵr fod yn gwybod, o fe. Ond ie, mae'r safon yn uchel, ond mae safon y gystadleuaeth yn hefyd yn uchel iawn hefyd, o fe. Mae sgiliau'n codi pob blwyddyn, a'r safon yn codi fyd, sy'n braf i weld, o fe. A mae o jyst yn rhywbeth arall, mae'n rhyfeddu fi faint o bethau mae ffermwyr ifanc yn cael cyfle i wneud. Mae'n fudiad, mae o'n mor werthfawr, yn dydi o? Ydy, mae rhywbeth i gael ar dfan pawb, o fe. So, mae'r torri cywiar chi, mae'r ddiwrnod boncyff siocled mae'n hefyd, y creadfan calendar, neu os chi yn well chi wneud barnu oen tew neu gwartheg tew, o fe. So, mae rhywbeth i bawb, y set. Sym rhaid i chi bod y cefndir ymwybodol, ond mae lot yn elwa o gystadleuaethau fel un hefyd, o fe. Os gen ti ddau ddwrnod prysur ma new, ti'n cael cyfle i fwynhau? Cyfle i mwynhau hefyd mwy a cefnogi'r aelodau, ynddo fe, ond ie, fi'n tipyn o diwrnod, fi'n siŵr, a edrych ymlaen i canlyniadau prawn ma nawr, o fe, i gweld lle mae Ceredigion yn dod ar diwedd y dydd. Reit agos i'r top fel arfer, yn dydyn nhw. Gobeithio ni, fe, croesi fysef. Fi os ydw Aldwyn, feddwl un bob blwyddyn. Angharad, diolch yn fawr ti am y sgwrs. Dwi'n mynd i edrych am coes cywiar i ginio. Hyfryd. Wel, croeso mawr iawn i chi nôl ato ni yma i gylch y gwartheg, a mae'r cystadlu wedi bod yn rhyfeddol drwy'r bore. Ni dal gyda'r heffrod limosan, a mae Enion yn gwmni o hyd. Enion, i ni'n cael gwledd fel wedi sy'n gynharach, i cael modd i fyw yma, a boes bach. Mae yna wartheg da tu ôl i ni fan hyn nawr, yn dos e? Anhygoel, Dych chi'n mynd i'r pwysau mawr rwan, dydych. A der ni drafod Ffair Rhys Owen awr te Loli yw enw hon. O Sir Fôn, wrth gwrs, wedi cael llwyddiant eleni'n barod yn do. Yndi, di ennill Ffair Aeaf Môn rhyw thefnos yn ôl. Yndi, chwarae teg a... A mi oedd Loli yma yn y Ffair Aeaf llynedd, fel yn y baby beef yn doedd? Oedd, gen fo. A gath o lwyddiant mawr yn do, efo bystach bach baby beef llynedd yn do, chwarae teg. Ond, na, penderfynu cadw hon i ddanos y hun a... Mae di talu sy'n i ddyd. Do, mae yn edrych yn awr y teg. Mae Rhys yn gemster ar y gwaith. Yndi. Newn ni drafod y Ffair drws nesau i hwnna nawr te. Ogi, mae pawb yn ei alw Ogi, sydd yn dangos i ar ran Eddie Morgan, ynddo fe? Yn chi, A twa be, weles i hon yn dod oddi ar y trailer ddoi ac yn mynd i'w gwely fel petai. A twa be, pan wyt ti'n gweld hon yn y cnawd, mae hon yna i gyd hefyd. Yndi. Mae'n rhywbeth rei special amdani chi'n dod. Mae'n... Mae jyst y cwarteri ôl na fyna. Yndi, mae'n y led yr ethrol i'n dod a mae'n hir yn dyri. A mae'n ipyn o stretch ni ac yn caru un y dda yn dyri.
Dwi yn meddwl bod yna rhywbeth reit special am hon, mae rhaid i fi gyfadde. A hoci neud job dda iawn ar ddanos ei chwarae teg. A mae Eddie'n gwybod sio ti droi nhw mas yn dwi. Yndi. Mae'n gwybod sio ti gael nhw just reit. Fel mae yr arddangoswyr i gyd yn y ffair a bod yn dig. Ie, yndyn chwarae teg. Glod i bob un o'n nhw. A wedyn teulu Ponsonby o Sir Fôn eto. Mae'n gynrychiolaeth dda fan hyn rhwng Rhys a'r teulu Ponsonby. Tony fan hyn o Lady Gaga. Faint mae hon yn pwyso tenion? Lady Gaga pwyso 688 gen Tony mama. Mae'n llawn cig chi'n dynnu mewn. Mae'n cario ar y top. Rowlands yn mynd, nôl at Ffair Eddie. Mae e'n nôl gyda honna, dwi'n meddwl bod e'n gon. Ynddi, mae o... Dwi'n meddwl bod e'n methu credu yn do gig a siwt mae'n handlo, dwi'n meddwl. Ynddi. Mae e'n nôl eto, mae e just yn... Mae'n methu cadw i ddwylo offi. Ynddi. Nag yw, mae e'n... Na, chdi, na. A e'n glap o Ffair. Ynddi, mae. Ynddi. Ac yn danos un y dda fi. Ynddi, mae e'n. Ynddi, mae e'n. Ond tybed le eith y garden goch yn y dosbarth yma nawr te. Tipyn o ffordd i fynd. Sbio ar un Rhys, wa. Nôl at un Rhys mae'n mynd ac wrth gwrs fel wedys i hon wedi ennill yn Ffair Aeaf Môn. A'i loli eitha hi. Mae Deian yma hefyd. Ond ddim yn eiddo i Rhys. Rhys wedi gwerthu Deian. Mae yna rhywun arall yn dangos fe. Fydd e yma yn adran y bystych nes mlaen. Ond wedi fagu gan Rhys wrth gwrs. Ond dyna chi loli a mae hon yn edrych yna goel fyna nawr. Wedaeth chi. Mae'n agos ma. Mae'n ddrama, mae'n adensio ma fel sy'n bob blwyddyn. Oes. Felly dowch nôl ato ni yn y man i weld le mae'r garden goch na mynd. Nadolig llawen, medda Merched y Wawr yn neuadd Clwyd Morgannwg. Dyna lle dwi rwan yn yr adran cynnyrch a gwaith llaw. Dwi'n nghwmni un o'r beirniad y fan hyn, Llunos Owen o Fedd Gelert. Ac as ga i ddeud, mae beirniadu'r dosbarth yma, sef unrhyw bwdin yn addas ar gyfer Nadolig. Di bod yn gyr pen, swn i'n meddwl. Yndi, o'n i'm yn saff iawn be ni'n chwilio amdano fo, ond wedi pwyso mesur pan da chi'n edrych ar be di ofynion y gystadleuaeth. Unrhyw bwdin addas ar gyfer y Nadolig. Mewn ffordd, mae o reid yr hyddid i chi wneud beth bynnag da chi isio. Does dim rhaid i chi wneud pwdin Nadolig, a mi gewch chi wneud rhywbeth sydd yn cyfleu'r Nadolig. Mae'n ambell un wedi gwneud pwdin Nadolig, yn does? Oes, mae gennych chi pwdin Nadolig yn fan hyn, mae gennych chi 4 pwdin Nadolig, a mae gennych chi amrywiaeth o bwdina Nadolig. A mae bob un o'n nhw pan da chi'n edrych arnyn nhw, maen nhw'n edrych yn drawiadol. Ond wrth gwrs, mae rhaid chi bwyso mesur bob dim, mae rhaid chi bwyso'r blas, gwead, beth sydd ganddo chi, beth sydd chi'n edrych arno fo ar ddiwrnod y Nadolig pan da chi'n cael y pwdin a'n ganol y bwrdd. Ie, ydyn ni'n chwilio am rhywbeth sydd yn debyg i be mae blas y pwdin dolig yn rhoi i adlewyrchu hwnna, ond yn wahanol, ti'n meddwl? Ie, dwi'n meddwl bod o. Mae dipyn o bethau. Mae gennych chi gacan man hyn, lle mae gennych chi mincemit yn y canol, so mae'n rhywbeth rhaid gogwydd gwahanol ar ddudan ni bicwel tarts, lle. Ond mae gennych chi amrywiaeth o bwdina yma. Mae yna rei, wrth gwrs, swn i'n hun yn awgrymu bod nhw'n addas ar gyfer te prynhawn Nadoligaeth. O, dwi'n gweld, felly, enghraifft, hwn fan hyn? Ie. Mae blas y cynnyrch yma, mae o'n neis ofnadwy, mae gennych chi'r mincemit, ond ella fyswn i reid hwnna mewn te pnawn dolig o gymharu a cacan gaws ys gynnwch chi fan hyn. Wel, Nen Davies, da chi wedi rhoi y trydydd iddi hi o gangen bro Tryweryn. Do, oedd y blas, mae'r edrychiad yn Nadoligaidd, mae gennych chi'r siocled, mae gennych chi'r dynion bach sensir o gwmpas y gacan, mae gennych chi'r blas Nadoligaidd na, o'n i'n chwilio amdano fo yn dod allan o honna. Ella bod angen dipyn bach o'r gwaelod yn dewach, ond fel arall mi oedd hi'n fendigedig. Wedi plesio felly. Oedd. Wedyn yn ail, wel, pwdin dolig ydy hwnna? Pwdin dolig wahanol, fel ydych chi'n gallu gweld, ar dop y pwdin dolig sydd yn glyfar ofnadwy, mae gennych chi siocled, a be o'n i licio am hwn, oedd o'n wahanol, a mae gennych chi'r celyn ar y top, hefyd wedi cael ei wneud o siocled, a mi oedd blas y pwdin yma o gymharu ar pwdin eraill yn rhaid rhywbeth ychwanegol. A pwdin dolig arferol, diw'n ma'n edrych yn o leiach pwdin, dydy?
Yndi, ond mae'n dibynnu'n union beth ydych chi chwilio amdano fo dydy. Mi fedrwch chi gael pwdin sydd yn dywyll, neu mae gennych chi amrywiol, ond o'n i'n licio blas hwnna, a hefyd bod gennych chi'r siocled, a mi oedd gennych chi'r siocled yn ychwanegu at blas y cynnwys. A Morwenna, ie, Morwenna, Lansley, Cangen, y Bermo o'r cylch yn fuddugol, neu'n ail yn fanna. Dyma ni'n dod at y... Waw. Waw. Mae hwnna'n pictiwr go iawn, dydi? O'r munud nes i ddod yma, nes i edrych ar y pwdin yma, a mi oedd o'n hynod drawiadol, fel ydych chi'n gallu gweld. Mae gennych chi'r heina gwahanol, ydych chi'n edrych eich gwmpas i, jyst na bysach chi'n deud bod bob un haen yn mesur yr un fath. A mi oedd i blas i, mi oedd y cyfuniad o'r siocled ganache calad ar y top, i'r gwead meddalach, a wedyn yr crunch, fysa chi ddeud ar y gwylod, a mae gennych chi'r cyfuniad yna mynd efo'i gilydd, a dyna pam bod y gacan neu'r pwdin yma wedi cael y wobr gyntaf. Nen Davies, Cangen Bro Tryweryn, felly. Da chi wedi cael diwrnod da, swn i'n dweud, do? Do, wedi mwynhau'n hyn, cofiwch. Do, mwynhau'n ofnadwy. Mae yna ddywediad, gormod o bwdin. Wel, dydych chi'n rhoi fi fynd o yma. Ond, na, cystadleuaeth ddifyr, ynddo? Arbennig iawn, o'n 19 yn cystadlu. A hefyd, rhywbeth i ni weld ar oesyniadau ni ar gyfer dolyg hwnnw, ynddo? Os da chi isio newid o'r pwdin traddodiadol, mae gennych chi gacan gaws, mae gennych chi bob math amrywiaeth. Mae'n dolyg llawen. Ac i chi diolch am y sgwrs. Diolch.
I ni nes at y lan i ddod o hyd i enillydd y dosbarth yma i'r ebolesu neu'r adfeirch, yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Harold Zŵt wedi cael gwresi drad yn beirniadu'r gystadleuaeth yma mewn 2 ran, ond i ni yn agosach ati. Wel, mae'n edrych ar y cynta'r ail yma'n hyn yn manwl iawn, a wedi dod o'r un cartre. Annalina Speakerman yn dangos ar ran Brydfa Menai, ac wrth gwrs Thomas yn dangos ar ran i famo. Wedi cael ei magu Brydfa Ffair Aeaf, felly 1 a 2 yma'n hyn. Maen nhw'n trafod, ydyn nhw'n mynd i swapio? Siarad gyda y steward. A fydd yr mae'r het wedi ddiosg. A dyma ni. Wel, wedi newid nhw o gwmpas yma'n hyn, ac... now, Judge, Harold Zŵt has finally made his decision on a large class here. Wrth gwrs, sydd yn mynd gyda hi Thomas Jones yn dangos ar fan hyn Rhosyn Hayes, y llongyfarchiadau mawr i Thomas, ac Annalina Speakerman yn yr ail safle wedi newid funudolau. Fi'n siŵr fydd rhain yn hapus iawn oherwydd bod nhw wedi dod ar un cartre. Dangos bod pethau'n gallu newid ar yr eiliad ola, ond dyna ni yn derfynol. Rod Lewis. Wel, Thomas Jones o Brydfa Ffair Aeaf heddi, chi'n dangos ar ran mam a wedi ennill y sioe y Ffair Aeaf. Sut ti'n teimlo? Literally dream come true. Yr un cynta ar ail, dyna bach o'r ail rhwng mam a dad heddi. O'n i'n siŵr beth os o'n i'n mynd ddod ar ddoi, ond dath Annalina draw o Germany ddo, a wedyn ni man i fynd ar ddwy nhw. Good bod ni wedi, really. Fi'n credu bod e werth y siwr yna, ond oedd e? Yeah, definitely. Oeddi mam a heddi? Oeddi, mae mam a dad lan fyna, gefn nhw'n cwmpa mas ar, os maen nhw'n cael sopo munud ola. Wel, mae pencampwriaeth i ddod eto, mae yna 2 glas arall, os rhywbeth arall ydych chi'n neud? Na, dim heddi nawr, just y ddwy hyn, so 2 arall bach fori wedyn, ie. Wel, fe, pob lwc yn y pencampwriaeth a llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Diolch. Felly, cyfrangiadau chi, Jones o Llangysil, a Thomas o dangos ni, bydd o Ffair Aeaf Rhosyn Hayes, yn ennill y dosbarth ebolesu adref. So, congratulations to the family there. First and second, Mae wedi bod yn dipyn o daith i ddod o hyd i'r enillydd, ond wedi cyflawni'r gamp. Llongyfarchiadau mawr iawn i Thomas Jones a Ffair Aeaf Rhosyn Hayes yn mynd â hi. Wel, dyma ni te'n cyrraedd pen llanw dosbarth 8.5 yma yn y ffair. Dyna chi'r beirniad yn osbarth yr heffrod yn y Ffair Aeaf eleni, sef Mike Rowlands. Mae di tynnu Glyn Howardson mewn. Mae di tynnu heffer Glyn Howardson mewn i'r safle cyntaf. Pawb yn meddwl bod i rhwng heffer Eddie Morgan a Rhys Owen, ond Glyn Howardson, a wedes di, enion a bod yn deg, wedes di, mae hon fel barel. Yndi, mae'n llawn cig, chi'n di, a mae'n dilyn yr effrod eraill. Mae'n di roi fyny chi'n dyri, Ie, Bacardi, sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Pwy mae'n mynd i dynnu fewn nesaf te? Mae'n edrych ar un Rhys. Enillodd yn y Ffair Aeaf yn Sir Fôn. Thos yn ôl, mae'n Eddie Morgan mewn i'r trydydd safle. Mae di crafu ben go ar o'r clas yma, chi'n di. To be, reit, pa welwn i'r tair ma drws nesaf i gilydd nawr. Fydd on yn dipyn o lygfa. A ti 2 effer special iawn yn Yndyn, ma' nhw, yndyn. Y tair goch na ddau gilydd, drychar hynna. A chi safon o stoc. Anhygoel. Yndyn. A mae'r ddwy fyna yn yr ail a trydydd safle. Ond drychar tair hwnnw, rhyfeddol. Yndyn, ma' nhw. Cig siarad air yna. Mae'r arddangoswyr yna i'w camol. Yndyn, ma' nhw. Yndyn. Yr hyn ma'n nhw i droi allan yn y ffair yma. A Mike jyst yn cael ei ddwylo unwaith eto enion i ysdeud yn hollol sicr bod e'n neud y penderfyniad cywir. Ond dwi'n di newid dim un o'r safleoedd cynta. Na chdi? Dim un. Newid ambell i falle trydydd, pedwerydd, ail, ond dim unwaith. Mae wedi ffindio i enillydd bob tro mewn dosbarth ar y teg iddo fe. A dyma fydd y canlyniad terfynol, dwi'n meddwl. Tony Ponsonby fyna heffer. Ddi
A Tony wrth gwrs wedi cael crynlwyddiant yma hefyd dros y blynyddoedd. Yndi. Ddim i fod yn y dosbarth yma eleni, ond dyna beth yw cystadlu, ynddo fe? Ie, yn hollol. Fel ydys i gynnau di rywun. Mae'n neis cael cardyn coch bob yn un, ond di rywun i'n mynd o am y cardyn coch o hyd. Mae'r rhestr yr gymdeithas ar ddangos yma. Mae'n just y bobl o'n cwmpas ni, yr hwyl da ni'n cael. Mae'n bleser i bod yr rhan o'n fo. Ie, yr wefr na, ynddo fe? Ie, hollol. Ac edrych mae unwaith eto ar Heffer Rhys. A wedi tynnu yr Heffer Ddu fyny i'r trydydd safle. Ydy? Ydy, ie. A dwi'n meddwl mai fel hyn fydd hi'n mwyach. Un edrychiad arall. Yw i'n mynd i fynd lan i'r ail safle? Odi. Mae'n rhoi yr un ddi fyny i'r ail safle. Felly, Heffer Richard Evans, Kiwi Queen, wedi mynd i'r ail safle. Neu gofyn nhw... O, na, gofyn nhw gerdded mae, Ie. Mae hynna'n ddiddorol. Yndi. Tro cyntaf mae wedi gwneud hyn heddi, Elion. Ie. Just wedi gofyn i'r ddwy yma i fynd. Yw'r Rhys yn mynd i gadw gafel ar yr ail safle yna? Nag yw e, dwi'n meddwl bod wedi tynnu Rhys fewn i'r trydydd. Na, mewn i'r ail safle. Ond nawr te, dyna ni'n gweld beth sydd wedi digwydd yma nawr. Rhys lawr i'r trydydd safle. Yndi. O'r Heffer Ddu ma wedi dod allan o'n unlle. Yndi, mai. Yndi. A mae bawd i fyny, mae'n hapus nawr. Yndi. Chwarae teg o, gath o ddipyn o waith o'r glas yna, ond... A llongorchiadau i Glyn Awerton. Ie. Pryd 41, wedi mynd â hi yn ion ac yn gwbl heiddiannol. Yndi, mae o, yndi. Chwarae teg. Wel, llongorchiadau Glyn. Arbennig. Diolch yn fawr iawn. Ei, oedd hwnna'n un agos. Oedd ie, o'n i'n meddwl bod e'n clas anodd iawn i'r meic. Dim chwarae. Na, o'n i'n crynu'n bach o'n ôl lle oedd yn mynd i fynd. Na, hapus iawn. Be wedodd meic wrth o ti fyna ni'n gweld ti gysgwrs sydyn gyda'r beiriad? Jyst deud bod top da ni a bod i'n lan, dim wast o gwbl o'n i'n de. Ond na dim yn edrych yn pwysau, mae'n edrych yn fech. Mae'n cario fe'n dda. Yndi, mae. Na, hapus iawn. Pob lwc fawr i nawr. Diolch yn fawr. Diolch, Glyn, llongorchiadau. Diolch. Croeso nôl i chi at Gylch y Defaid. Da ni'n nosbarth y Defaid Balwen Cymreig. Gito nawr te. Mae'r balwen yn bryd bach eitha gwahanol, ond yn lle edrych am rinweddau'r bryd y cig sy'n bwysig fan hyn. Wedig dros y blynyddoedd diwetha, fel mae'r teuluoedd mynd bita teuluoedd wedi mynd llai seis, y cig goffa mynd gyda fel mae'r teuluoedd yn prynu, ac yn enwedig yn yr Eidal, mae gofyn fawr am wyn llai o faint. A dyma, fel chi'ch chi gweld, mae'r rhain yn esiampl bendigedig o hynny. A mae nawr wedi rhoi'r wobr gyntaf yn barod, mae'r beiriad yn mynd trwyddyn nhw'n gyflym iawn, a wedyn yr enillydd yw Paul Hancocks o Gaerwrangon. A chwarae teg, mae nhw'n bar hyfryd, yn dyn nhw, mae'r gwyn, yr balwen ar y pen hefyd yn gweddi i'w gilydd, mae'r lliwiau yn ogystal a yn amlwg y carcas yn gweddi i'w gilydd. Odi, na, fel ti'n gweud, mae'r par na'n bendigedig i ddweud gwir gyda'r gorau na mae'n heiddi'r cyntaf. Wel, diolch o galon i ti Gito am y sgwrs, a mae'r Defaid Balwen yn dathlu 20 mlynedd o fodolaeth eleni, felly yn flwyddyn fawr i'r bryd. Well, congratulations! Yeah. Yeah, that must make you feel really good. Wait till I see your brother. Yes, and what's so special about these to you? I went and bought them from the Badger sale, and I only picked out 2 lambs, and these were the 2. You picked the winners? Yeah. You got a good eye for stock. Yeah. Diolch yn fawr fawr iawn. Thank you. Diolch yn fawr iawn. A wedyn, wrth gwrs, mae Dani y person pwysig, y beirniad ei hunan. Nawr, siwr i chi wedi mwynhau? Da ni'n mwynhau y diwrnod o fendigedig. Diolch yn fawr iawn am y cyfle. Yndan diw, mae'n mynd yn iawn so far. A beth oedd o'n arbennig am y par fyddigol? Yn hwyd y par mwyaf cigog ohonyn oedd yn y fanna, a'n hwyd y par oedd y macho bora. Dyna peth pwysica am bar, mae'r rhai cael yn y macho. Dros y bora mae yna aml i bar ddim allan, un oen lot gwell na llall. A dyna par da ni isio,
pa nhw'n gael. Awn ni fy nôl i chi a'ch gyrfa chi. Ia, Chi ia. oedd y greda'r ifanca flynyddoedd maith yn ôl. 1974 yn ei dechrau. Cyn bo fi'n cael yngeni? Yn 20 oed. A chi oedd yr ifanca? Fi'r ifanca yng Nghymru. Roedd yn neb wedyn dim ond mor ifanc. Do. A chi'n sôn wrth yn gynharach, faint o wahaniaeth sydd yn y niferoedd o lladdau a marchnadoedd ers i chi ddechrau. Beth oedd y gwahaniaeth? Maen nhw wedi mynd lawr yn ofnadwy yn Gogledd Cymru. Lladdau bach o gynnwch chi cynt yna. Neu dim lladdau rhy fach o'i deud gwirth chi. Ond mae'r cyfri'n lawr a'r marchnadoedd wedi mynd lawr yn gythral mewn cyfri. O'ch chi'n gweud bod 13 o laddau a marchnadoedd sy'n dechreuo chi? Oed. A faint sydd nawr? Mae hi lawr i hanner dwsin o marchnadoedd. 7 da. Yn berffaith af yn y catchment yna. A mae hi lawr i 2 ladd yn y gogledd. Mae'r diwydiant yn newid? Ne, mae'r diwydiant yn newid. O'ch chi'n cael plesio fan hyn heddi? Do, di cael ymlesio. Dwi'n gobeithio wnaeth am newid gormod a dwi'n gobeithio fan yma ar ôl y blaid lafur yma to. Fa eisiau cynhyrchu bwyd da ar gyfer pobl yn gyfan gwbl. Wel, llongyfarchiadau mawr i chi. Mwynhewch gweddill y ffair. Diolch yn fawr am chi. Diolch i chi. Ie, mae amserlen y ffair ma'n orlawn o ran y cystadlu. Mae'n brysur hefyd o gwmpas y maes. Pawb yn crwydro i weld yn ddigon hamddenol yma. Ac mae'n sych ar hyn o bryd. Fe gawn ni wybod mwy am y tywydd rwan gan Branwen. Helo na, prawn da iawn i chi. Ydy, mae'r glaw ma wedi peidio ers fi weld chi tro dwytho. Mae'n parhau yn ddigon cymylog yma ar faes y sioe yn Llanelwedd. Mae yna ambell lygedyn o awyr las i'w weld weithio hefyd. Dewch ni gael golwg ar y map ar gyfer gweddill y pnawn, felly fydd ni'n parhau yn gymylog. Ambell gip ar yr heilwen yn bosib, ambell gawod yma cacw yn ogystal. Y tymeredd ar ei uchan 1 raddor 10, y gwynt yn gallu chwythu yn ddigon main yn ystod y pnawn hefyd. Mi fydd heno wedyn yn dechrau fo ambell gawod drom, ond wrth i'r noson fynd yn ei blaen, mi fydd yr awyr na'n clirio, ac o dan yr awyr glir y tymheredd yn ymrywio rhwng 1 a 7 Celsius, felly ydy mae yn mynd i fod yn noson oer a'r hewlydd i rei ohono ni. Y gwynt yn barhau i chwythu yn ddigon main dros nos hefyd. Fori wedyn yn dechrau fo ambell gawod drom, ond rhan fwyaf o'r wlad yn mynd i gael diwrnod sych, braf, heilog, efo dim ond ambell gwmwl yn yr awyr y tymheredd ar ei uchan 10 Celsius. Di Mercher wedyn petha'n troi ychydig yn fwy ansefydlog, band o law trwm yn cyrraedd ni o'r gorllewin yn y bore, ond hwnnw newid i gawodydd erbyn y pnawn. Y tymeredd yn parhau rhyw 10 gradd ar eich, ac ar hyn o bryd mae diwedd yr wythnos yn edrych yn fwynach, ond yn parhau rhyw fymryn yn ansefydlog, efo ambell gawod yn parhau. Diolch Branwen, mae'n brysur yma. Brysur iawn. Pawb yn crwydro'r maes yma, efo bagia galore. Mae'r dolyg, dyma'r arwydd bod y dolyg ar ei ffordd, ynddo? Ti wedi bod yn siopio am dipyn bach? Dwi ddim, ond dwi wedi clywed yna noson siopa hwyr heno, felly dyna prif fydd yng nghyfle i, dwi'n meddwl. Mae yna noson siopa hwyr heno. A, mae yna dan gwyllt hefyd. Gwych. Ond di bethau ddim drosodd eto, da ni'n ôl efo chi hynny ar ôl y newyddion.
Prawn da i chi. Mae undeb yr NFU wedi rhybuddio nad oes modd gorbwysleisio pryder yn plith ffermwyr dofednod ynghylch lledaeniad ffliw adar. By'n rhaid degau o filoedd o adar yn ystod yr wythnosau diwetha yn dilyn sawl achos ar draws Cymru. A gyda'r Nadolig yn agosau, fe allai fod yn gyfnod anodd iawn i ffermwyr twrcwn yn benodol. Mae pryder mawr iawn, cos mae o'n achos os da chi'n mo'n alwgus y gael o, mae o'n mynd i ffeithio ar eich busnes chi, da chi'n colli hadar i gyd. Ond twrcwns er enghraifft, mae nhw, mae'r feirws yn ffeithio nhw yn sydyn ofnadwy os da chi'n digwydd i gael o, da chi'n cael golledion sydyn ofnadwy. Ac wrth gwrs mae'r rhai o'r busnesau yn cynhyrchu twrcwns as yn adolyg, a mae'r rheini sydd wedi colli twrcwns wan, maen nhw wedi colli busnes am y flwyddyn lle. Mae arlywydd Wcrain Volodymyr Zelensky wedi dweud bod yna gamau pwysig wedi bod yn sgil y trafodaethau gyda America i geisio dod â'r rhyfel gyda Rwsia i ben. Dywedodd yr arlywydd Trump hefyd bod yna gynnydd mawr wedi wneud yn ystod y cyfarfod yn Genefa. Ond mae Mr Zelensky wedi rhybuddio nad yw'n fodlon arwyddo unrhyw gytundeb a fydde'n rhoi tiriogaeth i Rwsia. Mae cymaint ag 1 o bob 6 o bobl hŷn yng Nghymru yn byw mewn tlodi yn ôl adroddiad newydd gan Gomisiynydd Pobl Hŷn Cymru. Mae'n galw am gefnogaeth gan lywodraethau yn San Steffan ac y Mae Caerdydd. Yn ôl Llywodraeth Cymru, mae'n benderfynol o helpu rhai sydd angen y gefnogaeth fwyaf. Ac yn ôl Llywodraeth y Deyrnas Unedig, mae cefnogi pensiynwyr ar frig hi agenda. Bydd cyfarfod cyhoeddus yn cael ei gynnal heno yn Hendi Gwyn ar Daf i drafod y llifogydd diweddar nath achosi gymaint o ddifrod a phroblemau yn yr ardal. By'n rhaid i nifer o bobl adael i cartrefi a sawl busnes lleol gau ar ôl i lifogydd daro'r dref ddechrau'r mis. Nod y cyfarfod yw rhoi'r cyfle i drigolion leisio'i pryderon. Ac yn yr awr diwetha, mae Clwb Pêl-drod Abertawe wedi cyhoeddi mai Vitor Matos, sydd wedi benodi'n rheolwr newydd. Yn gyn-rheolwr Clwb Maritimo ym Mhortiwgal, mae Matos sy'n 37 hefyd wedi gweithio fel hyfforddwr yn Lerpwl dan Jürgen Klopp. Mae e'n olynu Alan Sheehan, gafodd ei ddiswyddo yn dilyn rhediad siomedig yr elyrch yn y bencampwriaeth. A dyna'r diweddara o'r stafell newyddion. Am 2, ni ac Eris fydd yma gyda'r penawdau. Am 7, hwyl fawr i chi.
Stori fawr y bore oedd cyfarch enillydd cynta gwobr goffa Dai Jones Llanilar. Felly llongyfarchiadau mawr I Elen Gwen. Dyna be oedd Dai Jones yn neud, oedd dangos ysbryd cefn gwlad ei hun, a dwi'n gobeithio dyna byddai'n gallu rhoi drosodd yn yr eitem yma. A fel ddudodd Dai unwaith, pobl arbennig di pobl cefn gwlad, a diolch i'r nefoedd am gael fod yn un ohonyn nhw. Croeso mawr I chi nôl ato ni I faes y Ffair Aeaf a llongyfarchiadau mawr I Elen Gwen Williams, enillydd cynta gwobr goffa Dai Jones Llanilar. Wel, mae'r cystadlu yn parhau, mae'r cymdeithasu yn parhau, mae'n brysur iawn yma, a dyma fydd yn mynd â'n sylw ni yn ystod yr oriau nesaf. Cyn bo hir, y defaid mynydd Cymreig fydd wrthi ynghylch y defaid. Yn y neuadd carcas, blas a be fydd yn temptio'r bwtseriaid. A'r heffrod sydd wedi magu adre fydd nesa ynghylch y gwartheg. Oes, mae yna ddigon i'n cadw'n tîm ni yn brysur. Da ni'n darlledu'n fyw yma ar S4C tan 4 o'r gloch. Do'n I weld lle ma pawb ar hyn o bryd, pawb yn I gorlan, dyna di'n hanes ni gyd. Ifan ynghylch y gwartheg, sut mae'n mynd efo ti? O, mae'n mynd yn special, man ni. A fel wedi esti ni'n edrych ymlaen wrth gwrs at y dosbarthiadau'r heffrod wedi I magu adre, ac wedyn yn hwyrach pnaw yma y bystych yn defe bydd yn y cylch. Ond I fi yn bersonol y bore yma, un o'r eiliadau cofiadwy sydd wedi digwydd ar fore cynta'r ffair. Oedd Megan fach yn cystadlu ni Ffair Aeaf gynta ac yn cipio y garden goch yn ei dosbarth a'r dagren llifodd, mam yn ei dagre, o'n I bron yn y nagre hefyd, felly mae'n mynd I fod yn ffair ac yn ffair i'w chofio'n barod I Megan fach, a mwy o eiliadau cofiadwy I ddod wrth gwrs prynhawn yma a gyfori yn dyfe, felly digon I gadw fi'n brysur. Arferchog ydy, mae'r cardiau coch ma mor brysur yn dod yn nhw, a maen nhw'n cael eu dosbarthu hefyd ynghylch y defaid at meunir nesaf, ti'n iawn? Ydw, fi'n iawn, ia, yn fy seithfed neb yn mwynhau mas draw. Mae gen I 2 gylch fan hyn yn adran y defed, a ni'n cael gres yn trad yn llythrenol yn eidio un i'r llall. Ac yn debyg i'r gwartheg, mae'n eiliadau cofiadwy iawn wedi bod fan hyn hefyd. Ni'n cael nifer o nillwyr yn trial am y tro cyntaf ac yn gwneud yn dda. A pha'r ifanc hefyd wedyn Sophie a Kai Davies o Bonsenni yn cael sawl carden goch yn ei ffair nhw. Ac fe fyddwn ni'n clywed mwy wrthyn nhw heno ar y rhaglen uchafbwyntiau am 9 o'r gloch. O'r gorau, diolch i'r ddau na chi. Da ni'n mynd draw I gylch y ceffylau nesaf yn y fan honno. Mae'n triawd ni, mae Hannah, David a Heledd. Mae'r llwch llu yn tasgu ym mhob man y cystadlu yn parhau. I ni'n licor rhain yn fawr iawn, yn dyn ni? Yndyn, mae'r catalog yn bwysig iawn. Yn bwysig iawn. Ni'n ddibynnol arnyn nhw. Yndyn. A mi fyddwn ni'n ddibynnol ar rhain yn y dosbarth nesaf ar gyfer yr ebolion blwydd, yr adran A, y merlod mynydd Cymreig. A sŵn yn cynyddu. Yndi, 13 wrth gwrs, mae rhain yn ebolion blwydd yn mynd fewn I 2 flwydd, ac mae nhw'n lot mwy vocal mewn ffordd. Mae'r hormonau yn newid, ac wrth gwrs mae nhw'n cwmni lot o ebolion eraill. Ac mae'n grampo ddosbarth cael bod yn deg, achos mae ebolion yn gallu bod yn eitha lletchwith I ddangos nad yma'r blwyddyn. Pam? Mae lot o rhain wedi gwneud ar ddangos trwy'r ha, a felly, dyn nhw ddim wastad yn cadw mewn ffordd, bod nhw falle wedi picio ganol ha. Iawn. Ond mae'n braf cael gweld gymaint ohonyn nhw fan hyn wedi troi allan yna hefyd, felly ac yn testament I Harold Zoot fel bod nhw wedi dod yma I gystadlu. Odi, yn dangos y parch sydd gyda nhw ato fe. Yn bendant. O ran y paratoi, beth am y paratoi sy'n wahanol nawr i'r adeg yma'r flwyddyn, gyfystyr ar haf? Mae'n anoddach, a lot anoddach o ran trio cael y coti yn iawn yn un peth. Mae cot y geia wedi eisiau dechrau pryfio ganol diwedd mis Awst, dechrau mis Medi. Felly mae rugs mlaen I gadw tymheredd. Fi lot o'r rhain hefyd o dan goliadau falle. Felly be maen nhw'n gwneud ydy cadw'r golau mlaen yn hwyrach yn y stable I twyllo'r ymenydd I feddwl bod y dal yn ganol ha. Sy'n golygu wedyn? Bod nhw ddim yn rhoi'r cot fyny. Hormon yn y llyged sydd yn rheoli pryd mae'r cot geia yn mynd ac yn dŵad. Ac hynny o ran y tymhorau yn y Gwanwyn wrth i'r diwrnodau dechrau cynyddu. Mae'r cot yn dechrau dod allan.
Wedyn, dyn ni'n gael yn y hydref wrth i'r dechrau tywyllu'n gynharach. Mae'r cot yn pryfio achos mae'r hormon yna'n deud wrth y corff, wel, mae rhai paratoi at y geia. Felly, be maen nhw'n neud wedyn, ydy rhoi goliadau ymlaen, daylight bulbs yn y sable, a bod nhw ar timers a pethau fel yna, jyst i sicrhau bod y cot yn cadw chydig bach yn well. Yr pethau bach, yr triciau yma sydd yn cael eu defnyddio. Felly pam nagw ti eisiau gormod o got? Wel, maen nhw'n edrych yn well ac yn mwy refined mewn ffordd, efo'u cot yn llefyn ac yn slick. Maen nhw'n edrych yn well. Ac so mae pawb yn trio brwydro wedyn yn erbyn natur i wneud yn siŵr bod y cot na'n aros ffordd cynhyrad y bosib. Ond meddwl mlaen wedyn ni, wyt ti yn gweld yr paratoadau a'r teithio hefyd sydd o flaen yr rheini sy'n mynd i ddod i gystadlu fori yn ogystal â heddi. Odi hwnnw'n cael effaith ar y cheffylau, y teithio yn dod o bell? Ydy mae eto. Fydd rhai blwyddi wedi cael ei ddangos trwy'r ha yn barod. Felly maen nhw wedi arfer ar teithio a mynd i sioeau a be sydd mewn achlysur fel hyn. Mwy o job i'r swclod. So, fi lot o'r rhai sydd yn teithio'n bell falle wedi dod neithiwr a stablu, fel bod nhw ddim â gymaint o bore heddiw. Os mae yna egni gwahanol yn y cylch gyda'r oedran yn cynyddu, yn does e? A ydych chi'n glywed mwy o sŵn yn does, mwy o fwrlwm. Dyma ni. Mae Graham Roberts yn dangos yn fannu. Ac dyma ni ar ebolion blwydd yn cael ei feirniadu. Bob un yn cael trotian allan o flaen y beirniad Harold Zoot. Mae Sylwebaeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentary is available on Sky Plus, Freeview and Virgin Media. Please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please go into settings and use the audio selection option. Subtitles are also available. Any problems, please contact our viewers hotline. Wel, dwi wedi ffindio dau hen ffrind. Fi sy'n man y sioe yn yr haf. A mi ddos i gyfarfod a George a Frankie a Stacey. Ti'n ôl, Stacey? Iawn, Jack. Da iawn. Da chi wedi cyrraedd y ffair Aeaf am y tro cyntaf o'r ceffylau bendigedig yma. Mae'n neis bod ni wedi cael gwahoddiad i bob yma heddi a fori. Mae'n neis gweld y ceffylau gwedd yma nôl yn y siow. Mae nhw'n denu bobl dyn nhw, achos oedd nhw werth i weld yn y sioe. A mae nhw'n osgeiddig yn dyn nhw. Mae yna rhywbeth yn arbennig iawn am y ceffylau gwedd, mae'n does? Ydy, mae nhw'n fysi yma heddi. Mae plant i bod lan, dweud helo i nhw, mae'n nhw'n joio. A mae nhw'n syndod o dawel, dyn nhw, fyd? Ydy. Mae nhw'n jyst yn joio. Mae nhw'n edrych mas ar prif gylch fyna, jyst yn gwylio beth sy'n mynd mlaen. A ti sy'n berchen, faint o geffylau sy'n gen ti? Mae gen dad 4 ar hyn o bryd. So beth waith mae'n mynd mwy. Jyst yn dibynnu. Mae'n un treinor ifanc fyd. So sy'n dal beth sy'n dan ni. O, rai. Be di hanes? Di niferoedd y ceffylau gwedd mae'n codi neu be di hanes nhw? Mae wedi bod yn re bryd. Mae lot o pobl fel Rhys, yr show ambassador. Fel ni yn treial cadw'r bryd i fynd i promoto fe i pobl newi. Ond wedi Rhys yn dweud gynne, ers y sioe yma ar ceffylau gwedd, mae pobl wedi bod yn prynu nhw. A mae hwnna wedi bod yn briliant i'r bryd, really. Pobl newi yn dod mewn i'r bryd. Mae nhw'n yr un thing ar y funud. Un thing, on trend. Reit, oedd George wedi cymryd y tair ofnadwy yn y sioe. Dwi'n mynd i or-fwytho fo. Ond os oes rhywbeth, allai brwsiad sydyn yn ddawan i gael helpu. Mae hwnna fyna, ti paratoi fe. Lot o waith cynnal a cadw nhw'n oes, neud yn nhw'n eitha hawdd i'w cadw. Mae rhaid ti cael y lle i cadw nhw. Ti'n son nhw mas yn ymwyd pob dydd, trwy dydd. Mae sheds yn nhw, mae lot o lled yn nhw. A mae lot o bwyd yn nhw fyd. Yes, cam o'n llonydd, yn dydw? Ydy. Mae beth ha. Delw. Ti'n iawn, George? Ti'n adref o fi, George? Ned? Ti'n adref o fi? Rai, Stacey, o'n i ddal i fwytho. Dwi'n diflasu'r bobl adrech a dwi'n engseitio fan hyn ac yn joio. Diolch am sgwrs. Dim problem. Croeso nôl i chi at Gylch y Defaid ac adran mwyaf niferus y ffair, adran y brydiau Mynydd Cymreig. A gyto, y Mynydd Cymreig sydd yn y cylch ar hyn o bryd. Wel ie, a dyma ddafad eto sydd ar cynhwyllyn bob ffarm yng Nghymru, byddwn ni'n gweud. Fel ni chi gweld, mae'r peiri yma'n bendigedig a mae'r un sydd fyna nawr i ni gyd yn gallu weld, mae par o Geredigion, maen nhw'n bictwr. So, Davies Penbryn Coch Gwynedd sydd ar y brig, a nhw sydd yn cipio rifan coch nawr. Ti'n cytuno, de'r beirniad?
Ydw, wel, na ble bydde ni oedd yn llyged i arno rheina pryd ethon nhw mewn ar y dechrau menydd. Mae'n cael ei paratoi'n dda, yndyn nhw? O, ydyn. A sa'ch bod gwlan arno nhw, chi gweld, mae'r beirniadau chi gweld straight away ble mae'r cig. A twod, mae'r gwlan wedi cael ei brwsio yn daclus iawn, maen nhw'n lan, a fi'n credu mae bach o glitter na fyd. A dim o'r modedd chwaith, os allwch chi mynd dros ben llestri gyda'r brydiau yma, gan fod lot o glan, allwch chi cwato bechodau, ond mae'r rhain, chi gweld fod y cig yna i'r beirniad. Iawn, o'n i wedi cael yn twyllo fyna gyda'r trynwyr. Thomas Rhys sydd, Hume. Ceredigion sydd yn ennill y wobr gyntaf. O ti'n iawn? Fel wedys i, mae fe'n frydiwr defed mynydd profiadol iawn a mae fe'n llawn heiddiau. Diolch yn fawr iawn, teg sgwrs gyda fe nawr. Chwarae teg. Wel, Sion Gwrchiadau. Mae'n hwyl, ti'n iawn? Ti'n iawn, dwi'n rhi bach o benbleth fyna, mae'n siŵr iawn, pwy yn dal a pwy yn... Ie, cwbl o barau yma gynna i, wedyn, ti'n bod... Mae'n job ydw i gael y parau gyd at ei gilydd a cael digon o drynwyr. Cael digon o staff, ond... Ond ti sydd wedi ennill? Ie, wedi hallu wrthi trwy dydd, ond hon yw'r un bwysig. Da ni'n dod â llon trailer, ond y clas yma sy'n bwysig, y bryd ni'n cadw adre. A chi wedi aros yn drew i'r bryd hyn? O, iesu gris, ynddo. A da ni'n cefnogwr mawr o'r bryd yma, trio cael y niferoedd i godi a bethau. Ie, mae hwn yn brawd ennill hwn pobl o fe. Be sy'n mor bwysig am rein? Wel, rein yw'r asgwrn cefn, y sector defed mewn ffordd, heb y ddafa Gymraeg. Lot o wy'n dod allan o ddafa Gymraeg yn does. Lot o ddefed magi? Oes, diw, ie. Rhywlen Gymreig? Ie, hollol, half-bred wedyn, mae pethau felly, ond sbedig niferoedd yn y clasys croes Cymraeg nawr, mae'n reina mynd yn mwy boblogaeth, a o fan hyn maen nhw'n dechrau yn yma. A mae rhaid i ni gadw'n bwysig Cymreig? Mae rhaid cadw nhw'n bir. A rhain sy'n gyfrifol am gadw'n mynyddoedd neu? Ie, hollol, ie. Does na'm digon o ddefed ar y mynyddoedd o reswm, ond mae hwnnw'n mater arall, ynddo fe, ond tra bod ffermio fath yn una'n gallu cadw ar y mynyddoedd, gadw ni mlaen, ynddo fe. Mae llon gwrchiadau, a fi'n licor glitter hefyd. O, bydd bach extra. Mae'n bod ti'n ddi glitter, chwaith. Bydd bach extra. Llon gwrchiadau. A wy'n mynd, diolch yn fawr ti.
Wel, mae'r gwartheg yn dod rhif y glith yma yn y cylch gwartheg yn Ffair 2025 ac i ni dal gyda'r heffrod ac yn y dosbarth nawr i'r heffrod wedi i magu adre o unrhyw fryd ac Siôn Eilir sy'n gen i'n gwmni yr arwerthwr wrth gwrs o Ddimbych. Siwr wyt ti, Siôn? Da iawn, diolch yn fawr, a ti the? Dwi'n dda iawn. A gaid y longofach ti, Siôn, ar y llwyddiant wyt ti yn bersonol a chi fel teulu di cael yn y mis diwetha yma nawr yn Ffair Aeaf Lloegr. Ia, diolch yn fawr iawn ti. Penwythnos diwetha, fi o'n i draw yn Stafford yn Ffair Aeaf Lloegr, felly o dod adre efo'r brif bencampwriaeth yn sicr yn un o'n uchafbwyntiau ni fel teulu yn gyrfa sioia mewn ffordd, felly dyn ni falch ofnadwy. A'r heffer wrth gwrs wedi gwerthu? Yndi, felly rheol oedd wedi cael ei gwneud rhwng sioiau blynyddoedd yn ôl, sef Ffair Aeaf Cymru a Lloegr a'r Alban. Os o un anifel yn ennill un o'r sioiau yna, oedd e ddim posib i arddangos i eto mewn sioe arall, sydd yn mae o'n deg iawn i ddeg gwir, i gael rhannu ychydig ar y gwobre, felly, a wedyn, wrth gwrs, i gwerthu hefyd, felly, rhyw ffair i ymlacio di hwn heddiw. Ond mi fydde ti wedi mwynhau dod o'i yma, dwi'n siŵr i'r ffair yn Llanelwedd, ond oedd i ddim i fod, achos mae rhyw chwerw felys, ti dal wedi ennill y bencampwriaeth, a mae hwnna'n gamp yn ei hun yn dweud. Yndi, ia, wrth gwrs, oedden ni wedi whentro i fan hyn, lle. Ond wrth gwrs, oedd e'n posib dod, ond do'n ni'n ofnadwy o falch bod ni wedi cael i'w sostwytha. Beth am safon y stoc yr heffrod wyt ti wedi gweld heddi, Siôn, yn y cylch? Dwi'n meddwl bod y safon cystal ag eriod os nad yn well. Bobl bach, mae'n wartheg ansawdd i bod yma. Oes, mae'n wartheg safonol yma. Mae, chymod, y gystadleuaeth yma, wan, mae hon yn un o'r gystadlaethau. Mae pob eisiau trio i wneud gystadlu ni ydy sef magu lloch un, a wedyn i ffidio fo a'i arddangos o'ch un hefyd. Dyna be fysa pob arddangoswr yn licio, ond wrth gwrs, dydy ddim yn hawdd. Mae'n lot o waith yn mynd, nid o hyd yn oed ar ôl genni'r llo, ond mae eisiau gwybod pa darw i roed efo pa ddiwch. Oes. Ac dydy'r clic yna ddim wastad yn digwydd. I ni'n gweld Dylan nawr te yn wyneb cyfarwydd yma yn y Ffair a'r sioe haf, fe sydd yn arwen y llinell o gwmpas. Enw hon yw Loes yn 520 kilo. Mae Will Brynglas wedyn tu ôl iddo fe. A Black Beauty, mae hon yn 543 kilo. Will hefyd yn hynod o gefnogol o'r Ffair a'r sioe wedi bod ers blynyddoedd lawer. I ni'n gweld Martha wedyn yn cael ei arddangos gan Thomas Jenkins. Mab Denley Jenkins, y cynlywydd. A wedyn tu ôl iddo fe mae'r teulu Perkins a Thunderstruck. Rhif 80 a Robin Roberts o Sir Fôn yn dyfe. Mae Robin, dwi'n iawn i weid Sir Fôn yn dyfe, Robin a rhif 77 ac yn cael ei dynnu fewn, dwi'n meddwl, i'r safle cynta, Siôn. Be neud i o hyn o'r te? Yndi, mae Robin di cael tymor sioia llwyddiannus efo hon. Oedd hon yn effer pythefnos yn dôl. Mi nillodd i'r gil wobr bencampwriaeth yn Ffair Aeaf Ynys Môn. A mae wedi cael sioia ha llewyrchus efo'i pwysau delfrydol i'r bwtsiar, ddeud y gwir, o dan 600 kilo, 583, ac mae'n heffer lan iawn, dim was da ni. A mae heffer Dylan yn yr ail safle, mae hon eto'n heffer gywir iawn o'r y teg, ac yn edrych yn dda o'r y teg yn dwi. Dyma'r pwysau delfrydol o dosbarth yma a'r heis di bod yn blaenorol. Mae nifer o fwtsieriaid yn edrych am y pwysau neu o fewn rhwng... O gwmpas y chwech. Just chydig o danodd. Dwi'n gweld hynny ar ddydd Iau wrth werthu'r briff. Dych chi'n dueddol o gael mwy amdanyn nhw pris y kilo lle ar wartheg o dan 600 kilo. Wel, Siôn, am y tro. Maen nhw wedi wneud penderfyniad. Dyna ni, a Robin wedi mynd ar garden goch a'r llwyddiant, fel wedys ti'r llwyddiant cymharol diweddar yn parhau, Robin, ac mae yn heffer arbennig gwared teg. Llon gwarchiadau mowr iawn, ac i ni nawr yn edrych ymlaen at y dosbarth nesaf, achos mae yna lot o sôn wedi bod am Bela, a mae ar y ffordd. Wel, dyma chi ardal brysur bob blwyddyn yn y Ffair Aeaf. Un o'n hoff lefydd yn y Ffair yn ganol y carcasses yma.
A dwi wedi ffindio, mae'n deg i ddweud, un o'r cigyddion mwyaf enwog yn y byd, mae'n siŵr. Arwain Morgans, da chi'n o lew? Gael wir, cadw un to. Cadw un, da chi wedi cael dipyn o stres yn y ffair, da chi wedi bod yn berniadu, da chi'n berniadu yn aml, ond lenni eto. O, dw, wy'n enjoyo berniadu, gweud gwrth ydw. Ie, ynddi. O, ydi. Well yna chi berniadu carcas neu rhywbeth byw? God, dim gwaniaeth gen i, wy'n lle berniadu unrhyw beth. Ie, bydych chi'n berniadu fi yn rhy llen beth hwnna. Reit, pan ydych chi'n mynd i ferniadu carcas wan te, mae yna amrywiaeth yma, da chi'n gallu gweld yn y maint efo beth. Be ydych chi'n chwilio amdan? Wel, wyt ti'n edrych am top end, top y coesau, a wyt ti'n edrych fan hyn nawr. Fel afan. Ti'n gweld a jigat yn gros fyna. Ie. Mae'r llawnder yna, mae'n gig i gyd. Ysgomni. Reit, a beth yw i, ti'n gweld, a gam mae pobl wedi mynd heddi, os dim llawer o bobl yn dod a prynu leg o oen, right? Ond y peth i ni yn gorfod wneud nawr efo chariad, na pan mynd i prynu y wyn y siap hyn, achos y peth yw i, wyt ti'n lle torri'r sianc off, achos mae'r hotels yn cymryd y siancs. Wel wedyn, i ni'n lle stico hwn a gwerthu yn leg steaks. A mae pobl yn prynu e. Ond ti'n gweld sy'n ti'n rhoi leg o hwnna nawr ar y sgil, ar y fel y prysau heddi, bydde fe 70-80 pint. Nes eisiau mortgage. Awn ni rownd y gornel, mae yna amrywiaeth, a mae gennym ni, mae yna bobl o'n ffordd ni fan hyn. Sut oedd y safon, achos berniadu'r sengle oeddech chi, ynddo? Be sy'n berniadu'r sengle, do. Reit, oce. Yn rhai oedd y safon yn dda iawn o'r y teg, ond oedd rhai y native breeds, dim cystal. O ie? Gweud y gwir, mae eisiau ddyn nhw i eltro i ffordd beth. Mae'n job, a chi'n sôn am native breeds, mae'n job i chi fynd i gymharu oen, achos da ni wedi cyrraedd hwn rothoch chi'r wobr gyntaf iddo fo, de? Y prif ben campwr, a oen Beltex. Ie, a mae'n llawn o gig, mae dope yn llawn, a mae'n dod lawr, mae cyfer y ffat bach neis yno fe, a mae fe'n sgwar reit i'r gwylod, war y teg, mae fe'n llawn o gig. So na beth wyt ti eisiau. Ie. A wedi'r lladd allan 41.5 kilo fyw. Ie. Lladd allan 24 me hwnna'n ganran uchel, yn dydio? Ydy, wy'n gwybod. Mae'r archach nagwyd, mae nhw moyn rhywbeth 21 kilos, right? Wel, wy'n gallu handlo o'n 24-25 kilos, mae gen i job iddo fe. Ie. A wy'n gwneud gormod o i'r gwalu'r ôl ar y chfachnod, yn lle gwalu, mae bwtcherid i gael y byd yn eisiau'r un beth na. Mae'n ti'n gofio, mae dwy lot yn y job yn dos. Oes. A ti'n bod, a mae hwn yn o'n, mae hwn. Brynwch chi fore? Doubt it. Doubt it, o'n gwni i weld. Wy ddim yn gweud dim gair. Gadw ni hi fyna. Wy prynes i blynydde nôl, o'n i barnu fyny'n blynydde nôl, a prynes i amser ni. A mae dales i fil o fyny amdano fi amser ni. Byddai'n watched chi fore? Ie, wel na, mae'r rhyfel bach wedi fy mlaen ys blyn sawl blwyddyn nawr rhwng y restaurant yn Cardydd a Mr Castle Howell. A wy ddim eisiau hwn am 2,000 hanner. Diolch yn fawr. You heard it here first, Lymers Ice, ynddi. Diolch am y sgwrs, Arwyn. Allan o fachiadau ar y berniadu. Diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr. Cofiwch am yn cystadleuaeth, cyfle i ennill taleb gwerth campynt i wario yn eich siop fferm leol. Gwyliwch y fideo ar y wefan ac atebwch y cwestiwn yma. Am faint gwerthwyd Twilight, prif bencampwr y gwartheg yn y Ffair Aeaf llynedd? 4,500, 7,000 yn ta 8,500. Mae'r rheola ar y wefan ac mi fydd y gystadleuaeth yn cau brynhawn Mawrth y 15 am 4 o'r gloch. A mi fyddwn ni'n cyhoeddi enw'r enillydd ar yr rhaglen o uchafbwyntiau nos Sul. Pob lwc i chi gyd. 13 yn y dosbarth yma ar gyfer yr ebolion blwyf. Y merlod mynydd Cymreig yn beirniadu. Mae Harold Zoot o'r Iseldirodd. A fydde ti'n gweud bod hi'n deg i weid bod Harold wedi bod yn eitha pwyllog yn ei feirniadaeth? Yndi mae o, a ddim wedi poeni am newid y drefn hefyd, achos dyn ni'n gweld yn fan hyn
bod yr un oedd yn ail wedi dod i fyny yn gynta. Ac y drydydd wedi dod fyny yn ail hefyd, felly mae yna dipyn o newid wedi bod yn y safleoedd yma hyn. Pendoc... Pafadine Page Boy sydd ar y brig gyda Adam Fletcher, dyma'r chwragaeth Roland Williams. Lynyd Bourne Wild yn yr ail safle, Graham Roberts yn dangos ac yn berchen. Dyna fe. A'r enwog Lew sydd yn perthyn i'w wisge bob blwyddyn. Dwi byth yn siomi na di. Na, dim o gwbl. Dim o gwbl. Ac yn drydydd wedyn, dyn ni'n gweld yn hyn yr ebol y ddi, sef Glebdale Playboy. Dyma'r chwragaeth Kitty Bodley. Yn cael ei arddangos... allan o'r march. Pendog Page Boy a'r gaseg Pendog Patchwork. Felly dyma ni ar y brig ar hyn o bryd. A fel y ti'n crybwyll y newidiaeth wedi bod, sydd yn ychwanegu y cyffro i'r sawl sy'n edrych, ond dim cweit gyment i'r rheini sy'n cystadlu. Yn union, mae'n ambell i falle sydd wedi symud lawr y sefleoedd. Bydd wedi siomi rhywfaint, os ni'n meddwl. Wyt ti'n gweld pam bod wedi newid? Wel, falle just... Dwi'n cweit yn siŵr os oes yna rhyw reswm bod y cyntaf wedi mynd lawr i'r pedwerydd, ond mae weithiau pan ydych chi'n cael golwg manylach ar hynny, ydych chi'n gallu gweld falle rhyw gwall fan hyn neu rhywbeth yn gryfach. Mae'r beirniad, dyn ni reit agos iddyn nhw fan hyn lle dyn ni yn y blwch sylwebu, ond mae'r beirniad yn agos iawn, felly mae'n gallu gweld pob dim. O'n i reit hoff o'r un sydd yn bedwerydd bellach. Oedd yna rhywbeth am yr ebol yma yn sefyll yn gywir, oedd y marciau yn y lle iawn, oedd yna le'r cyfrwy falle ar gyfer y dyfodol. A dyna falle yn teip mwy ar gyfer y marchogaeth falle, fysa'r rheswm fydd o wedi newid nhw. Ond yn sicr bod gen Jacks Wild yma yna dyfodol disglair yn y dyfodol. Ond dewch i ni gael gweld os fydd yr het yn ddiosg yn yr eiliadau nesaf yma. Mae e'n cerdded yn weddol bwrpasol. Mae wedi cymryd gofal yn ei benderfyniad. Wedi dod yn dipyn o batrwm gyda Harold Zoot o'r Iseldirodd. Dyna'n gallu dilyn yn iawn sut mae fformat y dosbarth yn fynd. Ti'n eisiau brysio? Wel, y gyntaf a'r ail sydd yn peri... na ni. Allwn ni ddod i atalnod llawn ar y penderfyniad. Mae yn derfynol te. A llongyfarchiadau mowr iawn i Pafadine Page Boy. Congratulations to the winner. A dyna ni Pafadine Page Boy. Yr ebol buddigol gyda'r adran A. Well, Mr. Adam Fletcher, congratulations, Winter Ffair 2025 winner. Amazing, absolutely amazing. This colt's been unbeaten all year. He couldn't go to the Royal Welsh this year because Kitty Bodley was judging and who owns the stallion and Justin produces, so we couldn't take it, so we thought we'd bring him here. So just to finish off the season with another win is just amazing. It was well worth the journey from Hereford. Oh yeah, definitely. It's always well worth. We love the Winter Fair. To be honest, we have a lot of success. I've got to say that Karen's done a magic job on this horse. She's been sweating her nuts, trying to get him right for this show, and it's been real hard work. So now we're going to the bar down at Greenlands to go and celebrate with Roland. Well, you celebrate. Thank you very much, and good luck in the championship. Llongyfarchiadau. Thank you. Wedi tipyn o bwyso a mesur fe dda hi'n glir. Mae Pafadine Page Boy yw'r ebol blwydd buddigol gyda'r adran A. Llongyfarchiadau mowr iawn i'r perchenog Roland Williams. A Pafadine Page Boy yn cael ei dangos ar ei orau gan Adam Fletcher.
Croeso nôl ato ni at Gylch y Defaid ac ar adran y bridiau cyfan dirol pur. Ac yma wrth ochr i mae'r gŵr borheddig sydd wedi codi bore yma ers clochtar y cilog yn arddangos defaid ei hunan, Malcolm Evans o Saro Llandysil. Croeso ato ni, Malcolm. Diolch yn fawr i ti. Ie, ti wedi codi'n gynnar yn arddangos, sy'n rath i de? Do, wrthi'n hwyr nithwr a codi'n gynnar heddi, do, gyda ni bedwerydd yn y Tor Wens, so bles iawn. A seithfed mas o 8 yn y Tor Ddydd, dosbarth mowr iawn, so na. Very, very happy. Dim yn paro lan fel licsen ni, ond na fel am mae'n mynd. Ond na, a pob clod i'r ynllwyr. A dosbarthiadau cry iawn fyna. Dyna adran mwy niferus y sioe? Ie, fel dwi'n deall, ie. A ti'n bod, mae'n gamp i'n rhywun i ddod i'r trych a pob clod fel maen nhw wedi gweithio'n galed a cael nhw'n iawn. Ti'n mwynhau'r arddangos? O, dwi. Mae'r buzz na mi yn dod i ti fynd a ti'n dysgu bod dydd wrth gwrs. Wel, fi'n credu bod ti, so ti'n dysgu lot nawr. Ti wedi dysgu pobl sy'n angen i dysgu chi. Ti byth rhy hen i ddysgu, ti byth rhy hen. Y track record ti wedi cael yn arddangos o popeth. Neu ni sôn mwy am hwnna yn y man, ond am y tro, ni mewn fan hyn nawr yn nosbarth yr Wyn Texel. A mae'r Texel yn fryd eitha poblogaidd o ran bridiau'r cigydd, yn dyn nhw? Wel, odi, mae'r siap gyda ti, mae'r lled, mae'r hyd, a y part mwyaf drud, wrth gwrs, y part ôl. A fi'n credu mae'r Texel wedi rhoi gwraidd i lot o'r brydiau eraill y croesfryd yn y dosbarthiadau yma. So mae'r sylfaen dy ti'n iawn wrth gwrs i fynd mlaen a mae'r rhaid i ti gael y siap yn oes mwyn dod i'r brig. A ti'n bod, mae'r Texel wedi bod mas blynydde mae'r rhai brydiau eraill yn pwysio nhw nawr. Ond na, mae'r siap ar hyd y ti ar lled a wedyn ni gobeithio'r gorau wedyn. Bryd terfynol mwyaf poblogaidd yn dyfa i fagu Wyn ar gyfer y farchnad gyd? O, sy'n dawt yna beth mae lot o'r bobl proffesiynol. Mae'n edrych arno, achos, wel, ansawdd y cig a'r confirmation, mae'r rhaid i ti gael a ni'n gweld o'n blaen i mynd nawr, heb roed y law arno nhw, ti'n gwybod bod nhw'n mynd i drafod yn weddol. Maen nhw wedi cael eu trimo i neud nhw'n edrych yn bert, ond wyt ti'n gweld y boes yma sydd wedi trimo'n galed a mae'r gwarter ôl na gyda ti a mae'r lled yn y loen a'r ysgwydd yn cario reit trwyddo i'r cwt yn y fe. Nawr, dwi'n meddwl bod Sarah Gibbons y beirniad yn ail drefnu nhw nawr rhywfaint yn anfon ambell i bar mas. A dyma chi fenyw, mae gymaint o brofiadau a mae'n mynd trwyddi nhw fel cath i gythre. Mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdano. O'n i'n mynd i weid, os rhywun yn gwybod beth mae'n chwilio, mae hon yn, a ti'n bod, na, mae'n bod wrthios blynydde, a dros y blynydde yn dod i'r brig mae bob blwyddyn. A pam ti'n mor llywyrchus yna, wyt ti'n gallu berniadu y dosbarth fel hyn, a ti'n gwybod beth ti'n moyn. Sym eisiau ti wili bawan, sym eisiau ti newid nôl ymlaen. Mae'n gwybod beth mae'n moyn, mae'n mynd i chwilio amdano fe, a na beth sy'n dod i'r brig. A mae'n gwybod beth yw'r problemau hefyd, fel ysdi sôn yn gynharach, mae'n rhaid cael par ac yn aml iawn, dyw'r par ddim wastad yn gweithio. Mae'r gystadleuaeth yn gofyn am bar o Wyn Tew. Nawr, ti'n bod, os ydy'r gystadleuaeth yn gofyn am bar, mae'n rhaid ti gael par, a mae'n rhaid bod nhw yn gyfartal yn bob peth. Hyd, lled, maint, uchder, mae'r rhaid ti gael e. A ti'n bod, a na'r, wel, fel wedai, na'r secret yn dyfe o gael par llywyrchus yw bod nhw'n bar, a dim unigolion. Wyt ti nawr wedi bod yn cadw ymyl i fryd yn damser, y Suffolk, a'r Torwen, a'r Torddi. A ni torri record eleni yn y bryd? Dwi'n mwy wrthon ni? Bion ni'n llywyrchus yn Llandyfri yn y bryd lliw gyda hwr Torwen, hwr tair blwyddod, wedi magu'n hunain, a wedi bod yn arddangos fel hwr blwydd. Fe drio ni werthu fe fel hwr blwydd, ond dath e ddim lan i'r ffigwr o'n i moyn ar y pryd. Wedi defnyddio fe am 2 mlynedd a wedi mynd nôl mewn ag e do, wedi torri bryd record y Torwen, so ni'n browd iawn. Nath rhywun colli bargen pan oedd yn flwydd, yn dweud? Do, a fi ddim i weir rhagor am hwnna ar hyn o bryd, achos sa'i siŵr a ni wedi sylweddoli taw na beth yw e. Wel, ar y nod yna, nawr ni gael hoi fach o Gylch y Defaid am ychydig, ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill y wobr gyntaf yn nosbarth yr Wyn Texel adran y bridiau cyfandirol. Un o gystadlaethau sefydliad y merched ydy hon yn yr adran gwaith llaw. Matt Fidlan ydy'r dasg. Megan fan hyn, Megan Williams, ydy'r beirniad o. Mae Megan wedi cystadlu, wedi ennill i fod yn bencampwraig. Dwi wedi colli cwnt faint o weithiau. Ond chwilio am be oeddech chi mewn cystadleuaeth fel hon? Wel, mae'r cystadleuaeth yma ar gyfer pobl ar meddwl ddim o'r chwym a da ni heddiw, lle.
A wedyn, maen nhw licio cael beth yn ei dwylo, i deimlo, a lliw, a wyrach yn hwn, mae yna lyniau teulu fel hyn, a maen nhw wyrach yn cysylltu fo fel eu teulu nhw eu hunan. A wrth gwrs ydi o ddim, ond mae o'n dod o beth yn ôl iddyn nhw'n dydi. A dyma'r mat sydd wedi dod i'r brig gyda chi. A bod yna deulu yn yma, a llyniau, a mae o'n atgoffa nhw o bod adra efo'u teulu allan, a dydyn nhw ddim adra ar hyn o bryd, lle. A wedyn, yr ail y fama, mae hwn mewn cotwm, a mae hwn wedi weu sy'n yn deimlad gwahanol, a maen nhw'n teimlo hwnna'n wahanol yn ei dwylo yn dyn a chi. A wedyn yn y trydydd efo yma, yn lliwgar ac yn ddiwiog, a pethau calad, a pethau medro nhw agor eu hunan yn fanna. Neu sŵn ar rhywbeth am ddim, mae o gyd yn deffro gwahanol synhwyra am hwnni. Mae'n amrywiaeth da iawn yma, a diolch i Sefydliad Merched am wneud cystadleuaeth a chefnogi mor dda, alla unrhyw un ennill o ran dewis, dyna newis i ynde. Wel, ia, ond a mae siŵr bod rhywun wedi cael oriau o blesar yn cynllunio. Do. Achos da chi'n un sy'n mwynhau, yn ydych? Da chi'n gwybod beth yw'r mwynhad yma'n mynd i gael? Yn union, da chi'n dewis eich defnydd, da chi'n dewis eich siap, da chi'n dewis eich lliwia. Mae'n amrywio gymaint y llyfr chi. A da chi wedi gweld Megan fod gwaith llaw wedi dod yn fwy poblogaidd, dwi'n iawn ers y Covid o'ch? Dwi'n gwybod, dwi'n ffendio, mod i wedi symud yn y blynyddoedd dwytha yma o un ardal i'r llall. O Drefor lawr i Sir Gar. Ia, na chi. Lle ydych chi'n Sir Gar? Yn ymwyl Caerfyrddin. Yn ymwyl Caerfyrddin. A wedyn, ofyn nhw wedi mi mynd i cychwyn dosbarth cwiltio. O na. Ond wyddoch chi be, mae gen i ddosbarth cwiltio sadwn ola am bob mis o 8:30 yn y bora tan 3:30. A mae o'n llawn bob wythnos, bob mis felly. A phobl o bob oed hefyd? O tueddu fod yn hyn. Dyma na dwys gyda ni'n gweithio, mae pawb arall, ac yn cael plesar, oriau o blesar, yn cynllunio ac yn meddwl beth da ni wedi gwneud. Cadw'r meddwl yn effro. Bendant. A mae'n rhoi rhywbeth i chi'n neud, fel da chi'n deud rwan ta. Hywelis i chi gyna, o da chi'n deud fi, nia bach. Dwi wedi gweld gymaint o gonc, dwi'n teimlo fatha gonc, fydda chi de. Fod corach, gonc neu goblin di'r cystadleuaeth yma, merched o awr di hon de. Waw, wi. O tydi o'n lliwgar yn tydi. Alla rhywun, dim rhaid o fod yn blant, nac di. Wyddwch chi allan o fod yn rhywun yn gallan. Sut yn y byd oeddech chi'n dewis? Nes i deimlo dwi wedi gafal yn bob un ohonyn nhw. Ac o'n i mewn, wel, mae yna tas personol ydi o. Dwi wedi mynd am y cynta, achos mae yna deimlad gwahanol yno fo yn y top, yn trwyddo fe gyd nes na chi'n dod i'r dail yn y gwylod. A wedyn mae gennych chi yr gonc arall wedyn yn ista'r gadar. Oes. A bag bach yn llawn o bethau. A wedyn mae gennych chi'n arall wedyn, trydydd i hwnna, yr ail yn ancw te, a'r cyntaf oedd yn fanna. Ni'r atre cangen Llanafan wedi mynd â hun fanna. Na chi, ia. A dwi'n gwybod, Megan, bod yna un peth arall hefyd wedi'ch plesio chi a di tynnu'n sylw finna hefyd, y ddresar ma. Mae'n cystadleuaeth arall yn de? Yn un, cystadleuaeth arall o'n i ferniadu oedd gwaith paper mache. Mae'r dresal bach na, mae mor gywrain. A bob un darn ohoni wedi wneud efo papur a glybaniaeth wrth gwrs a pethau eraill hefyd. Mae o'n wych. Mi fydd honna ddresal swn i ddeud, gallu chario ymlaen i deulu a theulu. Mae'n fendigedig ydy. A ni a Wyn Davies sy'n gyfrifol am y gwaith yna. Llongyfarchiadau mawr iddi hi. Ia, wir. A llongyfarchiadau mawr i chi ar gonc sy'n gyd i gael. Chi'n neud i sy'n dawn oedd ar gonc yna wan. Dwi'n ma'n iawn. Mae'n lyflu gweld chi eto, Megan. Diolch yn fawr iawn, ia. Diolch.
Wel, mae yna gystadleuaeth a hanner o'n blaenau ni fan hyn yn y cylch gwartheg nawr. I ni gyda'r heffrod sydd wedi i magu gatre o unrhyw fryd. A'r pwnc trafod yn y cylch gwartheg ac yn y llynellau gwartheg yn y siediau ddoe oedd Bela. Mae'n ôl a mae yn y cylch tu ôl i ni. Siôn Eilir o Ddimbych. Ie, mae Bela wrthi o hyd. Ac yn edrych yn arbennig, Siôn, yn dwi? Yndi, i feddwl bod i wedi bod yn heffer yma di ennill yma llynedd yn yr cystadlaethau'r babis. Mae gallu i dal i fynd am flwyddyn arall, dipyn o gamp. A mae yn edrych ar ei gorau yn 705 kilo. Dyna hi. Bela wedi ennill yn y sioe ma'n yr haf, wedi ennill yn adran y biff masnachol. Oedd hi yma wrth gwrs llynedd yn dod fel wedys ti yn y baby beef, y beef ifanc. A mae'n mynd mewn ffordd yn dwi nawr am y goron drifflig yn dwi. Yndi, fel o'n i'n deud, dydy ddim yn hawdd cadw anifel yn ffres mewn ffordd ar ddangos yma llynedd ac yr ha hefyd. Ac yn aml iawn erbyn iddyn nhw gael ei dangos mewn blwyddyn wedyn, mae'n hawdd iawn iddyn nhw fynd ar yr ochr trwm. Ond o ran i chadw i yn y cyflwr mae Tecwyn yn hen law ar y job. Ac yn chwaer llawn wrth gwrs i'r un enillodd yma yn y Ffair Aeaf llynedd. Yndi. Felly mae hwn yn waed. Mae Tecwyn i gael hwyl dda ar feidio allan ono. Mae wedi cael y taro ar fiwch sy'n jyst yn clicio. Mae hynny'n sicr. Dydy'r clic yna ddim yn hawdd o hyd. Achos allwch chi droi'r un taro at yr un fiwch a cael hollol wahanol y flwyddyn wedyn. Ond drycha hi fyna. Mae'n cario'r pwysau yn dda. Mae yn cario fe'n dda. Ond mae yna lot o sôn hefyd am yr un ddi, trws nesa, Magi. Nawr mae hon yn mynd i fod yn berig. O'n i jyst yn digwydd siarad efo'r ychydig tu allan gynt, ac o'n yn nifer iawn o bobl di licio hon gen Phil. Price, mae Phil yn hen law ar arddangos yma. Ac yn sicr mae hon yn llawn cig. A peth anodd ydy pan mae'r gwartheg yn dod i'r pwysau yma tuag at y gwartheg tryma yn y cystadlaethau. Mae yn anodd cadw nhw yn ystwyth yn ran symud. Mae yn hawdd iddyn nhw gan bod nhw yn cario gymaint o bwysau, bod nhw yn mynd i ffwrdd o'i traed chydig bach. Hon yn 700 kilo ar ei ben, Siôn. Ac wrth gwrs i atgoffa pobl yn y dosbarth i heffrod wedi i magu adre, ynddo fe, homebred. Ie, fel o'n i'n deud, gynharach, dyma'r gamp, a dyma beth gen pob arddangoswr isio ydi magu rhywbeth i hun a cael ei arddangos o hefyd. Ond, dydy hynny ddim yn job hawdd o ran clic, o ran y fiwch ar tarw, si. Ond tipyn o ffordd i fynd, Siôn, Mike Rowlands sydd ar dasg o feirniadu a dewis le mae'r garden goch yn mynd, felly dowch nôl ato ni am ganlyniad yn y man. Croeso nôl i chi at gylch y defed ac at y dosbarthiadau bridiau cyfandirol pur nawr te Malcolm Evans o Saron Llandysil. Ni'n bron yn gymdogio nawr. Beth ti fod? Ergyd carreg. A dal o Sir Gar. Dal o Sir Gar, o, mae rhaid. Yn y cylch ar hyn o bryd mae da ni y Texel. Nawr mae rhain yn fryd sy'n aml yn cyrraedd y brig yn ein dosbarthiadau cigoen ni. Odi, maen nhw'n dod i'r brig yn aml bob blwyddyn. Maen nhw'n consistent iawn, ond mae gyda ti y teip o nifel sy'n mynd i ddod i'r brig. Fe ti ddim yn disgwyl llai ohonyn nhw a gweud y gwir, achos drych o'n blaen i fan hyn nawr, maen nhw'n redd i'r lygad. Mae'r cwarteri ôl, mae gyda ti'r holl ffordd lawr y lein a'r lled na'n cario rei trwyddo. So, odi, maen nhw'n deip o fryd sydd yn mynd i ddod i'r brig. A Sarah Gibbons ddim yn gadlu lawr o gwbl. Mae wedi mynd ati yn gyflym iawn i roi'r gwobrau mas. Dyfan Evans ag Arwel o Ddimbych yn y safle cyntaf, dwi'n meddwl. Ie, a par neis, ti'n gweld y gwarter ôl na, mae'n llawn lawr i'r hoc. Ti'n bod beth bydden nhw'n gweud, mae'r second thigh na gyda ti, mae'r lled y ti, a hwnna'n llawn cig. Ti'n bod, bydde hwnna'n ledd nawr i weld yr ôn yn hongian a edrych arno fe, a sim dowt, ti'n bod, i ni'n siarad am classifications, ti'n bod, E3L, sim dowt.
achos mae'r hyd, mae'r lled, popeth dati, nes e? A wedyn yn yr ail safle mae Cai a Sophie Davies o Aberbranfach, Ponsenni. Nawr mae'r ein yn cael ffair i'w gofio. Fe gaethon nhw 2 gynta yn adran pwysau'r cigydd yn gynharach. Odi, a ti'n bod, na beth ti'n galw rhywun sy'n consistent. A ti'n bod, i'r bobl sy'n gwrando, yn gofyn, ti'n bod, o le chi wedi dod yn y gysylltiaeth yn ail a trydydd, mae'n gamp i fod yn y 6 cynta yn y sioe yma, mewn un o'r ffeiri geia gorau. So, ti'n bod, odi, mae'n gamp. A wedyn, Chris Davies cael Betran yn y trydydd safle. Cyn enillydd y brif bencampwriaeth. Chris to'n gwybod beth mae'n moyn. Mae'r big guns i gyd yma. Maen nhw ma. Diolch yn fawr i ti Falcom. Nawr te, Dyfan Evans a Arwel o Ddinbych sydd yn y safle cyntaf i ennill y gystadleuaeth hon. 2 gwaith yn y gorffennol. Wel, llongyfarchiadau mawr. Ti'n gwneud yn dda yn y gystadleuaeth hon, 2 gwaith o'r blaen? Do. Do, ni'n eich Na, dim lle, blwyddyn cynt. Blwyddyn cynt. Do, sori, do. So, sut ydych chi'n gwneud i o flwyddyn i flwyddyn? Dwi'n siŵr. O secret. Pwy yw'r bos, y tad neu'r mam? Bach o ddau. Gwaith tîm ar i orau? Ie. Faint o textau sydd gyda chi? Gyda'i 4 par mae gyd. Mae'r Dutch textod i mewn rwan. A fi di ennill un par yn yr pwysau bore yma. Heilo cymori rwan. Pob lwc i chi a llongyfarchiadau mawr. Diolch. Ymunwch yn Hwyl y Ffair drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Instagram, X ac wrth gwrs TikTok. Ond os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylw, nodwch hynny yn eich neges. Ewch i s4c.cymru am fanylion hysbysio preifatrwydd S4C. Wwff! Dyw rhywun byth yn blino ar sefyll mor agos nag os i'r ceffylau. Neu ti. Wel, ie. Yn union. Ond mae yna rhywbeth braf iawn yn dos pan wyt ti mor agos atyn nhw ac yn eu tymlo nhw. Dyn ni'n deud, dyna'r seti gorau sydd yn y lle yma. Dyn ni'n gweld pob un ohonyn nhw, dyn ni'n reit agos. Dyn ni'n gweld nhw'n trotchen yn syth ato ni, a ni sy'n gweld os nhw'n symud yn syth neu ddim, ac yn symud yn cywir. Dyma'r, yn lot well fan hyn na'r sioe ha. Ydy, a'r ebolesu a'r adferch blwydd ddod sydd gyda ni nawr, gyda'r Merlod Mynydd Cymraeg, yr adran A 19 wi'n credu wedi dod mewn i'r dosbarth. Yn cystadlu, wrth gwrs, a mae hynny yn nifer anhygoel i'r ebolesu'n adferch blwydd yma, ac ambell un yn fan hyn sydd wedi bod yn ennill trwy'r ha a trwy'r flwyddyn. Felly mae yna dipyn o gystadleuaeth yma rhwng y rhai sy'n magu ac yn dangos yr adran A. Dyw hon ddim wedi rhannu, mae'n un ddosbarth cyflawn, a mae'n braf gweld hi mor llawn. Yndi, ac mae'n cyfle i ni gael gweld yr ebolesu a'r adferch yma a'r dosbarth yn ei cyfanrwydd, ac mae mwy o fwynhad mewn ffordd iddyn ni fel rhai sy'n gwylio. O'n i yn darllen hefyd bod yna mwy a mwy o bobl ifanc yn cystadlu yn y Ffair Aeaf bellach. Mae yna lot fwy, dyn ni'n gweld pobl ifanc, pobl newydd hefyd yn cystadlu. A mae hynny yn peth bwysig iawn. Heb pobl ifanc, pobl newydd yn dod fewn, does ddim dyfodol i'r gymuned a'r gymdeithas sy gennym ni. I ni wedi gweld yr dangos a'r trinwyr o bob oed fan hyn, gan gofio oedran y stoc ifanc hefyd. Pa fath o bethau ti'n gallu neud i'w paratoi nhw i fod yn yr amgylchiadau yma? Wel, wrth gwrs, mae lot o'r rhai wedi cael ei ddangos trwy'r ha mewn sioeau ar glaswellt. Mae hyn yn eitha wahanol, felly mae lot o'r rhai wedi bod i gael ymarfer bach mewn indoor arenas yn llefydd, llwchli ar y llawr, baneri ar yr ochrau, jyst i trio desensiteiddio nhw mewn ffordd i'r awyrgylch yma. Ond dio ddim yn replacement mewn ffordd i'r awyrgylch a'r bobl. Fyddwch chi'n gweld, mae'r dorf reit ar y ceffylau yma ar ochr y cylch, a mae rhai nhw'n cael bach yn anodd jyst i setlo i trotian wrth ochr nhw. Ond mae'n braf gweld y parch a pa mor ymwybodol yw y gynulleidfa yma i'r ffaith bod nhw mor ifanc. Maen nhw yn ofalus. Ie, yndyn mae nhw. Pawb yn bobl cyffyle sydd wrth ochr y cylch yma, maen nhw'n gwerthfawrogi ac yn deall yn union beth sydd yn digwydd yma'n hyn.
Felly hyd yn hyn, pob un ohonyn nhw yn cael cyfle bach i frasgamu o flaen y beirniad a'r drot. Yn gyffredinol, beth yw dy feddyliau di am y dosbarth yma i'r ebolesu a'r adfer? Dosbarth dda, pob un wedi behafio'n dda, yn cael trotio'n allan. Dipyn o safon yn y dosbarth yma, ambell un wedi dal llyged yn barod, ond gan i weld sut fydd y beirniad Harold Zoot yn ei weld nhw. A pa nodweddion bydd e'n hwylo amdanyn nhw, gan gofio bod adfarch a eboles ochr yn ochr fyd? Ie, wrth gwrs, y rhan fwyaf o'r rhain yn ebolesu, ac fydd o'n chwilio am rhywbeth Cymreigedd, rhywbeth sydd yn symud yn dda. Mae hynna wedi bod yn bwysig iawn iddo fo yn cyfro'r tir, ac dyna mae o'n cael gweld o'n blaenau ni yn fan hyn, sut maen nhw'n symud. Pob lwc Harold Zoot. Wel, dwi'n dweud o hi bod yna amrywiaeth yn y Ffair Aeaf, neu ddylswn i ddweud amrwyaeth. Sori, joch gwael. Joch gwael hwnna gyda i. Hugh Evans di hwn, dyn sy'n gwybod y cyfan am wyau, di berniadu. Ys mae'n chi wedi bod yn berniadu wyau yma, Hugh? Rwy wedi berniadu wyau, 10 mlynedd nawr ar dangos wyau. Cynlio ni'n dangos ffowls. O, reit. Ti'n hawsach berniadu wyau neu ffowls? Ydy. Ond mae yna sawl gystadleuaeth yma, mae yna 20 o gystadlaethau o fewn yr wyau yma, oes? Ie, mae sawl dosbarth. Dosbarth sydd fan hyn i weld beth sy'n fyw ni'r wyau, ti'n bod? Y beth pwysig. Pwysig, ie. Mae'r un sy'n wedi ennill, mae yna un bach da yw hwn. Pam bod chi'n deud bod hwnna'n un da, wan te? Ti'n gweld yr album yn mynd nawr? Y be? Yr album yn yw'r... Dyna beth sy'n ni'n galw... Y gwynwy. Pan fydd o'n wyn. A mae fe'n cryf, ti'n bod? A mae'r ioc wedyn yn sefyll ar ei ben. Ie. So hwnna oedd y pencampwr yn yr adran na, wedyn? Ie, hwnna oedd y nilledd yn cyntaf yna. Ie. Gai ofyn i chi gwestiwn gwirion, pam bod nhw'n gwahaniaethu gymaint yn ei lliwiau te? Pam bod yna rai wyau lliw yna a rai eraill yn frawm te? Wel, mae hwnna'n dod gyda'r math yr iar, ti'n bod? Mae'r morans o'r Ffrainc, nhw sy'n dydwywi a brown fel un, o'r Canas, o De America, dyna sy'n dydwywi a glas. A we gwyn wedyn, legons neu minocas i reim. Hwna fel ping-pong ball. Ie. Digon debyg. Ie. O diw difyr, ynddi? Ydy. O'n i mlaen, beth sy'n gyda ni nesaf wedyn te? Ie. Dyn ni'n mlaen i'r wyau fan hyn wan. Dosbarth mynd i'r wyau nawr. Wyau bantams. Ie. Mae rhaid i rein fod owns a hynna. Ni'n pwyso'r wyau i wneud siŵr bod nhw'n dod lan i'r saith, ti'n bod? Rhaid nhw fod yn bwys a hanner union, dim mwy, dim llai. A'r llai na, ddim mwy. Dim mwy, dwi'n gweld. Ie. Mae yna waith pwyso hyn i gyd, Hugh? Mae'n job, mae'n cymryd o ddi'n cymryd lot o amser, ti'n bod? Ie. A wy gwyrdd fel hyn. Ie. Os ydy cael ffowlyn sy'n ditwi wy brown, a un sy'n ditwi wy glas, croesi nhw, a gedi iar sy'n ditwi wy gwyrdd fel hyn. Wel, jiw, mae hwnna. Fyswn i ofn cracio hwnna bita, mae'n edrych yn bod off i fi. Ie. Falle bod o'n iawn wedyn, cofiwch. Na. A dyn ni'n mynd we brown fan hyn wedyn, ti'n bod, we da hwnna. Ysgof, ie. Ie, ti'n bod lliw da arno fe, a siarp da arno fe. Mae'n seinio, ynddi o? Ydy. Neis iawn. Ie, un bach da fanna. A dyn ni'n mynd mlaen wan, i'r rai sy'n matio i gilydd, Ie, rhaid cael 3 wy yn gyfartal, ti'n bod, rhin lliw, rhin siarp. A'r un pwysau eto? Tri'r cael nhw'n rhin pwysau, ie. 3 wy bach neis myna. Mae hynna'n groesiad. Ie, a mae'r sheen yn yna, ti'n bod, edrych yn appetising iawn. Ie. A dyn ni'n mynd mlaen i'r rai ola. Fan hyn mae'r pencampwyr, ie? Pan cwriaeth mynd hyn, wech mi wyad. Ie, un ostrich. Ie. Roedd yna rhyw 4 ounce ryd yw'r yna. Iesga, mae hynna'n globio. Mae eisiau padell golew i ferwi hynna. I ffrio hynna. Ie. We'r brown bach neis myna wedyn, we'r glas, ti'n bod. Ie. Da chi wedi gwneud eich gwaith yn wych, swn i'n dweud. Da chi'n heiddi glasiad o adfer i'r athlew. Ie. Gawni beth, dim ar gamra. Diolch am y sgwrs allan o fe cadw'r eich gwaith. Diolch i chi. Iawn, oce. Wel, croeso nôl ato ni i ddosbarth rhif 12.2 i'r heffrod wedi i magu adre. A dyma'r heffrod tryma yn y Ffair Aeaf eleni. A mae Belan un ohonyn nhw. Y dryman, 705 kilo. Heffer goch oedd o Tecwyn Jones. Tecwyn yn mynd am y dwbl
chwaer gyfan i hon wedi ennill yma. Llynedd. A mae'n mynd am y goron drifflig eleni Bela wedi cael llwyddiant yn y baby beef. Yn y ffair llynedd hefyd. Wedi cael llwyddiant yn y sioe haf. A nawr yn mynd amdani. Sean Eilir sy'n geni o hyd yn y pwynt sylwebu yn gwylio ar dosbarth yma ac mae wedi cael ei thynnu fewn i'r safle cyntaf, Sean. Yndi, yna dipyn o rhyw siarad i bod tu allan yn gynharach. Ond yn meddwl bod hon yn mynd i fod yn dosbarth. Nifer o arddangoswyr wedi cymryd yn licio'r heffer yn ail gen Phil Price. Sydd yn effer arbennig, mond 5 kilos i rhyngddi nhw? Ia, dos am lot o waniaeth rhwng y ddwy. Ond dyna o, Tecwyn di chael ei... Y bawd i fyny. Tecwyn wedi mynd â hi. Wel, tipyn o stori. Tybed, siwr eithi fori yn dyfed. Dyna'r cwestiwn arfer fyse pawb, ond y cam cyntaf ar y daith wedi i gwneud. Yndi, chwarae teg. Fel yn ei deud yn gynharach, mae cadw a nifel sydd wedi cael ei arddangos yma llynedd a trwy'r ha ac dal i cadw i'n ffres y byn yn dipyn o gam. Arbennig iawn. Sean, diolch i ti am dy gwmni ac wy'n edrych ymlaen i gael ti nôl yma gyda fi ar gyfer y brif bencampwriaeth o fori a so be, mae'n mynd i fod yn bleser ac yn dipyn o ddigwyddiad. Diolch o'r iawn. Diolch, Sean. Wel, Tecwyn, y cam cyntaf wedys i ar y daith a dy bencampwriaeth wedi gwneud. Dogfarchiadau? O'n i'n meddwl siwr oedd effaith ffilm ma, effaith dda iawn. Effaith dda iawn, chwedeg ei ffilm. Ac na, mae wedi gwneud y ddiwrnod. Hapus iawn, hapus iawn. Y cam cyntaf allan o'r ffordd? Ia, un camp i ffwr. Llon gyfarchiadau. Mae'n gorau, ta fori. Bob lwc, boes. Arbennig, mae'n bleser i gweld i Meleni eto. Mae'n reit sweet. Mae'n cario un o dda. Mae'n edrych yn arbennig. Dim yn iawn ei gorau, boi. Gewn ni weld sy'n eithi. Na fo, diolch fawr.
Croeso nôl i chi at Gylch y Defed ac at adran y Bridau Cyfan Dirol Pyr. A Malcolm Evans o Landisel nawr, dwi wrth fy modd yn y dosbarth yma, Texel Glas. Mae nhw'n wledd i'r llygad, yn dyn nhw? Di, a mae'n fryd sydd yn dod mwy poblogaidd bob blwyddyn. Os rhywbeth, mae'n fryd sy'n cymeryd drosodd wrth rhai o'r Beltex a'r Texel. Mae gyda ti bopeth, mae gyda ti corff, lled, beth i ti'n chwilio am. Ond yn ogystal, mae gyda ti'r lliw hyn, a mae'r bryd hyn yn cael ei ddefnyddio'n drwm ar yr dosbarthiadau croesfryd. O achos y lliw, ti'n cadw'r di ar glas. Odi, mae'n fryd poblogaidd. A, wel, fel mae'n digwydd, ti'n bod, mae cwpl bach gyda ni adre nawr. Wedi mentro mewn? Wel, mae Siôn yma wedi mentro. A mae rai fi bido cymeryd y clod am hynny. Odi, a maen nhw'n rhwydd i wyna, digon o lath dyn nhw. A sy'n dowt, y rheswm pam maen nhw'n boblogaidd yw o achos dyn nhw ddim mor galed i fridio, a beth yw rhai o'r brydiau eraill, a fi ddim i bwynto dim byd mas, ond rhai o'r brydiau maen nhw, odi. Masgwr ffein iddyn nhw, Sam, hwnna'n help. A pen bach yn slick yn dweud. Odi, ond ti'n bod, mae gyda ti'r corff, mae gyda ti'r ansawdd yn yr anifel, so, ti'n bod, pan mae'n dod i oen cigydd, ti'n taflu'r gos bant, wyt ti? Ond mae'n helpu wyna, yn dweud, bod masgwr ffein yn dweud. Wrth gwrs, bod y lled y ti, ond mae fel sy'n nhw'n yn maturo yn hwyrach, ti'n bod, rhyw 4-5 wythnos oed, ti'n gweld y siap yn dod, a maen nhw'n altro. Ond, bryd poblogaidd, a dwi yn reit off nhw. A mae gyd yn dechrau yn dweud adeg wyna, achos nag ych chi'n cael o'n byw i ddechrau, mae wedi canu arno chi yn dweud. Dim pwynt i gael o'n mawr trig yn os e. Mae rhaid i gael y mas, llai o straen ar y ddafad, llai o straen ar yr oen, a wedyn ni rhywbeth am y dyfodol, yn dyfed, odi, mae nhw'n fryd sydd yn gwneud camau mawr fel mae'n digwydd. A ni'n gwybod bod adran y Bridau Cyfandirol yn boblogaidd i hwnt, ond chod y Texel a'r Beltex, a dros y 2 flynedd ddiwethaf o'r adran yma, mae prif bencampwyr y sioe wedi dod, yn dyfe. Ond y dosbarth mwyaf poblogaidd o fewn y Bridau Cyfandirol yw'r Texel Glas yn fan hyn. Odi, a dim o'na, mae'r Texel Glas, maen nhw'n cnoco ar y drws. A ti fod, i unrhyw sydd ddim yn cadw nhw, sydd yn y brydiau eraill, mae gofyn iddyn nhw i symud mlaen, achos mae'r rhain yn dala nhw lan yn fast. Wel, ni'n gweld par Chris Davies Coebetra nawr Powys, a fe enillodd y brif bencampwriaeth 2 blynedd yn ôl gyda Texel Glas. Mae'n wych i weld bod y brydiau newydd yma yn dod ac yn datblygu, ond hefyd yn ennill. Odi, a ti bod, mae Chris yn gwybod beth mae'n moyn, a mae'n gwybod fel mae troi nhw mas, fel ti'n gweld nawr. Ond i fod yn deg, mae gyda ni wledd i'r lygad o'n blaen ni, a pob clod iddyn nhw. Yn gyffredinol eleni, mae prisiau wy'n wedi bod yn gos. Sefydlog yn dweud, dechrau bach yn sticky a wedyn gwella wrth bod y flwyddyn yn mynd ymlaen. Odi, fe getho ni cam yn ôl rhyw ddaifus nôl, ond maen nhw'n dala lan nawr, wy'n ysgaf nawr wedi codi prisiau wythnos hyn, sydd yn gael yn ogol iawn, maen nhw lan i 7 punt heddi. A ti bod, odi, ond mae'r o'n ma yn cymeru lot o arian i ddod yn nhw i'r manyn, a felly cael yn gwobrwyo i ni am y gwaith caled. Ie, 7 punt y kilo yn amlwg, ond mae fe'n costi'n ddrud. Mae'n costau cynhyrchu ni fel ffermwr wedi mynd yn uchel, yn dweud? Wel, mae bwydydd, ti'n bod, mae gwellt nawr, ta beth i ti'n edrych arno, mae gwrtaeth, popeth, a mae'r cwbl yn dod i fewn i'r categori na, a felly mae'r rhaid iddyn nhw fod y pris nhw nawr mwyn sicrhau'r dyfodol mewn ffordd, neu ni'n mynd i golli bobl mas o'r diwydiant. O dy ci, yw yna llwyth o ddefed i'r mart, a oedd eich prynu tractor newydd gyda'r siec. Petai ni'n mynd ar un llwyth i'r mart nawr, da ni lycus i gael set o lwynio, ni'n credu Malcolm. Mae llwyth o ddefed o siadog yn mynd i brynu tractor i ti. Sa'n meddwl i rhyw ffordd. Ond ar y nodyn yna, fe gawn ni hoi bach o Gylch y Defed, ac fe dawn ni nôl yn y fan i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn nosbarth y Texel Glas. Mae Neuadd Clwyd Morgannwg yn fôr o liw. Diolch i'r holl osodwyr bloda sydd wedi bod yn cystadlu yn frwd yma. Mae Ann Jones fan hyn yn un o'r stiwardiau sy'n yma. Am olygfa? Yn diwech. Mae hwn yn gweithio chi bod Nadolig wedi dod yn diwech. Mae gwledd dyn ni o'n blaen ni o gweud y gwir. A dyma'r pencampwr fan hyn. Diolch am gerddoriaeth wedi'r testyn. Wel, allech chi ddim a diolch fwy am gerddoriaeth na hwn, gallech chi. Chi'n gweld yn ei ganol mae'r nodau'n dod lawr trwyddo fe, treble clef, yn glir, ond hefyd ddim yn sefyll mas gormod. A welwch chi yn y blodau bod chi blodau gwynon, ond hefyd mae'r dail wedi cael ei lliwio'n ddi.
A beth mae fe'n atgoffa chi o nodau'r piano? Ie, nodau'r piano. Ond fi'n credu beth sy'n neud hwn mor arbennig yw, mae fe'n arbennig, just i edrych yna fe, dwi. Ond ffordd mae wedi cael ei wneud, ac mae'r gystadleuaeth hyn yn ffôn ffri. Hynny yw, dych chi ddim yn cael defnyddio oasis o unrhyw fath. Mae hynny'n gosod dipyn o her. Sut ydych chi'n cael cynnal? Mae hwnna'n cynnal ei hun, sa fanna? Wel, yn gwybod, siwr ydych chi'n cael nhw i ddod lawr. Mae'n lan digon rwydd pan chi'n ffôn ffri, ond siwr ydych chi'n cael nhw i ddod lawr. A beth mae wedi wneud yw, mae wedi rhoi swnd mewn yn y bowlen, a wedi pacio fe mewn yn dyn, bod e'n lib, a wedyn dod i chicken wire drosto fe i ddalu gyd at ei gilydd. Reit. Mae wedi bod yn real sgil, a ni gyd wedi dysgu wrth weld hi'n wneud hyn. A pwy da ni'n longyfarch fan hyn? Delys Price. A mae gwaith arbennig gan Delys. Mae'r rhai gwe, mae codi safon i ni gyd i anelu eto. Dwi wedi gweld ei henw hi mewn lle arall, dwi'n siŵr yma'n hyn, a mae yna gerdyn coch arall wedi dod yn does. Odi, mae dau nifer o gerdiau coch a wedi gwir, ond fel yna mae rhywun sy'n safon yn ei gwaith. Welwch chi fan hyn yn gwydr lliw. A yn diw'r lliwiau yna'n gweddi mor arbennig, a chi'n gweld yr gwydr lliw yn mynd trwyddo o'r gosodiad pen i'r gwylod, a'r grych ar y gwylod wedyn, bendigedig yn dweud. Mae cael y cydbwysedd yna rhwng y pistons yn y top a'r gwylod yn bwysig hefyd. A mae fe mor dda, dwi'n ffordd mae'r balans yn gweithio. Rhywbeth gwahanol. A un person sydd wedi beirniadu rhain i gyd heddiw? Ie, ac yn beirniadu'n gloi, ond yn drylwy. Ac yn y sylwadau i bawb hefyd? Oes, fel ni'n ei dysgu. Wrth cael y sylwadau, fod nhw'n gweud, os ydych chi wedi gwneud hyn, bydde fe wedi gwneud rhywbeth bach o waniaeth? Wel, mae hwn yn ddiddorol, yn drawiadol yr holl wydr yma. Yn diwech, os chi'n edrych arno fe, chi'n gweld bod chi'n dilyn y stori mewn ar y gwydr lliw, mewn tuag at ffenest falle yn y pen draw. Mae pob un yn mynd ar trywydd gwahanol i wneud hwn, ond mae hwn yn bendant yn un diddorol iawn. Dipyn o dechneg i hwnna gyd yn does. A welwch chi drws nesaf, fel ffenest eglws. Ond does dim gwydr yno fe, mae gyd yn cael ei wneud allan o flodau. A maen nhw'n gweud yn aml, plant material, dyle fod yn cymryd drostod y blodau a'r gwyrddni. A mae hwn wedi cael ei wneud â Donald Morgan, un o'n cystadleuwyr brwd ni sy'n Mae o'n defnyddio dipyn ar y test tubes ma'n dydi? Mae fe fwy modern. Ie, ydi. A mae rai ni symud blaen, symud o Oasis. A dyma ddosbarth 50 Shades of Grey. Ydy'r testyn gogleisiol, os ga i ddeud. Wel, Shades of Grey yw'r... O, dyna beth yw, fi wedi hwn 50 Shades of Grey. Shades of Grey. Ond mae bob un yn dehongli fe wahanol, chael yn dyn nhw. Wel, ydyn yn amlwg. Chymod, mae hwn yn ddiddorol iawn, a unrhyw un sydd wedi darllen y llyfr, chi'n gwybod yn iawn beth ni feddwl. Mae yna ben fan hyn sy'n bendigedig. Ond chymod, fan hyn mae'r tric. Mae rhain yn anodd iawn i'w wneud. Chi'n cymryd llon gymaint amser i wneud rhain ar gosodiadau mawr. Mae nhw fan, mae rhaid chi fod yn ofalus bod chi'n torri nhw, a bod chi'n cyfro popeth, bod chi'n gweld ble mae'ch mechanics chi. Sam lle i guddio felly nag oes? Nagos. Wi wastad yn codi'n hapu rhain. Siwt maen nhw dod i ben a wneud arddangosfeydd mor godidog. A'r un sydd ar y brig, mae'r cerdyn coch wedi dod. Christine Gilbert. Eto yn un sy'n aml yn cysadlu gyda ni, a wastad y gwaith safonol. So llongyfarchiadau mawr iddi hi mewn dosbarth anferth a wedi gwir. Ie, wel llongyfarchiadau mawr i bawb yn wir, a diolch am yn harwain ni ac esbonio be di be am hyd y blodau yma, a mae'r arddangosfa'n fendigedig yn dydi. Diolch, dewch nôl to, achos mae'n lot fwy llwn i ddangos i chi. Ac os da chi'n dod yma fori, wel da chi dwch draw i weld. Mae babell y ceffylau yn orlawn yma, ac dipyn o dorf wedi ymgasglu i wylio'r adran a y merlod y mynydd Cymreig. Dyma ni'r dosbarth i'r ebolesu neu adferch blwydd, ac Heledd Cynwal a finne sydd yn gwylio'r cyfan fan hyn. A mae'r dorf yn parhau i ddod mewn sydd yn dangos poblogrwydd yr adran arbennig yma. 19 yn y dosbarth yma i'r ebolesu a'r adferch, ond ebolesu sy'n o'n blaenau ni heddi. Ie, ac fel ni'n gweld, mae yna dipyn o gystadlu, llwyth o gyffylau dal i fod yn mynd o amgylch, ond dyma'r 2-1-7-2 sydd yn gyntaf ar hyn o bryd, Thistledown Sugarloaf, na bechnogaeth Sandy Anderson, ac yn cael ei tywys gen Liesl Mead. Sandy Anderson yn berchenog ar sioe ceffyl y flwyddyn. Yndi, ac wrth gwrs brydfa Thistledown yn brydfa fawr sydd yn cael dipyn o lwyddiant. Allan o'r march Ilar Dakota
a'r gaseg Thistledown Copacabana Special. Wyt ti wedi cael dy blesio'n fawr iawn, wyt ti'n gweud bod yna safon uchel i'r ebolysu? Ie, mae'n ambell un yn fan hyn, ambell i eboles o safon uchel. A jyst i gweld y niferoedd yma sydd wedi dod i gystadlu, mae hynna'n rhoi eitha teimlad dda, really, bod yna gymaint wedi dod yma i gystadlu heddiw. Ac mae'n amlwg o'r swydd ni'n gweld faint o bobl sydd amgylch y cylch yma. Mae'n brysur. Dangos hefyd y parch sydd gan y cystadleuwyr i Harold Zoot o'r Iseldirodd yn beirniadu y adran yma, a gwerth sôn amdano fe a'i gefndir, achos mae e'n hynod o brofiadol yn y maes yma. Yndi, mae'r teulu yma wedi bod yn glwm ar brydau Cymreig ers blynyddoedd mawr, wedi cymryd diddordeb yn yr adran A, ac ambell i adran ec yna hefyd. Pleisio ti? Wel, yn union. Felly, ac maen nhw wedi bod yn dod draw i'r arwerthiannau, i'r sioe yma ers blynydde. Ac mae'n neis cael rhywun ffres hefyd i feirniadu bod y rhai sydd yn cadw'r adran A wedi dod yma a meddwl, reit, gwyneb newydd. Ie, mae'r tro cynta iddo fe i gael y profiad o feirniadu yn y Ffair Aeaf. Ie. Mae Harold wedi cael y fraint o feirniadu yn Ewrop, yn yr Unol Daleithiau, Awstralia a hefyd Rwsia. Ac mae'n sôn am y gymuned groesawgar, cymuned yr adran A, a'r merlod a'r ceffylau Cymreig. Wel, a dwi'n meddwl achos bod gyda ni diddordeb cyffredin, mae hynny yn meddwl bod chi'n gallu gwrdd â bobl o bob ran o'r wlad ac wrth gwrs cyfandir. Felly 19 yn y dosbarth yma fel o'n i'n crybwyll, ac a mae wedi canu llinell yn dod, mae'n mynd nôl ymlaen, rydyn siŵr bod yn hapus. O, mae'r hat i ffwrdd. Felly mae'n swyddogol? Mae'r het wedi diolch. A mae ni ar frig y rhes ac yn mynd â hi Thistledown Sugarloaf yn eiddo i Sandy Anderson a Liesl Mead yn enw cyfarwdd fel un sydd yn dangos yma yn y sioe. Liesl wrth gwrs yn cynhyrchu ac yn cael dipyn o lwyddiant. Mae'n dawel bach yn cynhyrchu, mae'n gwneud dipyn i Sandy Anderson hefyd o ran dangos ac dwi'n siŵr fydd hi'n falch iawn o'r ganlyniad yma heddiw. Well, Liesl Mead, no stranger to success here on the hallowed turf at Biltwells, but 2025, a winner yet again. Yeah, absolutely ecstatic. I love this filly to bits, and I love the Winter Ffair, so just, really pleased. Well, when she walked in, I have to say she took my eye, so I'm very pleased to say that she stayed top. Yeah, you've got a championship coming up. You've got anything else up here? I've got a Section B yearling filly as well for Sandy, and then that's me done. Well, fantastic. You've started off as you mean to go on. Pob lwc yn y pencampwriaeth. Good luck in the championships. A llongyfarchiadau. Thank you, thank you. So, congratulations to number 2172, Sandy Anderson, Thistledown Sugarloaf, shown out by Lisa Mead. Following on is 2177, this is Serena Club, 307. Dosbarth cryf, dosbarth safonol oedd dosbarth yr ebolysu ar adferch blwydd oed, a Thistledown Sugarloaf nath gipio calon y beirniad. Llongyfarchiadau mawr iawn i Sandy Anderson y perchenog a Liesl Mead yn dangos ar ei gorau.
Wel, mae'r heffrod wedi gadael y cylch gystadlu ar bystych sydd o'n blaenau ni nawr, ac i ni'n cychwyn wrth gwrs gyda'n bryd cynhenid ni'r gwartheg dion a'r bystych dion Cymreig. A Linfa Jones o Lanerfil gyda fi'n gwmni. Shwmae, Linfa? Iawn, diolch. Wedi cael cwbl o ddosau prysur iawn. Weles i ti yn yr Steddfod yn Drenewydd, Steddfod Ffermwyr Ifanc, wrth ddwytha? Ie, hwnna pan wythnos diwetha, felly mlaen i'r ffair Aeaf wan dyddiad nesaf yma. So ie, amser brysur. A'r ffair yn brysur i ti fyd? Yndi, ie, so'r ffair yn brysur efo gwaith wan, ochr arall gwahanol i'r mywyd. So dwi'n ysgrifennydd y gwartheg dion, felly efo'r stondin ac yn edrych ar ôl yr arddangoswyr hefyd. Ac yn cystadlu efo rwyn? Os na bar o wyn yma fyd? Oes, so mae gen i per o wyn bore yma. So, da ni wedi bod yn brysur efo hwnna. Sio dath i bore yma? Do, chweched, so hapus. Arbennig, da iawn, Linfa, da iawn wir. A fel dys i'n ysgrifennyddus ar y gymdeithas ers 2021, os dwi'n cofio'n iawn, rhyw 4 mlynedd nawr. Sio mae pethau yn y gymdeithas yn gyffredinol? Yn sicr, wrth edrych nôl ar y sioe fawr eleni, mae'r bryd yn mynd o'n erbyn erth. Ac wrth edrych ar y safon sydd yma nawr efo'r bystych, mae'r gwartheg dion yn dal i tir. Yndyn wir, maen nhw yn dal i tir yma yn y cylchoedd arddangos, a da ni wedi cael llwyddiannus iawn dros sioeau cenedlaethol yma yn Llanelwedd a'r sioeau lleol hefyd. Felly, mae diolch mawr i'r arddangoswyr sy'n dod allan. Ac i ni'n gweld bystych o safon uchel iawn fan hyn nawr. Ac y beirniad sydd gyda ni y dyn yn y canol yw James Crichton o Lyffrig, fferm Lyffrig yn Nghymru. Yn ffarmwr sydd yn tewhau, yn prynu gwartheg stor ac yn pesgu gwartheg stor ar borfan unig, Linfa. Sydd yn dipyn o gamp. Mae yn dipyn o gamp wir ynddi. Ac yma yn y ffair Aeaf cael y fraint ar yn rhydedd o feirniadu'r bystych. Mike Rowlands oedd wrth i bore yma gyda'r heffrod. A James yma nawr. Ac yn tynnu bystych Elgan Evans Tinant mewn i'r safle cynta. Elgan enillodd wrth gwrs y dosbarth i'r heffrod, beth cyntaf bore yma. Ie, wir, ie. Chwarae teg iddo, mae'n gwneud job ofnadwy o dde ar y gwartheg ar gyfer y ffair Aeaf bob blwyddyn ac yn cefnogi'r gymdeithas bob blwyddyn. Chwarae teg iddo. A Elgan siwr o fod yn meddwl bod e am wneud y dwbl nawr yn sicr ac yn tynnu wedyn bystych rhif 91 fewr. Un Elgan eto. I frawd Trydian yn ei arddangos e. Wel, ar y teg. A wedyn, William Jones yn meddwl mewn i'r trydydd safle, Linfa? Ie. Bystach mae o di magu hun ydi hwnna. A Deo o Gwm Tirmynach yn dod fewn, mae yna rhif 93. A dyma chi 5. Wel, 6 mae'n ddrwg fi. Dyma chi 6 eidon arbennig o dda fan hyn nawr, war y teg, ac yn dangos ein bryd ni ar ei oren, dwi'n meddwl. Wrth gwrs, yndan. A dyna'r 6 felly yn ei llinell. James Crichton ddim yn ymwelydd rheoledd ar ffair, ond wedi bod yma rhyw 6 mlynedd yn ôl. Wedi beirniadu'n yr Agri Expo. Sawl blwyddyn yn ôl erbyn hyn ac yn hen lew anna fe erbyn hyn. Mae yn hen law, mae'n gwybod yn iawn beth sydd angen yn tewhau canodd y wartheg yn flynyddol. A dyna fe, jyst yn cael ei ddwylo arnyn nhw unwaith eto. A Linfa, dwi'n meddwl bod e am sticio gyda y ffordd neth o gyda'r drefn, ynddi? Elgan yn y safle cyntaf, Elgan Tinant. A Rhydian yn yr ail safle Deo yn y trydydd. A ie, mae'n hapus, mae'r bawd i fyny. Wel, golew Elgan wir, ynddi fe? Tipyn o gamp. Tipyn o gamp yn mynd ar bystych a'r heffrod. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn. Elgan. Yn wyn o bystych lys fan. Ydi. Linfa, diolch i ti am y tro. Aros da ni os neu di? Ie, gwrs. Da ni ar stondin hybu cig Cymru rwan efo graig sy'n wastad yn brysur yn y sioe, yn y ffair hefyd, Elwen Roberts fan hyn, a chwmni arbennig heddiw yma, Ieuan Edwards. Ie, da ni'n maswyn arbennig, ond yn gwmni. Newydd agor y ffair Aeaf heddiw yma. Diwrnod mawr. Do, diwrnod pleserus a cael y fraint o agor y ffair gyda mab Sean wrth reswm. Dyn o hynny yn unigryw wrth reswm i fi, ac oedd pleserus iawn. Ond mae'r gwaith
yn parhau a mae Elwen yn cadw chi'n brysur efo ni. Beth sy'n digwydd yma pnawn yma? Wel, be da ni'n neud heddiw ydy dathlu llwyddiant Ieuan ar chyngor teulu gyd a'r busnes i gyd. Oherwydd maen nhw'n dod â pethau gwych allan sydd yn helpu ni fel cwsmer ac beth sydd dda, wrth gwrs, yn defnyddio cigoen Cymreig ynde. A felly da ni wrth yn bodde'n gallu danos i bobl beth sydd ar gael a fel dwi'n deud i ymolchi o diolch i chi am wneud hyn i ni. A'r peli cig ydy canolbwynt y sylw? Ia. Mae hyn yn newid dy dynnu. Yndi, mae hyn yn dod o'r ffaith ac ydyn ni greu dipyn o lwyddiant efo'r peli cig yn defnyddio cig eidion Cymraeg. A dyma ni'n meddwl rhyw eureka moment bychan iawn. A dyma ni'n meddwl pam lai i wneud efo cig oen. Felly hwn ydy'r cynnyrch cynta. Da ni wedi datblygu 5 gwahanol fath o gynnyrch yn defnyddio cig oen Cymreig. A mi fydda ni'n lawnsio hynny dros y misoedd sydd i ddod. Ond hwn ydy'r cynta. Mae wedi cael ei lawnsio yn Tesco mis Medi, a wedyn fydda ni'n lawnsio mewn llefydd eraill fel mae'r misoedd yn mynd yn ei blaen. Ac i bobl sy'n eisiau creu pryd o fwyd, meithlon, blasus, sydyn, ynddo? Sydyn. Mae hwn yn berffaith, ynddo? A tyma, yr ffaith bod o'n dod o Gymru, dyna sy'n neis. Da ni'n cael cynnyrch fel un yn aml nac den. Tyma, mae'r peli cig arall bryd i weld i gyd sy'n barod. Dyn nhw ddim yn defnyddio cig Cymreig. Da ni wedi cynnwys hefyd perlys fel rosmari, a da ni wedi rhoi galleg hefyd yn nhw. Jyst i roi rhyw flas gwahanol iddyn nhw hefyd. A mae o rhywbeth fedrith rwy'n ddefnyddio i goginio mewn sawl ffyrdd, ynddi? A rhywbeth arall fedrwch chi wneud hefyd ydy efo peli fel un, ydy rhoi rhyw 3 neu 4 ar bren, a mae gen chi kebab peli wedyn, adag y barbecue. A wedyn, maen nhw'n hwylus iawn. Di rhaid ni fel sy'n nhw'n edrych yn barod? Na, mae gynna ni rei, oes. Ond dyma rei dwi wedi baratoi yn gynharach. Dewch yn nhw. Hei! Dyma ni. Pa mor aml ydych chi'n cael cyfle i flasu ac i fod yn hands-on o bethau efo'r cig? Wel, fel da chi'n gweld, dwi'n blasu gryn dipyn, ia. Ond mae'r datblygu cynnyrch yn medru cymryd rai misoedd weithiau. I gael yr... Beth yw'r broses yna ta? Wel, da ni yn amlwg yn ffodus, da ni'n cyflogi cogyddion yn ogystal â cigyddion. A wedyn mae pawb yn y broses fel rhan o'r broses. A da ni wedyn yn trialu nhw yn y siop yn aml iawn. A cael barn y cwsmar cyn i ni lawnsio mewn ffyrdd mwy llunde. Felly mae ffair fel hyn, mae'r sioe yn yr haf yn werthfawr iawn i chi? Mae'r ffair mae'n werthfawr full stop yn dydyn ni. Ond i ni efo cynnyrch fel un yndi, mae o'n rhoi cyfle i ni drio fo allan ar y cwsmeriaid, ynddi? A cael adborth wrth reswm, a hynny bwysig. Be da chi wedi gwneud efo'r rhain? Dwi heb gorau gwneud byd efo nhw. Da chi'n amlwg gallu cwgio nhw fel na, neu yn y popdi. Fel oedd Ieuan dweud, mae yna blas yn yr rhain. Felly maen nhw fendigedig fel hyn. Ond fedrwch chi wneud nhw, dwi'n neis efo saws tomato, da chi wedi arfer efo, a pasta. Fanna mae gennau saws asiaidd, maen nhw'n mynd yn wych efo hwnna. Dwi wedi bod yn arbrofi efo nhw, a maen nhw fendigedig, maen nhw'n neis hefyd y syniad i efo falle iogurt Cymreig a mintis. Lle maen nhw'n hyblyg iawn, ond maen nhw mor flasus a mae angen ein byd efo nhw. Ac i bigo fyny ar y gair nes i ddefnyddio yn gynharach ni a sef sydyn. Mae yna bryd ar y bof o fewn 20 munud. Oes. Da ni'n cael blasu rwan? Wel, well i drio, dydy. Croeso. A da ni blasu nhw fel y gyman ydw fel? Ia. Mwyn i chi gael y blas, go on. Watch a cop yn boeth. Ia, wel. Dydw i'n mynd i flasu fyd. Mae rosmarin. Gred. Mae'n hyfryd. Ansawdd neis yn does. A be dwi'n hoffi, tom na 12 mewn pecyn yn does. Wel, mae yna ddigon yma i deilyn does. Oes. Ie, mae nhw isio rhywbeth hefo nhw wrth reswm hefyd. Ond mae nhw'n neis fel ni dweud roed ar y barbecue ar y pren. Yr ateb ydi Edward. Ti gael un arall. Mae'n hyfryd. Mae'n neis. Mi na i ymuno â chdi. Diolch yn fawr. Diwrnod da. Diwrnod da. A mae Sean yn ei gynulleidfa fan hyn. Yndi. Ti wedi cael y fraint o agor y sioe efo'i dad. Sean, sydd yma'n washi. Na, dwi eisiau trio. Na chdi. Diwrnod da i ti heddiw. Dyna beth gofiadwy. Na i Sean dros helpu. Maen nhw yn boeth. Diolch i ti, Sean. Diolch i Ian. Croeso ta. Diolch fawr i chi. Blasus iawn. Diolch yn fawr. Diolch. Nôl yma ynghylch y defed yn nosbarth y Texel Glas, adran y bridiau cyfandirol yma. Sarah Gibbons,
yn mynd trwyddyn nhw'n gyflym nawr. Ac dwi'n credu bod hi wedi gwneud I phenderfyniad, Malcolm. Mae'n edrych fel ni, a tri par yn gyntail a trydydd, a wel, Lexon ni ddim gorfod dewis, ti'n bod, rhwngddo nhw. Nes ti llygadu rein o'r dechrau yn dyfer, tri cynta yma? Wedes I am y tri cynta, fi yn reit off o'r rhai Rhys Cook yn gynta. Nant y Deri, Powys. A par Sophie Long, ond nhw'n sefyll o'n flaen I reit ar y dechrau, a ond nhw'n hollol gyfartal o ran maint, a mae'r rhych yn mynd trwy cefen, ond maen nhw'n llawn cig. Mae'n arwydd da, rhych na, maen nhw'n llawn cig. A pan oedd hi'n cyffwrdd ar y gwarter ôl, oedd hi llaw I ddim yn mynd o'r golwg o gwbl, oedd nhw'n galed. A reit hoff o'r ddoi bar cynta, maen nhw'n sefyll mas I fi. A ti'n bod y trydydd par wedyn ni... Chris Davies, Cybetran, a Brondi. Falle ddim cweit mor llydan fel ni'n edrych arno nhw. Na'r ddoi bar cynta, ond wedi cael I paratoi yn wych, a dwi ddim yn siŵr a wedi Aled Grewcott wedi bod wrthi. Gyda Chris, mae Chris yn da. Doi fistir wrthi gwaith. O ran trimio. Ond ti'n bod, o'n i'n siarad ar rywun yn gynharach, Aled wedi bod yn paratoi defed I rhywun oedd yn neud arwerthiant, a wedi trimio 120 o ddefed mewn 4 diwrnod. Waw! Mae hwnna'n farth yn yr un an yn y defed. Waw! Ond mae'r ddoi na, maen nhw'n, I weld nhw yn paratoi o'n, maen nhw'n, fel mae'r Sais yn gweud, maen nhw'n transformo nhw, maen nhw'n feistir ar ei waith. A mwy na thebyg, oedd bob un o'r reina yn edrych fel pin mewn papur. O, spot on. Diolch o galon I ti, Malcolm, am y sgwrs. Na I fynd draw nawr I weld Rhys Cook, Nant y Deri, sydd wedi cyrraedd y brig fan hyn yng nghystadleuaeth y Texel Glas. Well, congratulations, Rhys. Well done. Thank you. Cheers. That's amazing. Yeah. This is the class to beat, isn't it? I think so. First ever time bringing sheep to the Winter Ffair. And getting the red card? Yeah, over the moon, really. Beginner's luck? Yeah, maybe. No. You've been around. You've been winning at the Rye Welsh a few times in the past. Yeah, done all right, yeah. Just thought we'd have a go at the Winter Ffair with a pair of lambs, and it's worked out so far, so see what tomorrow brings. Well, you've had the bug, now you're back again. Yes, hopefully. And then, the Honourable Judge. I can't leave a Winter Ffair without talking to Sarah Gibbons. I've been missing having winners' chats with you. Because I've missed the winners' chats with you this year. I know. We always have a coach when you win, because Where you always have win. you been? How's it gone? How's the judging been? Oh, lovely. I'm loving it. Loving it. And that pair I've just judged. Well, hard class, but super lamb. What's so special about them? Well, they just match so well. They handle the same. They look so hard, Oh, don't they are. They are. Put your hand on that. I mean, it's just... And they're both the same. They match so evenly. To get a pair is really quite difficult, you know? I have to ask, what's best, judging or competing? Well, I don't know. It's easier judging because you always win, don't you? Hey, I'm always right. Hey? Well, as long as you don't get any black eyes by the end of the day, you'll be fine. I'm going to do a runner when I finish. Is the car started ready? Pardon? Is the car started already? Yeah, it's outside. Give you away? With a chauffeur in. Well, you're very smart anyway. Oh, thank you, sweetheart. Enjoy the rest of the judging. I will. Thank you, darling. Take care. Thank you.
Mae'r awyrgylch wedi dechrau'n arbennig o dda yn y cylch ceffylau ar ddornod cynta. Y Ffair Aeaf, siaff yr un, ni nawr yn mynd fan hyn. Ar gyfer y pwchmwyr, ar gyfer y bencampwriaeth, yr adran a ma' 'na safon di bod yn yr adran mewn dros, fel ni'n gweld tu ôl i ni. Bob blwyddyn mae'r adran yma yn boblogaeth. Chi'n gweld y nifer o rhai sy'n cystadlu a'r dorf sydd yma. Byddwch chi'n dweud, yr ansawdd sydd wedi bod trwy dosbarthiadau yn rhagorol. Felly atgoffa ni eto nawr pwy sydd wedi cael ei galw nôl i fynd yn erbyn i gilydd i gystadlu. Wel, wrth gwrs, mae'r cyntaf a'r ail yn y dosbarthiadau i gyd yn deilwng i gystadlu, ond ddim pob un sydd wedi dod nôl, ond dyma ni yr eboles oedd yn ail yn y dosbarth i'r ebolesu. Den berchnogaeth Thomas Jones, wrth gwrs, ac dyna oedd Menai Monalis, ac dyma ni Thomas Jones gyda Ffraeli a Rosin Hedd enillydd y dosbarth i'r ebolesu. A braf gweld pawb yn dod nôl mwyn cymharu ochr yn ochr ei gilydd. Mae hynny'n bwysig, yn hollol bwysig. Dyma ni'r eboles oedd yn ail yn y dosbarth i'r ebolesu blwydd, a Rookery Heaven Sent, na mechnogaeth Serena Crump o Henffordd. Cyfle eto i weld y symudiad sy'n mor bwysig ac yn rhoi'r llun cyflawn o'r stoc ifanc. Yndi, wrth gwrs. Enillydd y dosbarth i'r ebolion, dyma Islyn Tarian, wedi cael ei magu'n Trawsfynydd, ond am berchnogaeth Megan Howe o Australia erbyn hyn. Popsters Page Boy. Dyma ni yr ebol oedd yn ail. Four Oaks the Ringmaster. Ebol blwydd buddigol, sef Paverine Page Boy. Beirniadu, i'ch atgoffa chi yr adran ar ddornod cynta'r Ffair Aeaf yw Harold Zoot o'r Iseldirodd, yn byw yn yr Iseldirodd ac yn magu y Brydiau Cymreig a'r Merlod Cymreig a'i waith o'i flaen heddi. Tipyn o safon mwy a mwy o bobl yn ymgynnull o gwmpas y prif gylch fan hyn yn y cylch ceffylau, ac mae'n gyfle perffeth i fod mor agos at y creaduriad hardd yma. Yndi, yn bendant. Iawn, pwy ti'n credu? Mae yna ambell... Soedd o'r eiliad i ti syth i fi, David. Gosh. Mae o'n cael golwg eitha manwl ar yr ebol yma Islyn Tarian sydd wedi sefyll fyny yn eitha dda heddiw. Be sy'n mor dda am y nodweddion? Just, wedi sefyll, mae yna ffrant dda, yna fo pitch dda. Dyma ni yr un oedd yn ail, ond mae'r eboles blwydd yma wedi edrych yn hyfryd. Yr un o'n blaen yn 'i nawr? Ie. Dan ofal Liesl Mead? Gyda Liesl Mead. Dwi'n meddwl falle fydd o rhwng eboles blwydd a'r ebol. Does dim rhwng, David. Does dim rhwng. Oes. Mae yna glywobr hefyd yn does. Heledd, cofiwch. Ti'n bod efo ti? Ti wedodd fi. Felly, yma wy'n araf ddysgu yng nghwmni David Oliver ac yn parhau i edmygu y ceffylau yma. Wel, erbyn hyn, dwi wedi trywedda'n ffordd lawr i'r adran gwn hela, a da ni wedi cyrraedd pen llanw'r gystadlu. Mae'n wrthi ers rai oriau yn ystod y dydd, ac erbyn hyn, da ni wedi cyrraedd y brif bencampwriaeth, y gorau o bob dosbarth, a mae gennau gwmni dyn arbennig iawn sy'n gwybod dipyn am gwn hela. Mae'n arbennig iawn, na. So ni'n dweud bod ti, Eirwyn Richards, ti'n o lew heddiw? Iawn, diolch at ti. Iawn, diolch o, ti'n gael ffair go lew. Ffair, neis gael dy lan a gweld pob un arall yn cael llwyddiant. Digon rhaid ta, sôn am lwyddiant. Ti wedi bod yn gwylio'r cystadlu drwy'r dydd yma? Wedi bod yn gwylio tipyn o dydd, ydw. A wedyn nhw'n ei trwyddo nhw, nhw'n ei gychwyn yn pen bellan, ac dwi'n gwybod bod hwnna'n gi Cymraeg. Gi Cymraeg yw hwnna, hwnna yw'r gi Cymraeg o helfa Tywyn Cothi, o ardal Llanymddyfri. Mae'n gi da, mae'n gi sydd wedi ennill tipyn ar draws sioia cyn heddi. Mae'n fatha sydd wedi gorau wneud llun o gi hela Cymraeg. Mae'n gi pert, mae'n gi pert, mae'n llawn cymeriad. Mae'n y ben da iawn ddo fe.
pen pur Cymraeg. Mae beirniad wedi wneud i fyny. Diam wedi bod yn hir iawn, mae'n siŵr bod o'n gwybod gynt yn dod o, cyn dod i'r cilch. Ci Cymraeg fydd yn mynd â hi, swn i'n meddwl. Ond mae'r ci Cymraeg wedi ennill am y 10 mlynedd diwetha. O, na ti, wel, sa'n gweld hynny newid heddi. O, mae o'n mynd i'r canol. Mae o'n... Lle mae'n mynd i fynd? Ydi o di penderfynu? Swn i'n meddwl bod e. Ydi wir, y ci Cymraeg sy'n mynd â hi. Yna, pan mynd yn oed mynd lawr i'r gwylio, fan yna, ges dim chance i fynd drwy nhw fel bryd. Yr aill yn gyfarch nhw gyd yn y fe, bod Tywi Gothi ar ci Cymraeg, Abernant ar ci Mynydd, Helfa Morganwg ar ci Saesneg, a Gwion Evans Tanllan ar ci Ffel. Yr ail wobr yn mynd i'r ci Saesneg. Clobyn ag i. O'r Helfa Morganwg. Oes na drydedd wobr nag oes dim ond 2 wobr sydd heddiw. Mae yna le iddyn nhw gyd yn set. Oes, ond maen nhw'n ben campwyr yn ei dosbarth. Pob un i'w dirwedd, mae'r ci Cymraeg yn addas iawn ar gyfer tirweddau Cymru, yn wedi canolbarth Cymru. Ardalodd mwy trwchus o ran drain a drysu ac yn y blaen, yna pan ti'n cyrraedd llefydd mwy agored, mae'r ci... A'r choesau hirion na'n mynd wedi. Maen nhw'n agor i mas. Ie, fo frotol. O gwych, ni falch dros y ci Cymraeg. Ci Cymraeg sydd gennym ni efo pac mach yn lleth. Be sydd gennych chi ochrau chi? Cwm Cymraeg sydd o amgylch ni fwyaf, ie. Ie, na ti. Ydy, maen nhw'n fel ni, maen nhw'n siwto. Maen nhw'n mwy addas i'r ardal a llais dofn yn y set. Ie, oes. Sa'n byd tebyg i glywed nhw'n mynd. Na, yn wedi ci. Wel, diolch i Dirwyn am dy gwmni. Diolch Iron. Cwmni byr. Wel, o'n gwmni pleserus. Pleserus. Diolch yn fawr, ti'n mwynhau, gallai gei di mold oen bechwan. Driwn i ddi. Gwyl falle ddau bod ti. Na ti. Diolch yn fawr. Thank you. Dyma ben llanw cystadlu yr adran A y Merlod Mynydd Cymreig. Y bencampwriaeth sy'n blaen ni, dyna ni yn y canol. Y gŵr pwysig a tipyn o benderfyniad o'i flaen. Harold Zut o'r Iseldirodd yn beirniadu, yn cael cipolwg ola ar y rheini sydd wedi dod yn ôl i fynd yn erbyn. Ie, jyst cyn neud penderfyniad, ac dyn ni'n awyddus iawn. Mae'r ebol bach na wedi edrych... O, yr het i ffwrdd, atgoffa ni blew ti meddwl eith, mae'n chwarae gyda ni. Le ti'n credu? Dwi'n meddwl falle Mae o'n pendroni wan, achos edrych ar yr ebol blwydd, yr eboles blwydd, a'r ebol mae o, Islint Harian a Thistledown Sugarloaf. Ond i bag gyfeiriad Aeaf y brif wobr. Thistledown ti'n credu? Neu Ffraeli nôl i wylio ar Thomas Jones. Reit. Eiliadau sy'n blaen ni? Yr ebol. Ti'n mynd am yr ebol? Mae'r het i ffwrdd, a fydd David Oliver yn gywir. Le mae'n mynd? Mae'n cymryd i amser. A'r Stewart Del Brown yn sicrhau bod hi'n gael o'n iawn. Yr eboles blwydd. Helydd cynwal ar fyny Craig. A Thomas Jones yn mynd ar gil wobr efo Ffraeli Rosin Hedd. Felly wi yn ar addysgu wedi'r cwbl. Wel, diwn ni weld. Dwi'n licio bod yn anghywir, cofio Helen. O, wedi dysgu wrth drod y meistr, felly diolch i ti. Well, Liesl, I spoke to you not that long ago, and now you're a champion of the Royal Welsh Winter Ffair. Is Sandy the breeder here? He's not here. With a bit of luck, he'll be watching on his iPad. Yeah. Very happy, I'm sure. I'm sure, yeah. Over the moon. So back for the Supreme tomorrow? Definitely, absolutely. Are you showing more? One more in the bees. Well, many congratulations. This filly is ready for her lap of honour. Yeah. Good luck in the championship tomorrow. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Thanks.
Nid ar chwarae bach mae rhywun yn cipio'r bencampwriaeth yn y Ffair Aeaf, ond dyna yn union. Nath Thistledown Sugarloaf llon gyfarched y gwresog i Sandy Anderson y perchenog a Liesl Mead ar ben i digon yn dangos. Wel, mae'r ffaith mod i wedi cyrraedd cylch y gwartheg ac ymuno efo 007 yn fan hyn heddiw yma, Ifan. Yn golygu bod yn darllediad ni'n tynnu ti ar terfyn dy ddyn ar drefn. Ti'n edrych yn smart iawn heddiw. Wel, dwi'n gynnes. A mae hynna'n bwysig a ddiwrnod fel heddiw, wrth gwrs. Dim di bod yn oer iawn, mae di bod yn braf yn wedi bod yn braf, a fori bod yn brafiach beth. A twyd be, mae'r maes di bod yn brysur. Ys i allan ni i chwilio chydig o ginio yn gynharach. A mi oedd hi'n brysur iawn yma, wrth gwrs. Mae pawb di heidio Mael Anelwedd unwaith eto. Ffair yn mynd o'n erthu. Nifer fawr o uchafbwyntiau wedi bod yn ystod y dydd, yn does? Oes, a lot o eiliadau teimladwy hefyd emosiynol, a wi'n meddwl am Megan fach yn cystadlu ni Ffair Aeaf am y tro cynta, ac yn cipio'r garden goch, ond wedi cipio carden goch arall hefyd, a'i wncl yn mynd ar gil mewn dosbarth yn gynharach hefyd. Felly mae wedi cael ffair i'w chofio a'r teulu wrth gwrs nawr yn y seithfed nef ac yn edrych ymlaen at fori. Mae'n mynd i fod y ddiwrnod mawr mae fori yn y cylch gwartheg fel mae mhob un o'r adrannau a'r pencampwriaethau i gyd yn dyfe, ti'n bo? Mae yna raglen o uchafbwyntiau heno, felly mi gewch chi'r canlyniadau yn y fan honno. A mae yna un o'n tîm ni wedi cystadlu hefyd. Wel, oes, mae Mari wedi bod yn cystadlu am y tro cynta, a hynny'n adran y moch. Felly newch siŵr bod chi'n gwylio y rhaglen uchafbwyntio heno am naw i weld sut hwyl gath Mari arni gyda'r cystadlu. Dwi'm yn gwybod eto sut mae wedi wneud, ond bydd hi'n ddiddorol. Y cystadlu sydd yn bwysig yn y pen draw. Dim yr ennill, yn dyfe. Nia, dwi'n deall bod ti wedi bod yn cystadlu hefyd yn y ffair am y tro cynta? Am y tro cynta wedi cystadlu ar y Christmas chutney. A siwr dath ni? Anobeithiol! Jar anghywir? Oedd y jar yn anghywir, oedd y ceiad yn anghywir, o'n i'n dirhestu'r cynwysion, o'n i'n dyrwyd y dyddiad yna fo. Oedd na lot o bethau'n anghywir. Ond ti'n meddwl, megis dechrau? A cymeryd rhan sy'n bwysig. Rhaid copian cyn cerdded. Yn sicr. A dwi ar ynglunio. Ond fel ti'n dweud, y cystadlu sy'n bwysig, ac mi fydd na fwy o cystadlu heno. A fori, welwn i chi heno am naw. Diolch am eich cwmni heddiw, hwyl fawr.